Urhobo gbe, Ẹdosa gbe. Orhue ni rhie giẹgiẹ ẹre na khin. Ne uwa lahọ, wa si mwẹ khian vbene uwa gua sẹ odẹ, wa si mwẹ khian vbene uwa gua sẹ odẹ, wa si mwẹ, wa si mwẹ okpia mẹ, wa si mwẹ okhuo mẹ. Eke ya fẹfẹfẹ ne imẹ rhirhi a ye, a gbe, wa gia gbe sian ra, a mu, wa gia mu sian ra. Ẹho ne ovbi okpe, u do rhie egbe iran. Ekene emwi ne ọ ma rhirhi a ye ya fẹfẹfẹ, a gha, wa gia mianmian iran yeye. Awa ẹ mu ovbi ekpẹkpẹ yẹ. Ọ maa ne ọ rre ẹdẹ, ẹ wa gie iran gha miẹn, wa gie okpia ru iran ẹse, wa gie okhuo ru iran ẹse, iran ho, iran miẹn ya ru, iran ma vbe ho, iran miẹn ya ru. Eke ne iran ma na ya ru ye yeye fẹfẹfẹ, ẹ wa gie iyobọ iran gha la rre. Ọna, ẹ i do rinmwian ruẹn, odaro odaro wa gie iran ru ẹmwẹ agbọn iran ghe, odaro odaro, ẹ wa gie iran ru ẹmwẹ agbọn iran ghe, ne uwa lahọ. A gia mianmian iran, emwi ne ọ ma ya fẹfẹfẹ, ẹre ẹdẹ ne ọ gberra na ya zẹ ne iran o, wa gie emianmwẹ lẹ ne iran vbene ikulẹ ne owẹ o, ọna i do rinmwian uwa ẹre o, ẹro wa i rhie gie iran o. A mu wẹ kpe ne uwẹ. Ọmwa ne ọ kpe mẹ. A wẹ ta vberriọ. Ẹ ta vberriọ at all. Avbe uwa ni, avbe a wẹ bu ẹmwẹ, ẹmwẹ ya la odaro. Iwẹ ya fẹfẹ, odọ adọ ya sẹ, ya sẹ to mu ghe ya mudia nian. La vbe ya mu ẹkẹ na wẹ bu na. Mẹ vbe ya mudia ni. Ine ya fẹfẹ ya, oyin ya de ye ke ma ro vbe iran nian. So, ne vbe ya wẹ bu ya mudia ni wẹ ni, vbe ye ne la ho la. Ina wẹ. Fi ẹmwẹ ni werriẹ. Fi ẹmwẹ ni werriẹ. Wẹ ni wẹ gha ru odaro. Ẹ wẹ iwẹ ya de ye ke. Mẹ vbe ọbo ne ọ kpe ne imẹ. Ah, wẹ bo, wẹ bo, wẹ bo. Mẹ vbe ọbo ne ọ kpe mẹ, ẹ te a gbe rhie orhu evbu mwẹ na, ya gbe rhie ugiẹdẹ. Ah, emwi ọrọre orhu mwẹ ni. Wẹ bo kpe ni orhu mwẹ kẹ wa na ni, wa ni, wa ya ni erhunmwu ni wẹ, ni rẹ wẹ bo ni se ya, ya do gbọn yan gban. Ekhọe wẹ a wan, emwi ne Osanobua re, eke ne u la nọ, Osanobua gha wẹ nọ. Ẹwẹ, ẹwọ ni. De khu wẹ ma na huan. Ne uwa na erhunmwu Osanobua miẹn. Ẹwọ, ẹwọ ni, wa tẹmwẹ tẹmwẹ, wẹ ne ya kpe ne uwẹ rhie emwi eso ba emwi eso, ah, na ghe. Uwẹ, wẹ vbe gualọ eke ne uwẹ na ya kpọ wẹ. Ẹ ti mẹ force wẹ la rhie emwi na. Eya, iwẹ ivbi ọbo ne ọ kpe mẹ, de ne u miẹn ya yin. Baby, na do wẹ. Come on, wẹ rhie emwi na rre eke ne a kpe na, wẹ kpe na, wẹ bu, wa vbe da. Ebe hẹ wa rọ hia. Wẹ yo obọ mẹ la, beg me, beg you la, give me help. Iyobọ ẹro, emwi rrọọ ni ye, ẹdẹ a gbe wẹ rhie orhu evbu mwẹ. Ekhọe wẹ na, ghẹ ga bẹghe wẹ Osanobua bẹghe wẹ ọhuan. Emwi gele, emwi gele. U ya lele erhunmwu Osanobua. Emwi da gbe, emwi da, ẹwẹ, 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 emwi da gbe. Emwi da gbe. Mẹ ru wẹ ma nẹ, mẹ ghe mẹ rrie. Wẹ ya vbe ya, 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 mẹ ghe ye wẹ rre. Okhian tenant ni kọ yọ. Wẹ vbe arọ. Emwi da gbe. Ma wẹ gie ekhọe wẹ wan o. Ẹ, wa, ẹ, mẹ ekhọe wẹ ma na wan. Emwi da gbe. Wẹ ma la odaro. Ekhọe wẹ a wan, wẹ ghe wẹ gie a ma la odaro. Wẹ, wẹ kpa wẹ bene bo kẹ, wẹ kpa wẹ, wa wu nian. Mẹ vbe ọmwa ne ọ kpe mẹ. Ọrọ. Osanobua obọ ghi mẹ. Ọrọ kẹ mẹ. Osa obọ ghi mẹ. U ma gie mẹ, mẹ yọ. Ẹ wẹ ya gualọ, wa vbe ebo vbe uwa. Wa vbe uwa. Wa vbe uwa. Ghara mẹ wẹ, wa. Get away. Bọ́lá wà náà. U mẹ mẹ a. U gbọ́ mi wọn. I ya ti iran na rre wẹ ni, avbe ọdin rre wẹ ni a do ku ẹre wan na rre. Bọ́lá wà. Uwa sa, u ya ro vbe mwẹ ba vbe owa ni mu nuẹn ra. Wẹ ye ya gualọ obọ ne ọ kpe nuẹn. A kue wẹ bọ ne uwẹ ẹsẹ rhunmwuda igbọvo lọghọ gbe. Eni be mọ ni mu emọ rria. La kere vba. Kere vba o. Do ghẹ do gha so. Kere vba o. Ijo, ọkpẹlike gu ima wẹ, egbe ibiẹka, ọkpẹlike gu ima wẹ. Ao, wa na miẹn una, una mwẹ khian ẹn. Una tama agbọn tama eni, wẹ I ma Oniama. Wẹ te Oniama. Wẹ te Oniama. Jagbọn ita. U te Oniama. Jagbọn ita. U te Oniama. La ke oza. Ẹ, nọ ma te to. U te Oniama. Imẹ gu, wo nu iran ria, iran finish school nẹ. Iran gualọ iwinna agbọn, wẹ ẹ o. Iran fi obọ ye, iran fi obọ ye khian. Ya gbọn ita. Lare, mẹ wa khama wẹ. Ya gbọn ita. Ẹgẹ gbe tẹ nẹ ni rhunmwuda, u ma ho ne iran ma. U ma ho ne iran ma. Iru a izẹ kua nẹ nian, u do wọ bi iran. U do wọ bi iran. A tie iran vbe school. Igho wẹ ọ rre gbe iran. A tie iran vbe school. Igho wẹ rọ, wẹ i khian. No, sir, no official university. Gualọ iwinna, uwẹ ẹ o. No, we mina ni wẹ. Nukpokia, nukpokia ba, ọ vbe finish. Uwẹ ẹ o, no dey by not your. Wa gu iran ya khian. Ẹ wẹ na ni ya ta ni iran ya khian ni iran wẹ mọ ya ya wa. A nọ. Wẹ nọ. A nọ. Wẹ ma oli wẹ ma. A nọ ya wa. Wẹ ma oli wẹ ma. Wẹ ọ ma oli wẹ ma. A gha gba nuẹn. Wẹ ma ya, gbọdọ ọ ye kena tian. Ni tama wẹ. Eri ka tuẹ. Ni tama wẹ. Eri tuẹ kere wẹ. Wẹ u, eri ga do. Iran tama, iran tama wẹ guan. Ina wẹ ẹ o, wa fi wo rrie. Wa fi wo rrie. Benu ye, enu ye. Dẹgẹ, igbe ni ka gua wẹ nian. Igbe ni gua wẹ. Ii, ọgbẹnu ke tuẹ nena. Imẹ ghi gu ọkpẹlẹ. Kaba ya ni mẹ kẹri rrie, mẹ kẹri rrie. Lẹ ni wa tama wẹ. Ẹ yi mẹ go, ẹ na yan, ẹ na yan. Ẹ na mẹ mọ o, ẹ na mẹ mọ. Danmwẹ nuẹn. My treasurer, my treasurer. Ah, my woman leader. Ghe o. Obokhian. Iyan ẹ. Wẹ wo wẹ mẹ. Ghe. Ah, erriọ na. Iya ẹgbẹ tobọ ẹ. Iya ẹgbẹ, iya ẹgbẹ vbe ohia. Ituẹ. Ituẹ, ituẹ, owa ya. My treasurer. Ọni olaza. Wẹ na wa tobọ wẹ a dee, wa erriọ na, wẹ tobọ wẹ rre, wa call mwẹ, wa tie mwẹ vbe uwa ya. Mẹ bu wẹ a dee. Wa tọ sẹ khian wẹ ya. Wa tọ sẹ khian wẹ ya, my treasurer. Isẹ ke vbe uwẹ. Ẹ o, iyaye ne uwẹ na wa rre vbe uwẹ na ni, ọ do wa miẹn mwẹ vbe uwa. Okhian ma, iyaye ẹ. Ẹhẹn, wẹ ya gha. Idobo rẹ dẹ, okhian wa ma. Ẹhẹn. Okhian wa ma. Ẹhẹn. Iwe ni van. Ne I do khama ruẹn wẹ, a ke miẹn wẹ, emiẹtẹ nẹ, a efa na mu otiẹn, ọ rre vbe meeting. Ẹre ọ ye gha tama wẹ nẹ. Avbe emwa ọgbọn ne iran mu ye ukpo, iran mu wẹ hin Lazarus. Ah, emiẹn ekhue. Ah, sọ kpafua efa ọghomwẹ. Efa sẹtin rhuan mwẹ. Rhunmwuda, ne I ke de igho yi ne iran, I ma do ọmwa rhọkpa igho rrie, I ma do meeting igho rrie. Ekhue sẹtin mu mwẹ. Emwi ne I ya kha ẹre wẹ, ọ khẹke ne u hẹn ye otọ. Ẹ ne u sẹ evba ni nẹ, a ke do khama wẹ wẹ, a mu wẹ hin ukpo rre o. Emiẹtẹ mwẹ ni khin nian. Ẹ o, iran mu mwẹ hin ukpo rre. Iran mu wẹ hin ukpo, Olaza rre. Ughi Olaza, wẹ gha sẹ evba ni ẹdẹrriọ, ẹdẹrriọ, ẹdẹ meeting, otọ kẹkan wẹ khian gha ye. Usun avbe emwa ne ẹmwẹ ukpo ne iran ye, ẹmwẹ ne ẹmwẹ ne iran ye, evba ni wẹ khian ya tota yi. Ẹ o, ọ i si vberriọ, iran rhie mwẹ hin ukpo rre. De emwi ne ọ ghi si vberriọ, vbe a ghi ru? De emwi ne I ghi ru? Ọ ma. Ọ ma. Idobo rẹ dẹ. I mwẹ eke ne I wa rhulẹ rrie, ẹ na vbe gẹgẹ sẹ emwa ni gu ẹ ihẹn. Ọ ma o. Ọ ma. A wẹ egbe miẹn. Uwẹ sẹ. Iran, iran zẹ kpẹ. Kọ ma. Hi, wa vbe ghe o. Ne I ke dẹ igho yi ne iran. I ma do iran igho rrie. Ah, vbene iran wa ya mu igho mẹ, iran wẹ, mu igho rre o. Treasurer mu igho rre, I mu igho ne iran. De emwi ọkpa ne ọ khian si ne iran khian, ne iran khian na mu mwẹ hin ukpo treasurer rre. Ne I ghẹ gha dẹ igho yi ne iran. Ọ ma, a khu a gbe okpia. Ẹ khian sẹtin wa kẹ gha viẹ. Iziengbe, na viẹ sẹ ẹdẹ meeting nẹ ne imẹ ghẹ emwi ne ọ ghi si ne iran na mu mwẹ hin vbọ rre. I wẹ emwi ni o. Egbinẹ wẹ ta. Orhuẹn nọkhua, orhuẹn si esi, orhuẹn ne khẹ esi. Dai, dai, dai. Ọna wẹ wẹ gbẹn so, emwi ne ọ si ẹzọ ne ima vbe wẹ ru na. Rhunmwuda, orhuẹn vbe khin. Ẹgbegbe ta o. Ẹgbegbe ta o, orhuẹn sin. Ọse, ọni ọghe ẹmwata ne ọ rrọọ. Ọse, ẹ i ma wẹ gele wa khin. Sokpan ọghe orhuẹn ne ọ rrọọ ni, igho ni wegbe họn vbe họ. Ẹ i tae. Ẹ i tae. Rhunmwuda, ne a ya miẹn wẹ ọkpa ovbi mẹ rhie ovbi uwẹ hiehie. A, iran khian fada. Iwẹ ne iran la church ne iran ru fada, iran rhie okhuo vbe adagbe iran hiehie. Ugbẹ ẹdagbọn. Ivbi uwẹ ni ban ua khian vbe ore ni. Wẹ na ba wẹ fa gu nuẹn. Gbere wẹ ka wẹ. U wa mu ẹro vbe ya si bi, di mẹ ki mi wa mu ma ro vbe. Ah, wọ, di ti wọ rua mẹ. Mọ te vbe ya hi okha wẹ, ya hi iye ọmọ nuẹn. Ivbi ya ye ọmọ nuẹn, wẹ rre vbe ba, wẹ ti wọ rua. Igbiagia ne uwẹ biẹ, igbiagia ne u biẹlẹ ni. Emọ ni khian. Wẹ igbiagia. Igbiagia ne uwẹ biẹlẹ nọ, nọ ban ua lele ẹvbo khian ni, emọ ni khian. Wẹ vbe kene ye emọ. Ọ wọ ghi emọ. Ne ọ ma biẹ ma ma sẹ wẹ. Ọ wọ ghi emọ. Uwo wa. Mẹ mẹ ru wẹ ye. Idiot. Mo ti wo ruan mẹ. Wo ruan yẹn. Mo ti, dọnyọ khian gbo efi, dọnyọ khian gbo efi ruan mẹ. David ruan. Ruan mẹ. Wo ruan wẹ. Ruan mẹ okhin. David ruan wẹ. Abo alawẹ gbe. Abo alawẹ gbe. Ẹ ti ruan, ruan. Ẹ bọ ruan, ruan, ti ruan. Is it a curse? For someone to curse a person, ruan mẹ. Is it a curse? Na ya miẹn wẹ mẹ yo, wẹ mẹ rhie ovbi uwẹ. Ẹhẹn. Ah, kia ni. I ya dẹ mu. Are, wẹ dẹ gbe vbe kia ni. Wẹ kia. That's stupid. Wẹ ne fi erriọ ni, gbigbi agia ne u biẹlẹ. Wẹ, abi fuck. Wẹ, sẹsẹ. Wẹ, iye wo mu khọ wẹ, ki oria wo wa na. Ẹhẹn. Oye wo wa. Iwo wo sa. Am I owe you debt? De, de. Nonsense. Wa wi gbe tẹmwẹ ni. Iwo wo sa. Ne, ne, wo. Orua wo. Ayo, ko wẹ bọ. Orua wo. Wẹ bọ. Idiot. Mẹ emwi ne ọ rhuan ẹvbo agbọn. Mẹ vbe rhuan rhuan ẹvbo agbọn. Emọ ne u biẹlẹ ya agbọn, a biẹlẹ akha. Emọ ne u biẹlẹ ọ ma te jọ ne iran yi. Iran wa ye, iran ọ wa ye nene emwi, ọ, sọ wa ye, ukpọn fiakhara yi eva. Han? Kebe a te degbẹ degbẹ vbe iyeke. Vbe ọ wo rhu irẹn, wa wegbe tẹ vbene isokun ma rhu ọghọ nene. Pardon. Boa. Chairman, client ni ọ wa log in out. That client na ni te wẹ drop ni. Wa log in out, always scam me. Gbe wa wọ, Esther ya. But you don't do business ni. Gbe wa vbe wẹ mẹ, I swear. Gbe wa wọ. Wẹ, ọ, ọ tare emwi ne ọ bun, okay, wa, you know, I block me, ukpa. So, as in, we give you access into the account now? Wẹ mẹ vbe access, mẹ vbe a mwẹ OP, OP ẹre dẹdẹ rre ni. Ọni ọ wa fo. What about the other one we are dropping weekend now? Okay, ọni OP rush, ọni flow sẹ. Ọ ye guan sẹ. Ọni wa guan sẹ. Abi we are the code name, me follow up again. Ba wẹ, emi a wa ya chat ọni. Gbe vbene week na tin do. Ya de, understand? But we ya rhie nana ne, ma vbe ne iran wẹ vbo e. Epa mẹ ghi nọ vbe. Te imẹ ghi nọ vbe, wẹ ghẹ vbe rẹn na. Ah, ah. Asọn, avan wa winna, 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 igho ladian, egbe wa wẹ nẹ. Ya miẹn ọse mwẹ ban na, mẹ ke odẹ ọdẹ ban. Ya miẹn imọto ni ẹdadẹ na. Baba, a miẹn imọto. Ọ ghi ye rẹn nẹ. Na ghi emwi gha gbọn na. Ọni rhie ma wẹ, as in, wẹ vbe like emwi ne ọ ma. Ah, ah. But wẹ vbe miẹn ọmwa ne ọ ma like emwi ne ọ ma. Okay. Vbe miẹn ọmwa ne ọ ma like emwi ne ọ ma. Ebọn guan ẹse. Esisi ke tu. Wẹ rhie ovbe vbiẹ nẹ. But ọghe ẹghẹ ne imẹ ya vbiẹ nẹ, guy ni vbiẹ nẹ. Ne imẹ ta ne guy ni vbiẹ nẹ, I gbe wẹ mẹ. Mẹ i vbene I ya wẹ. Ọni rhie ma ye. Wẹ, eya na. Eh? A blood money rọ. Kakabọ, emwi igho totọ ẹre, ne iran tama ima. Ọni the point. Emwi igho totọ ẹre. Ẹ te iran tama ọmwa, sokpan a wẹ ne uwẹ lu iye ya, as in, ovbi awa. Dan, ọ ghi ye ne igho. Ọni ọ ta na nọ. Mẹ ba wẹ. Ọni rhie ma ghẹ, u mwẹ conscience. Eso rrọọ, iran mwẹ conscience. Iran na gbe, na gbe, na gbe. Iran ye. Emwi ọkpa ne ọ rrọọ na, ne ẹvbo ni bu ma rẹn, u na ghi la ọ nẹ. Iran khian ka mu iran wẹ u mu ọkhọ rre. Wa mu ọkhọ a khian nẹ, iran do wẹ we. Wa mu ẹwe a khian nẹ, iran do wẹ mila. Ke iran ke emila kpa iran la mwa na agbọn. Ẹ i gie iran na ghi guerriegbe rhunmwuda iran rhie unu kan esagiẹn nẹ. Ye brother rẹn, vbene imẹ na mwẹ wẹ, u mwẹ ye rẹn, mẹ ghẹ wẹ emwi na ni nọ. Ah, ah. Dọmwa ne gualọ. To reply wa vbe gha problem nẹ. Ọ ni eke gbe yi. Babe, how far now? I just dey o. What's up? I dey cool. Lare na wẹ na kpa nọ, ayọn mudia khẹ wẹ. Vba rrie, a vba mudia khẹ nọ. Esami vbe ọ si ẹre nọ. Esami vbe ọ si ẹre. Iran call wẹ nẹ, iran khẹ nọ. Ẹdẹ iran ma call mẹ, ma ti bu iran. I wa hẹn rhie ẹkun, I ya bu iran rhunmwuda ma miẹn egbe iran vbe agbọn dẹ vbene iran ma na call. Kẹre, iran ma na call nẹ, I kpa emwa na, I wa hẹn rhie ẹkun, ne I ya bu iran, ma miẹn egbe iran vbe agbọn dẹ. Ọ na khuọn tae. Ọmọ, ẹ wẹ lọghọ gbe tẹ mwẹ. Ah! Ọmọ, lare na wẹ na da ice cream. Ẹhẹn, I hope ẹmwata wa ni hin. Iyẹn ọnii ọ ka rrọọ wọ ne uwa ice cream. Cause nene ice cream nẹ dia dọ ke hẹn mwẹ. Ọmọ, yọ nẹ. Kie, a do a bu ọmwa na, ma call mẹ bu ọmwa duọ ni. Iyọ, madam, ko yọ. Baba, for a long time now, I mind mwẹ ma settle, you know. Lọ vbene ọ khin? Ọ je vbe u ghọghọ ye success mwẹ. At least, I make igho, I ma ye erha mwẹ rhie azingho, I ma ye iye mwẹ rhie azingho, I ma ye ọtẹn ọmwa nọkpa rhie azingho, and you are not happy for me. So I notice, I dẹghe joy ne ọ rre avbe ọse, parent ọse mwẹ mind. Iran make igho, iran collect, iran pick. Then you are not happy. Iye mwẹ ọkpa ghọghọ. Eh? Rẹn ọkpa support ima in one way or the other. You are not always happy. Ẹ ma na, ọ bother mwẹ ne ọ do ya si too much talk. So I have to call you. Ne I rẹn emwi ne ọ si ẹe, ne u na ghọghọ. Wa tie mwẹ, wa di ye oko wa. Do a nọ mwẹ otọ oja to sunu na. Gbọnta. Ẹ graduate hu. Baba, I graduate hu. First class. Yes or no? Sure, sure. Ya wẹ ne u wa tie accountant. Ọtẹn mwẹ marry, ọ marry nana nọ vbe bank ya. Yes or no? Okay, pa. Ọta. What? Ọtẹn wẹ ni nọ rre bank na, eh? Ọ rhie nuẹn, abi ọ ma rhie nuẹn? What is his achievement? Ọtẹn wẹ ni nọ khẹke ne ọ gha ọga ghi mẹ vbe bank. Unu wa ẹbọ. Ọ ma achieve anything compared to ne imẹ achieve. So ọ khẹke ne uwa ghọghọ ẹrerre, e generation na ẹrerre, a ya khuan igho, ẹtin. So if u na vbe miẹn igho vbe uwẹ vbe prosper in a genuine way, u khẹke ne uwa give ẹ kudos. Beside, eni mwẹ fi ẹre werriẹ nẹ, igho gha rre nẹ, a do a ghe emwi ru. Emwi ne ọ ma te khẹke, emwi ne ọ ma de yọ ọse, a do a shift iran. Ẹghẹ ne I na biẹ nini, I ma mwẹ igho, I ma progress. I fi eni werriẹ, igho na rre. So you need to be celebrating with me, Dad. My name, eni mwẹ ọre J Billions. Ẹ kene mẹ je. Eni mẹ wẹ, I biẹ wẹ. Agbọn i te vba ya wẹ ẹse, I mu nuẹn. Ẹ mọ mu nene emwi J Billions, nene emwi courtesy, ne I mu nuẹn ne ugbẹn khian vba da. Ya do gu mwẹ tama wẹ, u na ti te vbe igho ni, vbene u ya miẹn ọnrẹn. Ọ wẹ, ẹhẹn, vbene I ya miẹn igho ni ye, in a genuine way. Ẹhẹn, gu ya celebrate. U na ta wẹ, ẹ o baba, ghe vbene a ya wẹ, ẹhẹn. I mwẹ obọ vbọ. Okay. Rhunmwuda, I mwẹ ọna ya ma gbe wa. I ya sẹtin explain ma wẹ, vbene I ya miẹn igho mwẹ. Igho mwẹ, emwa ni wẹ iran fian ogbe. Emwa ni ho ne iran rhie igho ẹre ba ghe iran, ẹ i ma rhie ọghe iran. Fuẹn nuẹn, I wẹ ya gie nuẹn. I wẹ ya gie nuẹn. Erha u ya miẹn igho wẹ. Unu wa ghi miẹn na bọbọ. Agbọn Osanobua, dan de unu ewu, e rhie obọ yọ a. But mẹ rhie obọ yọ a. Imẹ gu wẹ guan na. A winna. Ẹ i tuvun ye emwa ni mwẹ igho, iran ẹ tuvun ye iran re. Ọmwa na tuvun ye iye mẹ. Ọwọlẹ ẹko gha rre uwẹ a. Pa, iwẹ ma. Ọ tẹ nọ wẹ. Ẹ o, emẹdi wẹ a gha rri ghẹrẹ, iran na sẹtin tuvun yọ wẹ. Ọ ma kan mwẹ, ẹ rhie emẹdi wẹ yi ghẹrẹ, ne iran vbe sẹtin tuvun yọ wẹ. Emwa ni rhie ori iran yi ghẹrẹ, ni yo ni emwa. Eva gu mwẹ ni. Eva gu mwẹ ni. Wa tie mwẹ a di oko wa do a, ẹmwẹ ne ọ ma khian do a tama mwẹ. A bọ wọn wa gbọn. Ọkpẹnike, your boss say kha nuẹn. Ọkpẹnike, your boss say kha nuẹn. A bọ wọn wa gbọn, wa tie mwẹ wa di oko wa do a nọ ọtọ oja to sunu na. Mẹ ma vbe miẹn emwa ne ọ ghọghọ ye usẹ o. Ẹ o, ẹ o, u miẹn ọmọ ne ọ rhie ruẹ yin usẹ rre. U ma sẹtin gha ghọghọ ne u gha gbe orhue. Next thing, wa zẹ ebo vbe. U ma miẹn mwẹ imu esi. U ma miẹn mwẹ ghe police gualọ mwẹ khian wẹ I do ighẹrẹ mu. Ẹrerre, ẹ i ma ya winna. Imẹ do vba ẹvbo unu avbe ediọn mwa, iran ta wẹ fast guy no be thief. We fast, my brother. We be fast guy, we no be thief. Abeg, iye mwẹ ne ọ ma. Iye! Iye! Mino ẹka. Igho, wẹ ke gba nẹ, wẹ mianmian a? I wa ye. Ẹ, rhie mẹ. Ẹ rọ nia. Wa ye, wa bu ẹ rọ yi. Wa si egbe mẹ nẹ ghere ẹ rọ nia. Duki ya gba de, wa tobọ rhie rre, wa tobọ rhie rre. U ma rhie rre. Ka che wẹ deghẹ nọ wẹ. Wẹ, wa rhie gu mwẹ. A wa ye na. Wẹ si egbe nẹ. Ya si edu wa wẹ ni si egbe yẹ na. Uki eva. Ẹhẹn. Just uki eva. Ọmwa ne ọ si egbe ne uki eva ma ya. Ẹ uki ọkpa. Mẹ ya ra nia, ẹ ku mẹ ne ọ si egbe nia. Wa na fian ya gbe ma vbe wẹ, wa wẹ ne ọ rhie gu mwẹ, wa wẹ ne ọ rhie gu mwẹ. Wẹ ọ si egbe ne ọ ye vberriọ. Ne wẹ te bọ, u ma yan otọ a da. Ẹhẹn. Ẹ igho ya dọ. U do a nọ mwẹ. Baba wa. Baba, hello. Emo, wa gba gbe, gba gbe, gba gbe, gba gbe, gba gbe, wa tọ na emesi. Landlord, hello. Eh? Bẹdẹ. Eh? Ẹ o tuọ tuọ e. Mẹ. Gbe ahọ tẹ. Ọ wa tuọ nia. Hello. Ẹ o tuọ. O tuọ ni hia. Why are you two now? Oh, when I tell my hello, why are you two, my daughter? Ẹ, you are sick, u ma gele wise. Ẹ o, u ma gele wise. Wẹ do a ili hia. Ẹ ma otu otu ẹ, greeting na greeting. A hello, a my daughter, me no time. Baba, say I am my was. Ẹ, ọni sẹ, ọ wa sa, wa tuọ mwẹ, wa ma tuọ mwẹ, ẹni nọ ni ọmọ na. Ya wo, igho mẹ. Igho. Ye ni igho mẹ, emwi ya o na tala dia. Ẹ, gue mwẹ. Ẹ, wọ rriọ. Igho wa si ẹ. Wẹ ma ye a kẹdọ rria. Too much ẹ, ẹ, ọ si ẹ, na, na. Avbe ni khian. Too much kẹkan. Too much kẹkan wa ta lọ yan. Ẹ kẹkan vbe bi mẹ, do na kẹkan obu wa, ẹ kẹkan obi mẹ. Wa rhie mẹ. Ba mi enu die. Too much kẹkan. O ya ma kwada. Ere gha le, ere vbe akọ, o ya ma kwada. Ya ma kwada. Ẹmi ẹ. Ọ ya ra wẹ vbe ọre ukpogho. Awẹ ne ọ rhie rre, o gia da fian rre. Too much. Okay, baba, ni ala wa ni. My dear, ide baba, ide baba. Egbe ghi egbe. Ide na na. Baba, baba, ma mẹ gist. Better day. Better day. Ide ba jogun wa guan. Ee. Ini igho na. Ẹ too much ẹ wẹ. La miẹn du ma unu asan. Gẹ gba. Emọ nọ ne egbe ọrọ, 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 ẹ vbe wọ vbe khun nene igho. Ni ra miẹn. Ye mẹ. Ni miẹn ya khian. Ah, sa, sa, fo, vbene uwa na ni, ọ ma fo. Ọmọ vbe yo. Ya, ba, ya, Ẹ o. Emọ na, da vbe ayọn. Di rhie ọghe, a rhie mẹ wẹ ghẹ, a vbe bu nẹ. Ọna, wẹ mẹ wu wẹ. Yo. Landlord, landlord. Ẹ, kpobọ ni vbe emọ na. Ẹ? Iwe ne u kpobọ ni vbe. Emọ mẹ biẹ e, kpa, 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 ti kpọ. Werriegbe kpobọ ni iran. Kpa, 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 my daughters. Emọ ni khin. Ẹ, gbẹrẹ da. A i biẹ ọmọ, ọmọ vbe biẹ ọmwa. Ne iran na winna. Iwinna ro ya. Emwi ne ọ gu ọmọ, emwi ne ọ gu ọmọ wa rrie evbare. Wẹ, Nigeria ma ye na, iwinna ye rre Nigeria. What you like, take and chop. Wẹka, I sorry for you. I sorry for you. Emọ na rre. Emọ wẹ owẹ biẹ na. Iwinna a khin ya ra. Emwi ne okhuo ya hio. Emwi ne okhuo ya na, ne ọ ya okhuo. Ọ wa khian ne wa vale ladian khian. Ẹ ya miẹn, ọ wẹ nọ. Ẹdẹ rrie. Vbe rrie? Ghe, iran khuọnmwi. Wa sẹ mẹ vbe ye ẹgbẹa. Ẹ o. Ẹ mọ. Ẹ ya yan emwi. Ẹ mọ si emwi yọ. Emwi ne ọmọ gu ọmọ ya rrie evbare. Ota kha. Ota rrie. Ota. Date. Danmwehọ. Ogun na dobọ a gbe ma tọn, ọ vbe kpoba. Wẹ vberriọ. Ẹghẹ a sẹ. Mẹ na ru wa ghe na. Ẹ vbe ru ẹna, emiẹn igho ne iran khuan na, ẹ si iran ya de mu, di ya dughun. Ẹghẹ a sẹ. Ota, ẹ a kha. Ẹ, ugbẹn na. Imẹ khama wẹ, emọ ni ye church, ni ye church. Choir master, ẹ ya marry. Erriọ ẹre vbe nọ. Emọ ni ye club ẹghẹ na, ni ye club ẹghẹ na. Ẹ vba ya miẹn ọdagbọn nian. Better husband. Ivbi uwẹ na, na rhie ẹlẹdẹ nẹ vbe junction. They don chop pork for junction. Asa. Ivbi uwẹ na. De mi na mi ọdesi. Iran rhie ẹlẹdẹ nẹ vbe junction. Iran he gie ne ko gu iran. Ne rhie ẹlẹdẹ. A wẹ rran nian. A wa wẹ rran nian. Imọ ma mi wẹ bọ nian, u bẹbẹbẹ. Iran ko mẹ ya sa mẹ bọ nian. Yes. Igho na, a ma kan na nian. Ene a miẹn ọdesi yọn mẹ. Orhuan mwẹ, orhuan mwẹ de. Okhuo rre ma. Mọ vberriọ, imẹ ye ya hi o. Ọdọ rọ ọdọ kpọkpa. Ebo i lọ. Ide a vba mọ. Ma vbe khian gba discuss. Ma gele wise. Ma gele wise. Wẹ to bọ wẹ hi, wẹ hi. Wise, my ke boyfriend there. Huh? My ke boyfriend there. Wa gbe ni agbọn mọ. Ya gbe ya, eni ye mẹ. Iwe mẹ ya ye an, eni ye mẹ, eni ye mẹ. Ah, wa. Iran do akhuẹ vbe zẹ. La we mi we landlord. Ah, ovbi mẹ a ghi a la. Wẹ a tobọ wẹ a la wẹ, sokpan ma diri yu ẹkun. Wẹ lodọ wiwa. Ekene uvun ni a mu khian. Wẹ, wa ho wa. E money. Ota, ota ekhọle. Te wa rhulẹ sẹ kẹrẹ na yọ. Ya wẹ vbe nọ tọ na. Ya wẹ vbe nọ tọ na. Ah, baby. Tọmọ baba. Baba, wẹ do hiẹn baba. Mẹ. Ya yo khian ma. Okhian, ọ ghi si wa nọ. Dọmọ sa. Dọmọ sa. Baba, ọ mwẹ ẹmwẹ kherhe ni do ima wẹ sa. Baba, avbe wẹ ne wa mu sẹ nẹ, ọmọ ọkpa vbọ ne ẹmwẹ ẹre wa ru mwẹ vbe orhiọn ẹsoso, ẹ na vbe ni do lobọ wẹ. I ma họn ni le iyeke, I ma họn ni le ẹbẹ, I ma họn ni le otọ ẹmwẹ dia. Ẹ na vbe ni do ru ẹmwẹ vbe obọ wẹ baba. Wa kue yọ baba, irẹn ni nian ru. Avbe emwa rre evba ye. Dọmọ sa. Ah, dọmọ. Dọmọ ba. Mẹ hia vberriọ iran o. Ah, o. Dọmọ sa. Mọ tue nian. Wẹ mwẹ owa. Uwu erha mwẹ ye, baba. Mẹ tokhuan. Uwu erha wẹ wa ye. Uwu mwẹ moto. A o ma dẹ. A wa da kpọlọ okhuo ne uwa rhie. Baba, ima ru igho da o. Ya, ekun hẹ vbe plan. Ya rhie okhuo nẹ, I kpa uwu erha mwẹ rre. I do si igho koko. I do, da wẹ, I je school fo nẹ, I graduate khin. University of Benin na graduate. Arriọba rre rhie iwinna mẹ. Ẹ ma rhie nuẹn o. Ao, baba. Wẹ yan kere rhie iwinna nuẹn. Ẹ? Ao, baba. A na gbe egbe vbe agbọn. Uwa lo ẹre uwa fo, ma miẹn okhuo, ma miẹn eke na rhie okhuo. Mẹ kẹdẹ bo rhie okhuo nẹ, rhie ọmọ nẹ, rhie okhuo nẹ, ọmọ wo ye mẹ, mẹ hia rhie okhuo na. Wẹ ghe gbuẹ. Ẹghẹ nana ma te ma mẹ kẹ, wẹ wa wọn tọ mwẹ họn vbe a dee. Wa ka rhie okhuo ye owa nẹ. De wẹ he ya mẹ kẹ e. Wa i wu nẹ. U fi ẹghẹ wẹ ne u ya finish school fo nẹ, akpan ẹ ya fẹ ruọ. U vbe mwẹ igho. U sẹ ma ruẹ, vbe agbọn sẹ gbe ruẹ. Wẹ gualọ okhuo khian. But tell me. Baba, dọmọ. Baba, in the future, in the future, Baba. He also, you are also. Avbe Yahoo boys na ni vbe rre ẹvbo na. Iran khian vbe mwẹ igho sẹ mẹ, mẹ vbe journey, vbe journey, Baba. But wẹ mwẹ igho nia o. Ah, I ya mwẹ. U mwẹ future. Ọ te sẹ future wẹ ma wu nẹ ẹghẹ ni. You don die now. Future wẹ ya yu ni, wẹ i sẹ ẹghẹ ni ma, wẹ wa wu nẹ ma wẹ. Ẹ ya wẹ mwẹ future at all. Wẹ ghe gbuẹ, wa ghe gbuẹ na, wa ghe gbuẹ, wẹ ye na nia. Igho ma rre wẹ mwẹ future wẹ da o, bẹghe as your age, you get future. Then future he ya rre, wẹ a wu nẹ. Wẹ wa de, ya, wẹ a de, dole gbe, wẹ wa do ri, wẹ wa khẹ mwẹ dia. I ma tue nia hẹ, wa wẹ ni wẹ ye. Emwa ni gbe ọkhọ ni mwẹ igho. Basket out of money. Ẹ i mẹ tue nia hẹ, ẹ ma wẹ, olu left here now. Wa gbe, wa gbe, gbogbo wa future. Wẹ ghi wa. Eri wa ye. Na so your mate be. Wa gbe, wa gbe. Okay, e first ni ọ gha aro wẹ. Iwi mẹ ya nuẹn, mẹ ọ rhie iye owo nuẹn. Baba, no ra O baba, o dey craze. Kọe. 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 Iwẹ ne I rhie wẹ ladian, u de ne erha na rre evba. Na ima do guan vbe iba ẹre. Ye, enọ sẹ ne ọ rre evba wẹ, a deghẹ a ye rhie agbọn rria vbe, wẹ khian ye a ye mẹ. You know I'm proud of you. Okpeni ne imẹ khuẹnniẹn vbe ẹdẹ nẹ na, je billions. Then wẹ, vbe a ya miẹn ọẹn, vbe a ya sẹ evba ẹre, eh? Osa wẹ sẹ, Osa wẹ sẹ. Mommy, I'm proud of you. Erha imẹ vbe ye. Ah, imẹ wa kakabọ ru ẹmwẹ uwẹ, I ya wẹ ya gbe orhuọ. I wa rhuọ lele ehe ya khian. A gha rrie agbọn igbẹkẹ nẹ sẹ ugie, mẹ ọ khian ye vbe a ye uwa. Yes. So, emwi ọkpa ne vbe ru ne vbe gu wẹ rẹn ye, uwu emọ ya fẹ ne uwẹ biẹ, eh? Mẹ, Osanobua vbe rẹn ruẹn sẹ. Erriọ nọ vbe. Iye ne imẹ wa je billions, eh? Je billions, AKA cultist. Ọ rhie ẹba ẹre. Imẹ. Ọga nọ. Uwẹ dee. Ọga wẹ ki. Satan. Je billion, je billion everywhere. Mi a wẹ, kai. Imẹ wẹ. Otọ ya mu weghe. Ovbi mẹ ni khin na. A cultist ya ya ku. Ovbi mẹ. I kakabọ wa ghọghọ, ẹko wa rhie emwi ye obọ gbọn ne obọ ni. Sokpan I ma miẹn ẹghẹ ya rre. I ma miẹn ẹghẹ ya rre. Ya he je rre o, mẹ ma miẹn obọ nian. Wẹ iwinna nẹ ẹki ni jo. I wa kakabọ wa busy. Problem dẹdẹ. Ẹ ọ si ẹre nẹ. The problem rọ. I gha true fo nẹ vbọ ni. Ne I hin werriegbe bo. Ọ gha wẹ erha nọ. Eo. Vba ni wa na ya continue honeymoon wa. Ọmọ ne ogie, wẹ sẹ. All the stress, no stress, man. Ọ ma waste. I know how to say thank you. Wẹ sẹ. Iye ghe ra mwẹ mu bọ ya o. Ẹmwẹ ọkpa ni ọ ni tama. Wẹ miẹn ighẹ Adesuwa. Ovbi ẹre Uyi. Ọ wẹ ne ọ do sikẹ wẹ. Ọ wẹ ne Uyi do sikẹ wẹ. Ne u miẹn eke na ma ẹn, vbene u ya miẹn igho hẹ. Ẹ i na ru ni bu ọ dee. Ọ dobọ sikẹ wẹ. Ẹ kakabọ mu orhiọn wẹ ma rẹn. O, ne uwẹ la miẹn igho ni, ghẹ gie hẹn. Wẹ ne I khama wẹ na. O, ne uwẹ la miẹn igho, ghẹ gie hẹn. Vbene u ya miẹn igho hẹ, odẹ ne uwẹ gbo ne uwẹ la, wẹ ghẹ tama rẹn, ẹ gu orhiọn wẹ ma rẹn. Rhunmwuda, mẹ ma ho na miẹn, iran vbe do a gu ima suan. Iran vbe do a gu ima suan. Ma vbe aro gabu gabu gabu, iran vbe aro gabu gabu, mẹ ma gualọ vberriọ ni. Ovbi mwẹ. No problem. Ọni vbe a tama wẹ. Problem i vbe rre evba ni. I will try my best. Ẹ wẹ nọ. Wọ emwi ya. Wọ gba wọ rẹn. So, a problem i dede rọ ni. Kọ yi. Ni mẹ, ọmọ eke ni ma tulẹ rrie. So, ya, i true ne meeting later. I gu ẹ. Ma je club vbe asọn na. So, I ma ho ni stress egbe vbe avan na. Ya je club. Come on. Ẹnẹ wẹ jẹ mu avbe mẹ. Kọ ye. Kọ. Baba, ọ winna lele. Usun boys yẹn wa rẹ gate man. Uwa wẹ na. Uwa wẹ na. Hey! Iri agbọn nẹ, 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 iri agbọn nẹ. Ee, uwa wẹ na. Ime, o, ighọghọ nuẹ o, ighọghọ nuẹ. Nọyan nẹ, vbe owa ne ovbi mwẹ bọ. Hey, hey. Iye, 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 Osa wẹ sẹ o. Osa wẹ sẹ, a te vbe imẹ. A te vbe imẹ, a te vbe imẹ, a te vbe imẹ, a te vbe imẹ. Iye, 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 iye. Owa, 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 owa. Baba, wẹ vbe. Ee, ọkhan ma kọkọ. Ọkhan ma kọkọ, gia la wa. Gia la wa. Ee. Ọkhan ma kọkọ. Imẹ, ighọghọ nuẹ o. Ee. Ee o. Ighọghọ nuẹ, a yu ẹgue. A yu ẹgue. A yu ẹgue. Ighẹ gha tava. Ighẹ gha tava. A yu ẹgue. A yu ẹgue. Ọyẹnmwẹ sẹrẹ. Ọyẹnmwẹ sẹrẹ. Ọyẹnmwẹ sẹrẹ. Ọyẹnmwẹ sẹrẹ. Emọ. Iwẹ ne I vbe bu uwa dekherhe. Wa gha agbọn na vbene ọ wa sẹ na nian. Emwa ni bun khare wẹ agbọn na ẹ ma, iran wẹ ghi ma. Sokpan vbe ọ ghi mẹ, agbọn na ma rria, agbọn na ma rria yeye. Agbọn na wa ye ma. Vbe emwi ne uwẹ guẹ ye uwẹ ta wa khian, ẹ u khian khian. Wẹ na kha wẹ uho ne u gha re okpọmwa vbe ẹdẹ na khuẹ, u na gele a lele uviẹn okpọmwa ni khian. Ẹdẹ na khuẹ te a rre u khian okpọmwa, rhunmwuda a lele ẹkpẹn khian, a ye vbe ẹkpẹn. a na vbe a lele ohuan khian, a vbe ye vbe ohuan. Wẹ gha họn rẹn wẹ u ho ne u khian okpọmwa vbe ẹdẹ na khuẹ, u suẹn a rhie obọ ye emwi ne uwẹ khian ya khian okpọmwa ni vbe ẹdẹ na khuẹ. U gha ghe okpọmwa, da ru iwinna ne ọ ru, vbe ọ ya wẹ ẹdẹ uviẹn ne ọ la, wẹ vbe a lele, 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 lele. Wa wa vbe lele uviẹn emwa ni wa ho owa, ẹdẹ na khuẹ ọmwa ni vbe wọ. Ya ru ni ta na, emwi ne u mwẹ vbe orhiọn u khian khian vbe ẹdẹ na khuẹ, ẹ ra khian vbe ẹghẹ a sẹ. U na gha lele ọmwa esi, u na wẹ, iro ni gha ọmwa esi, u gha wa be emwi dan ya wa. Gie orhiọn ruẹn gha ma da vbe uwa. Ẹzọ gheghe ba ẹdin ima, ghẹ rra, ghẹ do yi, ghẹ to oghe, ọnii ọ gbe ọmwa sẹ vbe agbọn na. Ọ họn oghe khọ sẹ yi, ọ họn oghe ọ khọ sẹ azẹn. Wẹ, ẹ mu gbẹn mu obọ ni gu guan. U gha ghe ọtuẹn na ru emwi. Uviẹn ne uwẹ vbene uwẹ ne ọ zẹ vbe otọ, wẹ vbe a ghẹ ne u ya zẹ khian. Vbene Osanobua wa vbe ru ne uwa na nian, wa wẹ ebe wa khian tie. Ẹ ọmwa tie ebe ọ na khin doctor. Ẹ ọmwa tie ebe ọ na engineer. Ẹ ọmwa tie ebe ọ na do a tie professor. A wa gheghe muẹn nẹ. Ẹhẹn, u kakabọ tie ebe ruẹ ye ọmwa. U mu aro yọ. U miẹn eke na do khian emwi ni ne uwẹ ru wẹ khian vbe agbọn rhunmwuda emwi ne a ya unu ọmwa ta, wa khian. Ẹ ra khian vbe ẹghẹ a sẹ. Ya ye uwa họn nian. Wa mu aro ye ẹmwẹ agbọn uwa. Wa mu aro ye ẹmwẹ agbọn uwa. Ma rẹn vbe ẹdẹ na khuẹ. Rhunmwuda, eso wẹ ọdesi ghi rrọọ. Ọdesi rrọọ. Wẹ na ta vbe orhiọn ruẹn wẹ ọdesi wa rọnmwẹ. Ọ gha kọ ọkpa kẹkan vbe ọdesi, wẹ ọ khian rọnmwẹ. Rhunmwuda, okhuo na mu emwi vbe obọ ne ọ ru, okpia rre do a rinmwian. Vbọrrian, okhuo na mu emwi vbe obọ na gha ru emwi kpataki. Okpia ghi do a rinmwian, ẹ okhuo ni ọ ghi ye egbe ẹre gualọ okpia. So, wa mu aro ye ẹmwẹ agbọn uwa, ma wa lahọ, wa mu ẹghẹ owiẹ na, owiẹ, a ya tu oro ne ọmọ khuẹ. Wa mu aro ye ẹmwẹ agbọn uwa. Ẹ i wẹ ne I tama uwa. Busy boy. Always busy. Wa biẹ fo. Hey, I dey o. All work, no play. Always just a dull boy. Wẹ nọ, ọ wẹ kede ọzo. Wẹ tota. Ifo nọ ma. Vbe mẹ rre emwa na, iwinna wa nọ, ọ wa de yọ nẹ Osa Jetson. You understand? And eni mẹ wẹ na ya ba. Ẹ gbe imẹ mẹ wẹ na. Ẹ i je mwẹ wẹ na, rhunmwuda ẹ i je mwẹ ọluagbọn ghẹ fo nọ. Ọ tẹn miracle ẹ vbe wẹ na, rhunmwuda ẹ ma gbe eni ra rre. Wẹ kẹkẹ mọ nọ a biẹ mẹ, ẹ i wẹ na. Ena na wa la ọnii. Oh God. Dubai na small thing. Obọ ya la. Uyi. Uyi. Unu ẹghẹ wẹ khian tuẹ na sẹ na ne Osanobua ya gbe wọ ruẹ. Unu ẹghẹ. Eh? Ghẹ mentality wẹ ne uwa lo na, uwẹ te wa forget it for once. Ọ ma bẹghe Jasper. Ọ ma bẹghe Jasper. Vbene ọ ya live life ọghẹ. Vbene ọ ya vbe gbe a mose, ọ kpe gbe ẹre wan. Wẹ ghẹ, u ghe Jasper. U wa ghe ọmwa ne u ghẹ ya ru. Ah? U wa wa rre emwa na, ẹdẹ ke ya mu u rre emwa na, u gha khian fo, u gha khian. De ehe ne ọ re ladian uwu fo na? I nọ ọta. Ya wẹ wan ni nẹ. Ya wo gbọn gbọn. Sokpan iran ti tọ ni nẹ, rhunmwuda ẹwẹ mwẹ wẹ gbe, a da te ẹbọ wẹ a te. Kugba ke ya tama wẹ, e compare mwẹ with anybody. No compare me, no, no na. No na. Where I stand in terms of education, baby, in terms of sharpness, it just by anything mudia ba, you know. Rhunmwuda Osa gbe irẹn rre vbe na, ọni rhie ma rhie ma ghẹ, ọ ghi mẹ khian soft vbe akhuẹ. Do you understand? Ke levba sẹ evba, ọ wẹ ne ọ ka bọ, ọ bọ ọghọ wiẹ yi. Ya collect. Confirm. I know how I want to play my game. No compare me, abeg. Abeg, wa compare, wọ́n yẹ na miẹn ghẹ. Ah, you dey scatter my brain. How far? How far na? Uyi udẹghe wẹ. Uwẹ tin the advice at all. U mẹ tin ye hie. A te mẹ vbe na ya make igho ẹ, ọ te mẹ sharp. Eri smart. Eri ye school. Mo ebe sẹ Jasmine. Ọni ya make igho a. Emwi na piẹn na, ẹ a brilliant a ya wẹ. Na grace, na by grace I say collect. Imẹ ni tama uwẹ na. No, ye Jasmine ya wan, ye ya collect. Ye ya collect. Tama emwa na wẹ ye brilliant, ya nọ na. Okhian yo mu mwẹ na vbe aghogho. Ka tama wẹ wẹ, ẹ compare mwẹ to anybody. Miẹn bọ ya kpa. Ne ọ ka bọ bọ ẹghọ ghe yi, my own is coming, and ọghe mwẹ a rhie, ẹmwẹ ne a ya live life mwẹ, ẹ compare mwẹ, wa gha wẹ ọna nia, ọ yo mu mwẹ. La ni sẹ, la ni sẹ, a ni sẹ, a ni feel like ọ gbe kọ. La miracle wọ wa. Vbe ne ọ ta, ye na miẹn wẹ, I vbe emwi ọkpa ni a rri. La ide la. Ọ ghi gha emwa. Ọ ghi gha emwa, emwa gha die emwa. Isẹ owa wẹ vbe odọ nii, iran na wẹ udu odọ ọghe owẹ vbe edian owa ne ọ da bọ. So, I na gualọ, ọ ya mwẹ gualọ wẹ a die edian. I ma ọnii gie uhunmwu ye otọ rhunmwuda emwi ne I khian do tama ruẹ, ẹmwẹ ne ọ wa, ẹmwẹ kpataki nọ, I khian do tama ruẹ, na I wa tobọ mwẹ do gu ruẹ guan. Na I gu mwẹ a die emwa. U ma ghi mudia ni ka rre nẹ, ke do gu mwẹ guan, a mẹ rre nọ ra? Ẹ te a mẹ rre, ẹ wọ ọkpa ọse ni nẹ, emwi ni khia, ọ wa khia mwẹ vbe orhiọn. I na wẹ ne I vbe do tama, ọ wẹ ọkpa khian sẹtin vbe gu mwẹ vbe sẹ oni, ọ ya mwẹ a dee. La mu ẹgue ma, la ẹgue, ẹgue ma lahọ. Wẹ mẹ a lẹ ẹgbo nọ igọ, I ma ma nian. Igbe ne ọ wẹ ne I mu ye otọ. Lahọ mu ye otọ nian. I ma ma nian, gie ban vbe sẹ edian ba nian, ọ do fi ẹvbo rriẹ. Lahọ mu ye otọ. Ẹ wẹ sẹ, wẹ sẹ. Emwi ne iran rhie nọ, evbare rrọọ, ayọn rrọọ. Emwi ne u gualọ tama mwẹ ne I ya rhie guẹ. Irẹn vbe ya kpọ ẹre ya ẹgbẹ wẹ sẹ. Ma na yọn rre evba nẹ, ẹ i winna yọn vbe iwinna evbare zẹdẹ ye na. Ekhọe mwẹ hia wa, emwi hia, orhiọn mwẹ hia, ma vbene ọ ye. Zẹ vbe ne u tama mwẹ vbe ẹdẹrriọ wẹ iran fi emwa werriẹ, iran fi ivbi emwa ọgbọn rre vbe meeting, wẹ iran khian do rhie mwẹ ye uwu meeting kẹkan, I ghi mwẹ position ye ye ye. Ẹ i wa ro na, I ho gba mwẹ ko, I ho wa gba mwẹ ko. Ohan. Ne I ho na gba wẹ ko, ọse mwẹ. U mwẹ imọto a? U mwẹ owa? U vbe mwẹ otọ? De emwi ne u mwẹ ne u ya gu agbọn zẹ? Ẹ owa ne ọdafẹn wẹ wu sẹ a mwẹ ma kha o. A gha wẹ ne u ya rhie 200,000 rre, wa miẹn rhie ria, ọ obọ wẹ o. Eo, I ma mobọ rẹn odẹ emwi ne u tama mwẹ na. Na wẹ ọta mwẹ na na ghe ne uwa nọ mwẹ na, ọtẹn uwa ne uwa nọ mwẹ na. I ma rẹn. Ẹo, Isekhamwẹ mwẹ na rhọkpa ne ọ ta na. Irẹn, emwa ọgbọn ne iran da viọ ye ukpo vbe meeting ni, iran wẹ emwa ne ọ mwẹ emwi na na hia, a khian gha rrie ye ukpo. Ẹhẹn. Emwa na wa rua, ọ de gberra otọ. Emwa ni mwẹ na hia, a khian gha rrie ye ukpo vbe meeting ni. Nẹẹnẹ, ma i khuerriẹ ẹre, ma ota rrie ye ukpo. I wa ma gbe evba lele nian. Ọ ma vberriọ, ọse, since ọse ma uwẹ khin, ke otọ gha dee. Uwẹ igho ne imẹ ghe ru na, wa wẹ ne I khian rẹn na. Vbe ọ ghi mẹ ne ọ rrọọ? A wẹ gbobọ. Te a wẹ gbobọ. Te a guan ni igho, igho tobọ ẹre guan. A ziga, te a hia, a ya miẹn igho. Ẹ wẹ u mẹkẹn, mẹkẹn, mẹkẹn yi na. U ma na rre ọmwa sẹ mwẹ, mẹ a khuẹ yọn sẹ rre. Ya khuẹ yọn sẹ rre, rhunmwuda iruo ọmwa, ẹ a gbe evba lele. Ma vbe wẹ ma i ye gbe, ẹghẹ ne a ye na. Ẹ ma ta, ọse mwẹ, erriọ I wa nọ. Rhunmwuda wẹ, I mwẹ moto, Isekhamwẹ mwẹ moto, Isekhamwẹ mwẹ owa, Isekhamwẹ mwẹ otọ ne a ma zẹdẹ bọ, a ma wẹ te a khian re bọ. Ah, erriọ ọse mwẹ. Hia ne u ziga. Hia ne u ziga ne u khuan igho. Rhunmwuda ovbi mwẹ ighẹ Jasper. Ọ khuan igho, ọ khuẹrhẹ igho vbene ehẹn khuẹ vbe ẹzẹ. Te igho ghi yin ẹhọ, iyobọ ru iyobọ ne emwa, ne a ya tọ ghi mu ẹzẹ. Te igho ghi yin ẹhọ, ọ khuẹrhẹ igho, ọ khuẹrhẹ uwu igho vbene ehẹn khuẹ vbe ẹzẹ. Igho mwẹ ni ighẹ Jasper. Ọ ya tie mẹ mu, ne imẹ na vbe da va na, eke ne uwa na vbe guẹn, vbe guẹn, eke ne iran na zẹ owẹ, zẹ owẹ. A i vbe gua bọ si mẹ rhie eke. Ẹhẹn. Ẹo, e Jasper ne uwẹ wa ta na, e Jasper ne uwẹ ta na na. Jasper, Jasper. Ma khian vbe nẹghẹ agbọn te wa ya wẹ ẹse. Ẹhẹn. Agbọn te wa ya wẹ ẹse, ma ghẹ Jasper tie ẹre. Ivẹ. Ọ ghi miẹn igho nẹ. Evba ne u ye obọ na, iran do mu ẹre nene nẹ, iran ya tie ẹre mu. Jasper. Ẹ levba. Ah, ọse mwẹ. Ọ ma. Jasper. Agbọn te wa ya wẹ ẹse, ọ si ovbi mẹ. Mare, deghẹ owẹ, deghẹ ọ mu egbe, ọ gha mu egbe, ọ nọ bọ emwi iran, deghẹ ọ gha mu ovbi mwẹ, ovbi mwẹ a ma odẹ. Ọ ma sẹ mwẹ họn, iye owa, emwi ne uwa ta na ya, I wa họn fẹfẹfẹ, ya wa la mwẹ họ, ọ vbe la mwẹ orhiọn. Sokpan, emwi ọkpẹ ne ima vbe wẹ ke kpa, ke otọ a dee nọ, ne uwẹ do wẹ, mẹ ghi hin imoto nian, I mwẹ owa, I mwẹ imọto, wẹ wa kpe mwẹ yan ọse rre, ọnii kẹ gbe vbọ. Wẹ, mẹ ma viọ obọ kua khara dẹ, wẹ ọre, ọmwa ni ọkpako ke mọ, ọdọ ẹrọ, wẹ wẹ ne ọ ye, ha? Ẹ i vbe na wẹ wẹ rhie ohu wẹ rre na, do khama owẹ, do khama ovbi mwẹ, ne ovbi mwẹ ma odẹ, rhunmwuda vbene I ye na nian, mẹ ya mẹ te a lele egbe emwa vbene uwẹ ghi ye khian nian, rhunmwuda iwẹ ọmwa gbe evba lele ka ta sin. Wẹ ghẹ tọ ni, wa wa tọ ni, u ya mwẹ ya ro emwi ne ọ gberra, erriọ. Wẹ ghẹ tọ ni sẹ mwẹ, wẹ vbe ghe emwi ya mwẹ ne ọ ka ye. I te mu igho. I mu igho, wẹ ghẹ mẹ i mu emọ. Mẹ ọkpa, ẹ i tọ ni, wẹ ko sẹ mwẹ la. Ne I ghẹ tọ ni, ne I ghẹ tọ ni. Sokpan wẹ họn nian ya ẹse nian wẹ. Oli moto, oli moto, ọ gba khian. Oli kẹkẹ, oli kẹkẹ, ọ gba khian. Ne ọ ye owẹ khian, ne ọ ye owẹ khian, vbe gba khian. Gbe ne mwẹ moto, imoto guan, wẹ mwẹ dẹ ne imẹ. Mẹ gha mẹ te a lele uwẹ khian nian. Okue mu mwẹ, mu mwẹ, I te a rhie emwi te mu mwẹ ya mudia khẹ wẹ do a gele mwẹ. Sokpan wẹ vbe ruẹ, ẹghẹ ne uwẹ na vbe a ye owẹ khian. Wẹ vbe ruẹ, ẹghẹ ne uwẹ ma na fẹ, ma na vbe fẹ rre vbe na wẹ vbe ọma, vbene u retire ya so wa ya zi oyọ. Tama owẹ, ọ do miẹn ovbi mwẹ, ovbi mwẹ a ma odẹ. Ọma, wẹ sẹ. Kọ. Wẹ sẹ. Wa yan wẹ. Wa ya bẹghe uwa ẹko a sẹ mwẹ ọyẹn. Bless baba. Ẹjọ, ọmọ esi yeye. Afọ. Emwi ne I gu uwa wẹ igbọvo rre agbọn na. Wa rrọọ kakabọ. Igbọvo rrọọ. Ọ rrọọ. Vbene uwa ye, wa sẹ rre, ọ ma miẹn egbe uwa biẹ, sokpan iran a jealousy. Erriọ nọ baba, u ta nẹ. Jealousy ọ lọghe iran khian. Abi. Wa gha wo ogo. Ẹo. Wa kua, wa khian sẹ, ọna yan, wa de wa do saba kpe mẹ rre. Erriọ nọ. Ya ye khuẹrhẹ. Ma wẹ mẹ, wa da mẹ ọrọkpa ye, jealousy ọ lọghe iran khian. Orinmwẹ. Baba. Ọkpa mwẹ eva ne mẹ ya mu vbọ, ọ nọ wẹ, igho ne uwa wan kherhe kherhe na yan, I ma sẹ ọna sa ya ru emwi agbọn vbe ẹdẹ a rrie. Ọni mẹ ya rrie vbọ, na zẹ vbe ovbi na ya rhie emwi eso ba emwi eso hẹ. Baba, ọghe ne u ta ban. Ẹ na ta wa. Ma vbe Abiẹse, ma vbe a ta ẹsin. Ọ level ọghe ima na, ọ logbe. Loka. Mẹ ọ nian rre classic level. Ọ kie 5000 vbe winna ọmwa ba ẹre, vbe lu ọmwa ba ẹre na. Ah, at least a transfer mẹ ghi gualọ. Wọn na ma to. 500,000 gbuai. Upgrade. Mẹ vbe a reason nẹ. Ma ta nọ, baba. Baba, emwi ne uwa ta ẹre oghi, ma gele guan yọ. Even ọse mwẹ ne ọ rre Eko, I vbe gu ẹre guan, ne ọ wẹ ne ọ la, ne ọ vbe rhie connection ni ma, wẹ ne irẹn worry. Correct. And imẹ vbe iyayi vbe Osanobua gha wẹ. Ọ wẹ gbe. Baba, Osanobua gha wẹ, ma trust you. Ọ wẹ gbe, ọ wẹ bu wa dia, ọ khian dia ghan. Ọ khian wa ghan, ọ mu aghan vbe ọ ghan vbe ota. Ẹya mwẹ khian ya ghan. Isẹ baba. Wa lọ, emwi wa ta, erriọ khian vbe ya yọ. Ẹghẹ ne a vbe ghe fẹfẹ ne ye ma, ekhue do mu iran. Ekhue mu iran kakabọ. That devil will be ashamed. Yes, you know, baba. Ya gbe wọn na ma to mwẹ. Baba, mẹ a ladian. Mẹ client ọkpa ni mẹ khian block. Ẹhẹn, ne I rhie emwi nuẹn ne u ya degbe yi. A na ta sin ya. Okay, 5000. Oh, 5K. Bon, shit. Baba. I'm telling you, do a buga. Mẹ na dia. Yeah. Ma ja ghi ya rrie owa vbe 2 days o. What? Na wẹ ne I vbe rrie na, ne I ya degbe yi. U a dia ghan to yi. Isẹ baba. A dia ghan. Gedegede o je ni mọmọ. Yes, la ọsukpọkpa mẹ ne I ya follow. Ọ a dia ghan. I de sa no make na buga. Ni make na buga. Are kun are mi. Ana are mi. Ebe no kho me lu e. Wa be tọ nia. Ebo de. No gi ma gi dọn. Ọmọ ma yan mẹ. Ni wẹ te mẹ te. Ọkhọ mwẹ mu ẹsu gba. Wọ yan iwẹ o. Make una chook anything at all. You owe your things. Yes. Wẹ vbe tagbe vbọ. Abuga, gẹrẹ ni. Wọn na ma tọ mwẹ. Gẹrẹ wa yo. A rhie ni. A rhie ni. Ọkhiya, ọkhiya, ọkhiya. Clean everywhere. Ma need ihuẹn rhọkpa ya, because egbe ọrhuẹn iran lele mwẹ rrie owa. Understand? Okay, abi ihuẹn. Uwu ihuẹn, okay. Zua wa gba zẹ do. Ọ wa ya wu ikhian na. Kie ya o. Vbene a kie. Mẹ kevbe mẹ ghẹ ke wa ma. Vbọ sunu? Usun ne ọse mwẹ ọkpa khama mwẹ vbe ẹdẹrriọ. Wa miẹn meeting. Ne I wa usun ọkpa vbe emwa ne ọ koko meeting ni ladian. Igho yọ vbe ẹghẹ ne ọ gberra, I wa kakabọ miẹn igho ye meeting ni. Banbanna nian, emwi ọ gha ghi họn. Wẹ iran rhie mwẹ hin, wẹ ghẹ ọmwa ne ọ te igho yi ne iran, ẹ i gha ghi. Wẹ treasurer. Ọ ye khin. Ẹhẹn, wẹ ghi tama emwi ne imẹ họn, ọ ghi ye egbe wu mwẹ na. Iran wẹ ke evba ọkpa nian ghẹ, ẹ ghi mọ khian gha re treasurer, ẹ i mọ khian gha te igho yi ne iran. Ọmwa vbe, ẹ iran ghi wa rhie mwẹ. Ọ ghe meeting ni, ọkpa mọ te gbe mwẹ. Ẹ i ma rre iran sa. Emwi ọkpa nian ghi wa do mu rre na. Iran kpe mwẹ ọmwa ne ọ khian ghi gha de igho yi ne iran, iran khian rhie ye ukpo ni, ukpo treasurer ni. Ọ gha re ọmwa ne ọ mwẹ imoto, ọ gha re ọmwa ne ọ mwẹ owa, ọ mwẹ otọ ghughughugha emwi ne ọ ka bọ ye okhuan, ne a ke miẹn wẹ a mu ukpo ni rẹn. Meeting with the founding member. Ẹ tama wẹ na, ẹ ghi miẹn ọsẹ vbe na o. A ma ka vbe ya vbe ọ ye ye. Udo rhie gberra ọsẹ mwẹ ni, ne ọ ko do ligeke do tama mwẹ ọfo. Iran na wẹ, rhunmwuda u mwẹ otọ, u mwẹ owa, u mwẹ imoto, a na miẹn vbe ukpo ne ọ wuẹ. Iye talẹ mwẹ rọ. Emwi ne ọ tọn ra vbe uwa. Vbene ọ ye, emwi ne I expect, wa sẹ wa kho lahọ. Ye otọ, owa, any problem. Gba kẹghẹ ọ ya di mẹ vbe orhiọn vbene wa khian ladian, u fi imoto ladian, ọ di mẹ. Ọ vbe di mẹ ghẹ, a kevbe rhie vbe ugbẹn ọmwẹ vbene ọ ye. Ọ vbe di mẹ wẹ, ẹki uwẹ ọmwẹ vbene ọ ye, evba ni ọ khẹke wẹ gha ye nian. Ye wẹ zẹ vbe fianfian ma. Igho ne I expect, once a client will pay. Ye, emwi a ru mwẹ, iran khian do rinmwian wẹ, ọ wọ khian rinmwian. Ọmọ mwẹ, I rhie ọmwa sa. Uwẹ mwẹ nian, wẹ wa rẹn ne u gba mwẹ mu, I ru ọmwa sa. I ma rhie iran ẹkọbọ, I ma rhie iran ẹkpinni. Vbene iran ya mu igho mẹ, I mu eya ne iran. Erha wa miẹn ẹsẹ na vbe mwẹ. Vbene iran nọ ghẹ, ke imẹ wa ma ọse ọse. Ẹ o, uwẹ ghi ta na, uwẹ ghi na miẹn. The client happy. The client happy. The client happy. The client. Ọmọ, okay, ọ gha sa. You don't know a client. You don't know a client. Ọmọ, a sẹ wa rẹn. Mummy, ọkpa ne wa gualọ, wa na erhunmwu nẹ. Mummy, wẹ wa na erhunmwu, wẹ a gha na erhunmwu. Ọ wẹ ita mwẹ rre ma sọn, a rhie alo mwẹ. Erha uwa ka do miẹn ọnrẹn ne ọ gu mwẹ guan. Ẹ na wẹ ne ọ fi uwa rre. Uwa ni gele werriegbe nọ uwa, wa mu egbe, wa kha ya wẹ izẹsẹ na, wa mu egbe. Ọvbokhan ke ne ọ rhirhi la, ẹ wia ẹre, a ya rẹn. Vbe uwẹ bu aranmwẹ ni kẹre, wa rẹn ni khare na. Rhunmwuda ọnii nian, I re khama erha uwa, emwi ne a gha ya ru iwinna na ya fẹfẹfẹ. Ivbi ọnii ma fi mwẹ. Okay, ọ ma. Ya gele wa ru iwinna ne uwa. Ọ wa sẹ ne uwa kakabọ. Ya iwẹ ne uwa nẹ, mu ẹkpẹn nọ vbo. Ẹkpẹn rhie ebe esagiẹn uhunmwu. Ya ru emwi ọmwa nẹnẹnẹ nọ, a i de werriegbe. Sokpan, ya iwinna ne uwa nẹ, wa de kan. Iwinna ne a winna ne uwa na, ikpia ni yan okhuan, ọ mwẹ igho ne egbe gba na ne agbọn ma rẹn, ọ gha khian gha de. Ude rre uwa na, mẹ ke na nọkpa ni ya nọ ye na rre. Emwa ne uwa gha dekun na, wa na rinmwian ne ọ ye ẹki iran nẹ, ra wa mu unu soso iran unu nẹ, ọfo. Emwi kemwi ne uwa rhirhi tama iran, iran khian ya ru emwi. Ne ọ ghi ye ne ọ zẹ utu ọvbọ, u gbobọ agbobọ, u rhie yọ ẹre. Wa i wa rhie obọ kan eha ni. Emwi ne ọ rre egbe ni ne ẹ gie rhie emwi ne uwa ta ni, ọ i wa rhia. Kemwi kemwi ne uwa rhirhi tama rẹn, ọ wa ru ẹre. Iwẹrẹgbe ne uwa ta na, iye ni uwa mu egbe ne a ya winna iwinna na ne uwa. Wa mu egbe. Ọvbokhan sẹ emwi fọkan. Erha uwa, ọ i mu egbe. A gha winna iwinna na ya na fẹfẹfẹ, I na ghi winna nẹ. Erha uwa ghi mu esagiẹn ni, iwinna ni, iwinna ne uwa ne mu ye iko vba. Ọ ya khuọ uwa ikpẹdẹ ehan. Rẹn tobọ ẹre, ọ khian wa khuọ uwa. Eduọsi ke ya, a wa rhie ẹre ye otọ, a ke sua khuẹ ni. Ẹ i na ka nọ uwa ban, a do wa mu egbe. Iyayi uwa kue yọ. Ọ ma, ọ ma. De uwa kue yọ, ọ sẹ ne uwa ne ọ ma. Ọ yọ ne uwa ne ọ ma. Mẹ mu egbe kodẹ kodẹ, mẹ hia winna na ne uwa. Vbene emwi ya na idunu dẹ inu uwa. Ọ gha ghi rre ẹdẹ irọnmwọ, wa i dinmwi ẹguae mwẹ na. Ne ọ i kẹ vbọ, wa si a ẹre mẹ. Mẹ do ma ẹmwẹ ya fẹfẹfẹ. Wẹ miẹn eke na deghẹ orhukpa vbe ẹdagbọn uwa. Enu uwa gualọ ni, wẹ miẹn eke na sẹ uwa obọ. Mẹ obọ ne kpẹrẹ rrie ebe, esagiẹn wo. France. Towan. Always looking good. What do you want? Owa wẹ ni sha, I do tuọ. Do tu mẹ. Hey, Osanobua, I hope I'm safe. Ọna ne uwẹ na wa rre do tu mẹ vbe ẹgbẹghẹ vbenian na. Girl, you are 100% and 100%. Are you serious? Yes, ma'am. Ọma, are you total? Ẹwẹ, the plain truth is, emwi ọ ya mwẹ. Wẹ, a shadow friend. Of course. And right from time, but ma miẹn na ye nẹ. Thank God, ma na rre, ma na rre, ma rre. I'm serious. Oh God, just on funny day. Ah ah, o wẹ mianmian ghe ọ si wẹ mẹ date. Levba sẹ evba, erriọ marriage nẹ, erriọ I wa cheap ya. I don't understand. Uyi, eni ekita ni khian ẹre ọghọghọ. I don't understand. Why you upgrade now? Na see the old school, I no come to reality. Okay, just imagine now. Wẹ wa imagine now. Vbene uwẹ mu sisi now. A ye ọre tu wẹ ye trek. Vbene ẹfe i bun sẹ, iran ladian vbe owa ba, ma ẹghẹ ne iran viọ sẹ ba. Imoto ọkpa iran sẹtin, I na viọ eva. It was a mistake because ẹfe rrọọ nẹ, you need to step up now. Ohan gue touch out, ekene uwẹ ya. You no fit now. But, mami, eni wẹ gha do ginẹ ne imẹ nẹ, J Billions. Avbe a ti wẹ ọvbokhan J Billions. Igho kherhe a deba skin wẹ na. Eh? Emwa wẹ tu wẹ. Igho ọ gan ni. See, to cut the long story short. Ẹ mu amare igho a do mare, because that is all it is. But what if you have said yes to finance, you have said yes to wealth. Just say yes to money. J Money or whatever they call it. J Billions. Gẹ na ni tama. Eh? Egbe a wo wẹ ne wa italọ fo de. Wa gualọ dẹ. Rubbish. Itohan. Ah. Vbene Itohan mu sẹsẹ na, ọ ya loko. Itohan, vbene u mu sẹsẹ, wa ya loko. Wa bu gala ye vbe passengers. Ah! Pay me for nothing. Thank God. Ebo gha wẹ ma khian khuẹ ma na for 6 days. I'm not comfortable at all. Erha ne ọ wa bi ma, a wa ba nu ọ gha khuẹ ma. Ah, no, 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 no. I'm not comfortable at all. Well, okay, babe. Babe, relax. Erha ima nọ nẹ. Ọ ma rhie emwi rhọkpa ye ima egbe, irẹn ọ bi ima na, ọ ma rhie emwi rhọkpa ye ima egbe nẹ. Ọ wa rhie emwi ye ima egbe nẹ. Wẹ kun ẹn wẹ ọkpẹ ni ye ima ya wu. But no be fire wound o. Ma do ba nu aba na, ọ na do mu yọ zuọ. Ha, no, no, no. Babe, cross your mind now. Na just few days now. In fact, erha ima nọ na, ah, egbe vberriọ, egbe vberriọ, ọ, erha ima wa khuẹ, ma wa rhie mẹ die evbare, rhie mẹ die evbare. Ẹdẹ kha wẹ emwi rhọkpa i zẹ sunu. No, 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 it's too big for me. Iye o, iye o, ọ gha bi. My sister, mẹ vbe ro ẹnẹ, mẹ vbe cross mind mẹ, wa reason, rhiọn ni yo rhiọn ni, rhiọn ni yo rhiọn ni, my sister, bu wẹ ma nu wẹ make it. For 6 days. Ma kue ni, eh? Wa do. Wa la rre, wa la rre, vbe igbinna oka. Wa la rre wa. A na vbe igbinna oka. Baba, ẹ nọ. Wa gberra mẹ, erriọ wa mu so mwẹ, wa gberra. Erriọ, wa te ti diguẹ tuẹ. Okọ mẹ, uwẹ vbe wẹ ma vbe ya tu wẹ hẹ. Egbe wa wọ mẹ o. Egbe wọ mẹ tẹ mẹ. Atọ wẹ ma tu wẹ. Wa kue he wi mu landlord wẹ wa. Ẹhẹn, u wa gha landlord ọghọ ma jia. Ma sa nuẹ. Like, ma understand la business e disturb me. Wa wọ mẹ mu wẹ ma ria o. Anytime ni ma mẹ, ma igho, no, ighi ma count na. Wa gui, ọ ye vbe na miẹn itafia mẹ vbe. Ẹ, okhuo a ye. Ọpọ, ẹghẹ ne ọ wa khẹke ne I ya gu uwa guan. I te ho ne I ya gu uwa guan. Sokpan I miẹn ẹghẹ ni miẹn uwa, I ya gu guan ye ẹghẹ, ọ ya vbe tie uwa werriegbe. Mobọ tuẹ irẹn uwa ka sakan nẹ. Danmwẹ ọgbẹn tama uwa emwi ọkpa ne ọ khẹke ne uwa mwẹ vbe agbọn na na. Ọvbokhan esi, a ke la ne ọmwa esi. Baba, wẹ bu, wẹ uyinmwẹ uwẹ vbe ẹdẹ nẹ na, ọ khian lele ruẹ ya sẹ ota. U gha ọvbokhan esi ẹdẹ nẹ na, u vbe do a ne ọmwa esi vbe ẹdẹ na khuẹ. Ẹkpo ni vbene uwa yin na ima, ọ vbe lele uwa khian. Wa vbe khian, vbene uwa khian na na, wa vbe wan khian nẹ, emọ vbe de ototọ uwa. Dọghe ne ọ khin vbọ na, mẹ ma kere wẹ gua rrie. Wa, ọ khẹke ne uwa mu yin. A ma tue papa. Ẹ rhie ya tue ọmwa, ẹ rhie ya tue ne ọmwa, ẹ. Wa khian tue ne ọmwa, u ya tue. Ọvbokhan ni a vbe. Abeg, abeg. I dede ne ten na waste, ya kpa. Wẹ gu ivbi wẹ guan fo nẹ. Egbe wọ mẹ. Wẹ ya emwi ne ọ rọ mọ. Vbene ima ye na, u ma like ima. Ivbi wẹ nọ ye na ghi. Wa ma, wa, ọ nọ bẹghe egbe uwa na nia, wa te ma vbe egbe, sokpan uwu ekhọe uwa vbo, vbọ ye. Ogiọn ibi. Han? Emwi ya ne erha ọmwa wa guẹ, wa vbe guẹ a? Wa na wa kulu a na nian. Wa ghe wa sẹtin vbe ghi mẹ sẹ ọmwa nian. Wa khian ghi mẹ sẹ ọmwa. A ghi kpa nọ, wa guẹ wa kere sẹ na nian. Mẹ ye zẹzẹ ghẹ vbe kene ọ ye. Ọ ye vbe ẹgbẹdin wa guarri, ọ ye vbe na ghe ebo ka. Wa khian respect mwẹ. Money, Maria. Orua mwẹ, dọmọ baba. Ikpagbo a? Dọmọ daddy. Uwẹ vbe a? Dọmọ baba, I ma vbe wa le dia ẹ. Dọmọ, dọmọ daddy. A yọ ọmọ nuẹn, do wẹ tie ọmọ. Ẹ, mẹ tie wẹ si mẹ si vbe a ye. Dọmọ sa. Mẹ yọ ọmọ nuẹn, a dẹ gbe tie ọmọ. Ah, mẹ yọ ọmọ nuẹn ya. Te bu mu wẹ, mi ni, mẹ, wẹ ki, wẹ ma ke gbe ọkhọ, ma ke gbe ọkhọ, mẹ, wẹ yọ ọmọ nuẹn. Ẹ, baba, dọmọ, I mwẹ good news. Good news. Baba, I ru iwinna teacher. I sẹ eke ne ọ yọ. Ma bẹ, mẹ rhie ọba vbe de mineral na. Taxi driver, ẹmwẹ ya apply na. Ah, ọ ke sẹ vbe kherhe ban, iran mu imọto mẹ. I do gha ru avbe cab vbe uwu GRA mu avbe governor. Igho do gha rrọọ, baba. Ọ zẹ I na celebrate na. Ẹrẹ ma gele gba hiehie. Uwa owa. Uzuwa. Ẹrẹ ma gba nuẹn. Ẹwaẹn wẹ ye kẹ ọ ye. Wẹ ma ghi hua, erriọ wẹ ya make ẹmwẹ. Baba, I wa mwẹ ne I ru cab, iran wa make, baba. Iran wa make ya mu ọmwa ọkpa ke GRA a rrie use. 3000 na. Ama. Ye ba mu igbe vbe ẹdọ. Ama. Deghẹ u zẹ evba okhian, mu titi afua nẹ, a gha fu egbe. Ọ kpẹ ebe imẹ na te moto mẹ nẹ ban. Ya do play what by driver, ma play wo, wa mu rre. Ya gba ya sa do ya gba. Ma, good boy. Baba, wẹ rre, baba. A vbe ru gie egbe. Ilọ ẹmwẹ mu egbe erriọ a ya khin nọ. Dai! Wẹ a ye ọmọ ni gbo, wẹ a ye ọmọ ni gbo. Wẹ ọ ta da, tuta ẹ si ohun si ẹ ba te a gbo. Wẹ wa gha, ọ vbe a wẹ wẹ na. Ọ vbe a wẹ wẹ na. Wẹ vbe ma gba nuẹn, you dey craze o. Wẹ wa zuọ, wẹ person do ẹzin fi wẹ wẹ person. Wẹ kọ yọ khian. Mẹ ne odibo agbẹvbọ ne ya ye okhuo na. Ọmọ wo ye ne ya ye okhuo na. Agbọnta. Bọgita. Bọgita wa ya wẹ si. Baba, Jasper ati J Billions. Kiri ma gua, amọ ni. Ijo wẹ mẹ wẹ tie si, ọ ma sẹ. J. Ah, rhunmwuda ọnrẹn iran tie ẹbọ mẹ edian. Gie egbe kẹkan, e factory fault nọ, si a rẹ. Ẹna. A rhie emwi tantan. Iye Jasper. Ẹ, ga bọ sẹ na wọn. Iye J Billions. Amen. Ẹ, anyọn, dayọn na tie. Na mẹ, wọn gia wẹ na bọ sẹ na. Wa wọn yo, owa na, ọ kha wọn. Ike rọ kẹkẹ ra dee, mẹ ma sẹtin. Wa yi igho kọmọ. Ti wa, ọya, gbogbo. Nani? Nani? Emwi ne ọ ma kue yọ wẹ. Emwi ne ọ ma kue yẹ wẹ, owẹ wa bọ owẹ ọrẹrẹ na, ọ ma sẹ wẹ ọkẹn. Wẹ na kpa. I said I'm not comfortable. Igho owo ne uwẹ wa ye ni, wa like ẹre. Ẹ wa ni na bẹrẹ uwa. Ẹ ma ni rhie wẹ ya, ne ya bẹrẹ iran. Ẹ ne ẹdẹ na mu egbe, ya wẹ ya sọn na, ya lade. Mudia o, je, baba. Emwi ọkpa nọ khẹke ne ọ wa rrie oghọghọ ne uwẹ, eh? I ma ru emwi dan ni wa mwẹ ru. Wẹ na tie plus. I ma ya wẹ ru plus. I ma ye eju ọmọ iye mwẹ ru. I ma ye etẹn mwẹ rhọkpa ru. I ma ya wẹ rhie azin igho. Baba, ọ khẹke ne uwa celebrate. Vbene I sẹtin kun miẹn otọ, I na gbe ebo miẹn ọkọ. Celebrate wẹ. Vbe ọ viẹ viẹ vbe iye na? Ẹ o, sorry o, je, okpia na biẹ. Gu nuẹn, vbe na khama emwi ne u ta na? Ọ na khama emwi hia ne u ta na? Ẹ yọ biọ. Ghẹ nian, ghẹ nian, ovbi ẹre progress, ọ mu oyọ, ọ khuikhui fọfua. Ọmọ ba ọmọ nọ ma. Do ni vbe ya khian ẹre. Ẹ miẹn ọkhọ. Mẹ ọkhọ deghẹ erriọ ghi nọ. Vbe mu alagbodẹ, ya gha suspect wẹ, because okpia na dẹdẹ yin vbe ọmwa ni sa gẹn wẹ, winna vbe egbe imẹ. Imẹ ma enjoy, dọ khian, wẹ nọ khian. I te mu ayọn na ya sẹ ọyẹnmwẹ gbogbo wa, wa mu ayọn na wa ya fian ẹvbo owa. Na wẹ wa die owa, a ya de egbe ghi kpaegbe. Wẹ rẹ nọ ta. Mẹ rre nọ yi. Duty wẹ now. Ebe va kun nẹ. Duty. Oye. Oye. Eni mwẹ Osas. Oyo. Ọ wa biẹ. Wa wẹ ne. Oyo. La imẹ ghe. I ma ro ne I vbe si ẹre gogo tagbe. I vbe do tama ruẹ. I wẹ mẹ wẹ. I ho ni ma ọse. Ne evba sẹ evba. I wa ho ni mi igho yọ vbọ ru, ne u gha wo khan mwẹ. I tama erha nẹ since then. Erha, I tama erha nọ vbe obọ ne imẹ, ne imẹ ke na do tama wẹ. Akpa erha kue yọ nẹ since, I ra do tama wẹ nẹ. Ah, mudia, mudia, mudia. So, wẹ ẹ wo bi nọ mama nọ kpokpo erha mwẹ wẹ iran rhie mwẹ. Vbe uwa ghi mẹ, ku ghe mwẹ sotọ, ghe mwẹ. Ibata mwẹ size ọghe, size ọkpa ma wẹ khian. Ẹ, wa tie wẹ Osase, size ọkpa ma wẹ khian. Vbe ẹ ti gba oghi mẹ. Ẹ, ukpọn ne imẹ ye egbe kẹkẹ, wẹ ẹ ti do a. Baby, erriọ na, I wẹ nẹ wẹ, ototọ ẹko mwẹ ya sọ egbe mwẹ ya. Ye ni ta, ẹghẹ ke ẹghẹ ne I ya miẹn, orhiọn mwẹ ya ru jighi, la wo wo ne u rhie ẹghẹ ne imẹ, lahọ. Mẹ ni gbuẹ, ẹ ya khuan igho, wa i khuan igho nẹ, u na i khuan igho nẹ, u na i blow nẹ, wẹ te a de wa do rhie na. Wa da mwẹ rẹ wo bi nọ mama. Ese na mu ẹghẹ lezẹ ghe lobọ, ese mudin. Ese na mu ẹghẹ lezẹ ghe lobọ, ese mudin. Ese na mu ẹghẹ lezẹ ghe lobọ. Iyare ye, kọ ye. Ọbokhian mọ. Wa tọ kpẹre. Ọbokhian. Ye. Kese kese ne ọ rhirhi a wẹ egbe ya fẹfẹfẹ, ne ọ rhunmwuda esi wan ni nọ. Ese ne ọ mu ẹghẹ le tọ zẹ ghe lobọ. Kakabọ. Wẹ sẹ ye. Ọbokhian. Wẹ sẹ ye. Ọbokhian ye. Mẹ sẹ gua wẹ nẹ mẹ rẹn ghẹ kese kese ne ọ rhirhi a rre mẹ egbe, I ya rrie owa. Kọ ye. Ye, I do yọ na rhie ekpọnmwẹ, ne I do ya ha wẹ emwi ne u ru mẹ, ọ ka bọ wa ruẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ imẹ. Ẹ, ọnọna khian mu rre o, sokpan I wẹ ne I do yọ ọnọna viọ obọ ye otọ, ne I do tama ẹre wẹ ọmọ ne ọ rẹn ẹse, ne ọ sẹtin vbe sẹ ẹse, ẹ i khin. Kakabọ, sokpan. Ugbeza hia gbe ye. Sokpan yọn na, ugbeza te wọn na. Ye, mẹ rẹn ghe ugbesa wọn na. Ọ wẹ mẹ emọ na gie. Ne I do ya khama ruẹ wẹ ọghe ugbeza o, igẹdu ma ya la ẹre. Erriọ nọ, ye egbe ya miẹn ruẹ rinmwẹ. Ye. Agbọn a ma wọn. Ne ọ gbe ne wọrọ, ọ rhie ne wọrọ. Kakabọ. Ugbeza o gbe ne wọrọ nẹ. Kakabọ. Ene wọrọ, ẹ khian vbe do ya san ẹse. Erriọ nọ, wẹ a ku, wa afianma tọ ẹrọ. Ye. Ugbeza ru ẹ yeke. Wa tọ mẹ ga. Kakabọ. Wẹ sẹ ye. Sẹ rinmwẹ. Eo. Viọ otọ. Wẹ sẹ ye. Sa viọ emwi yọ bo e. Kọ ye. Agbọn a ma wọn. Isẹ ye. Agbọn ma wẹ nẹ. Wẹ sẹ ye. A ku. Ye. A ku khian. Ye. Ugbeza o. Yan gbe. Ka, a? Iran ru wẹ ye kekekeke ne u rhirhi a la khian ugbeza lele wẹ. Kọmwa kọmwa ne ọ wa rhie obọ yẹn wa collect. A? Uwẹ a ta na? Wẹ sẹ ye. Ẹbọ ne ẹ gu ẹmwẹ ọmwa na khin. Mẹ yi ekeke uwẹ nẹ ye. Afianma ẹrọ. Afianma ẹrọ. Wa tọ kpẹre. A ku ghi wẹ rre owa. Kọ ye. A ku. Wẹ sẹ ye. Ya gbe. Ma sẹ odogbe. Ọ ma rinmwẹ. Kọ ye. Ọ ma o. Ọ ma gbọn, ọ ma wọ gbeza o. Ena nọ viọ kuẹ o. O ti dẹ wẹ. Ena gbọn mẹ gbẹ nọ mọ ya o. Ọ ma o. Ne ọ ka ẹgbẹe wa tama mwẹ vberriọ wẹ ọghe ẹki mwẹ ne ọ wa sẹ otọ wẹ. Ọ rhie obọ kpẹn ne ọ ma lọghọ gbe, ne ọ rhie na. Wẹ sẹ. Wa na vbe a miẹn igho, igho a lo. Wẹ sẹ, ọse mwẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Igho ne u do gu mwẹ a khin vbe store. U gu mwẹ a khin, u kia gba 30,000, I pay wẹ. Vbene mẹ vbe ya ru wẹ, wẹ ne u gualọ. Ne do gu a khin vbe store. 30,000. Okay, okay. Ọni rhie ma wẹ, I do gha re sales girl vbe uwẹ. Time. Igho ne ima kọlọ sẹ 30,000 naira. Ke a gba. Ọse, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ne I tama ruẹ. Usẹ, usẹ sẹ ọkhọkhọ ne ọ miẹn ikpa ni vbe otọ ne ọ da ẹvbo ọka ne ọ so nẹ. Ọse mwẹ, wẹ sẹ. Uwẹ, I wu wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Sales girl. Vbene imẹ wa sẹ na, I do aro sales girl vberriọ. I khian gha ha sa, ne I gha ru ọghọ ẹre. Wa gha sa mẹ ẹmwata nọ. Wẹ wa tie 30,000 vbe na ghẹ miẹn ghe million. Te ghi mẹ ma ghi mẹ ye moto fi moto werriẹ. Ọni ma rhie ma wẹ ima igho. Ne I wa wẹ 30,000 ghẹ te igho nọ khin. I ma vbe khian ya dẹ vbene ghẹ ka ẹre na. Wẹ vbe ugbe, wẹ vbe ugbe, ọ vbe ye obọ ne uwa rhie mẹ. Ah, ọmwa ne ọ mwẹ ẹgbẹ ọmwa ne bi o. Ọmwa ne ọ mwẹ ẹgbẹ ọmwa ne bi o. Ọmwa ne ọ mwẹ egbe vbe ẹdẹ agbẹ ko ne vuọn. Rhunmwuda Osanobua ọ kpe mẹ. Iyobọ ye, rhunmwuda, ovbi ẹvbo gha rrie ovbi ẹvbo da. Ẹ na wẹ ne I vbe rhie obọ nii nọ. Wẹ ne igho ya gbe igho yo gbe igho rre. Sẹ ni gualọ. Ọma, oko arọ ra. Ẹghẹ ọ khian ya kusu o. Ha, 30,000. Uwẹ kherhe gbe a, uwẹ te ne sales girl. Wẹ vbe kpata ni gba ni wẹ a. A o ba wẹ ne a lu sọ. Iye bọ te ye nuẹ. Jesu ma ni gualọ. Ẹyin wẹ. Ọe. Ẹdẹ ọ wa gbe Ẹdo Osa gbe, Osa ne ọ kie ẹdẹ nẹrẹ na. Ọhẹ ne ọ rre ẹdẹ nẹrẹ na, gie ẹse ruẹ ya obọ, gie ẹse ne obọ, ivbi ne ukpẹ ne ọ rre owa, eke ne ivbi mwẹ rhirhi ra ye ya fẹfẹfẹ. Orhu evbu mwẹ ni do rhie gie khian na, ni do rhie gie ekhẹ emwa ya fẹfẹfẹ, ne iran gba khian, ne iran gba ko, ne iran gba winna, ne khian ma dagbe. Alauda ne ọ rre ẹdẹ nẹrẹ na gie ẹse ne obọ eke ne iran rhirhi ra ye. Ọma ne ọ rre ẹdẹ nẹrẹ na, a gha emwi ne ọ maa, ẹgia bibi iran iyeke. A ye emwi ne ọ maa gualọ emwa khian, ẹgia a zẹ zẹ iran yan uwu ẹyẹn, uwu ẹre, u lahọ. Emwi ya fẹ emwa ni rhie gie iran sẹ eke ne iran ye, ne ivbi eke dee gie ẹse owa ne ọ maa. Emwi ke emwi ya fẹfẹfẹ ne okpia ghi na erhunmwu ne ọ maa yi vbe ẹdẹ nẹ, ẹdẹ ne ọ gbe na, emwi ke emwi ne okhuo ne wẹn ne ọ maa, Osa rhunmwuda zẹ ikevbe ne ikaro, u gie erhunmwu ne ọ maa, isẹ ne dọmwa dọghẹ, vbene da dọghẹ ya miẹn. Ne ọ ghi zẹ iyo ne ma, ne ọ zẹ iyo ne ma da ovbi okpia, ne ọ zẹ iyo ne ma da ovbi okhuo, I ma na erhunmwu ẹnrẹn ye. Erhunmwu ivbi mwẹ ọ ka o, ọ ke iyeke. Ivbi mwẹ okpia, ivbi mwẹ okhuo, eke ne iran rhirhi a ye. Emwi ne ọ maa ne Osanobua mwẹ vbe ẹdẹ nẹ na gie ẹse iran obọ. Ivbi mwẹ ne ikpia gie ẹse iran obọ. Ọna, ẹ do nọ wẹ ne Osa deba ne ikaro, wa lahọ, wa gbe ebe gu iran, wa su iran khian vbene ogbegba sẹ odẹ. Wa gie iran miẹn ebe yi, ẹ o, ne ovbi okpia rhie gie o. Ẹ o, ne ovbi okpia rhie gie iran kẹ ne iran rhirhi a ye o. Wa lahọ. Ah. Baba. Baba, already. Baba, ugba kẹre, ẹ i ya miẹn wẹ wa ye orhu emwi. Baba, te uwẹ ye ọghe ọvo wa. Ọna wẹ wa hẹ de vbe owa, u ghi guan. Ẹwẹ na wa hẹ de vbe owa. Ghe ye na ne erhunmwu. Davbe iyọghọbo, iyọghọbo. Imẹ do wan vbe erha mwẹ vbe iye mwẹ. Odẹ ne a la gu Osa ne udazi kẹkẹ vbe ne ikaro guan, ẹre na khin. Ẹdẹ a gbe, imẹ mọ vbe, imẹ ya rre ne ọ bun, ne I rre owa ọ vbe rrọọ vbene uwẹ ye. Ẹdẹ a gbe, u rhie orhu mwẹ, u rhie ne ẹdẹ, u ya la erhunmwu gie iran. Eke ne iran rhirhi a ye ọse iran egbe, u miẹn vbe gbe emwi esagiẹn. Erhunmwu na, orhu ẹvbo mwẹ kẹkan na, I ya gu ẹdẹ guan, I ya gu Osa ne udazi guan. Ọ zẹ vbe uwa ya mwẹ atọn mu, uwa mwẹ la vbe odaro. Iyọghọbo. Wa rrie. Ya rhulẹ yọghọ sẹ mwẹ. Vbe ẹgbẹ vbe uwu na na. Baba lahọ, wa tie mwẹ, wẹ ne I lahọ ne I wa deba ban mwẹ ye ne ima gba zẹ. Ya la ghe odaro nọ baba, ya la ghe odaro rre na ni na dẹghe. Ama, rere rre o. Ọma baba. Wa. Wẹ sẹ. Isẹ vbe uhunmwu ke wẹ re, I wẹ ne u ya mẹ ne I ya khuẹ iwẹ na vbe ikpẹdẹ ehan. Ẹdẹ ne ọ ghi rẹn, wa rre emwa. I ya ye uwẹ vbene I kha. Ọghọghọ ne ọ fua, ẹre egbele ẹre na khua. U miẹn nian, u ya la erhunmwu ne iran. Fi ẹre a gie ori, ẹ ghi rhie ọkpa kẹ vbọ. Wa i la erhunmwu ne iran nẹ, enikaro sun iran khian. Esagiẹn ọnrẹn, u rhie ẹre ye iran unu, iran i mina ẹre. Ne emwi mieke na dinna odẹ ne iran. Ẹ na gburu gba ikpẹdẹ iran yan, iran fẹ ne okhuo na ru yẹ, ọ gha sẹ ẹre. Ẹ na gba ikpẹdẹ iran yan, iran fẹ ne ọ tama ẹre ọbo, ọ gha sẹ ẹre. Erhunmwu na ne iran, ọ sẹ ne iran nẹ. Banbanna nian, asọfurre iran dagbọn nẹ. Oghọghọ ne ọ rre owa khian gha miẹn. Isẹ o. I wa fiangbe ne ọ rre owa khian gha miẹn. Isẹ. Emwi ne ọ ma ghe fe ne uwa gua rre owa khian gha miẹn. Isẹ. A ma ẹghẹ ne a mẹ ya la fian ebo yeye. Wa i kere okhọn miẹn otọ, eghian te miẹn otọ wa. Isẹ. Enikaro, a biẹ rhie uwa gie. Ya ye erriọ ne iran. I khama wẹ ne I tama wẹ, I tama wẹ, mẹ nọ ghi mẹ, ọ ghi mẹ wẹ ma, wẹ o, wẹ ma bi ma dee. Ẹ na mẹ a nọ wẹ, I tama wẹ, wẹ tama wẹ. I dede ẹ gele ma wẹ, I ma tama rẹn. I wa miẹn emwi, emwi ne rre na mu kevbe orhiọn mu ọ bun gbe, I ma yerre. Emwi ne I khian ru, I gha wẹ I gha tama ẹre. I gha tama ẹre ne ọ dee ne ọ do miẹn. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ẹki ruẹ na, ọ ye ne I wa rhie otọ ne otọ. Vbe ọkpa ghi rrọọ, ẹ i re ọ te ye. Ọnii mẹ ya tama uwẹ iro. Wẹ sẹ otọ. Erriọ ye, eke ne a na rhie emwi ne iran rhie yọ ẹtọ fo. Ne iran ye vbe ẹghẹ na, ọ tobọ ẹdẹ ọgua. Ite mwẹ, wa mwẹ ye ọkpa, iran rhie emwi ne a na miẹn wẹ, u do a mwẹ ẹghẹ ovbi a zẹ fun vbe otu. Ọ wa mwẹ ikpia eso ni khuẹ vbe uwu igho, wa rẹn iran. Iran fo vbe uwu igho. Iran ru iyobọ nẹ, ọmwa ke ọmwa ne ọ rẹn wẹ rẹn gha kue ye emwi ne iran nọ rẹn. Uwẹ emwa ne iyaleke ne ọ ma rẹn ọmwa ọdọ, ikhuo ne ọ vbe rọnmwẹ ọdọ ni, ne ọ dẹ ẹgbẹ ne ọ rọnmwẹ ọdọ ne ọdafẹn rẹn wu. Kevbe ikhuo eso, a vbe miẹn wẹ ọ rre owa ọdọ, ọ vbe ho ne iran gha si ẹre yo si ẹre. Ugbẹn vbe a wa miẹn nian wẹ, wẹ rre owa ọdọ, ẹ na wẹ ne I ya rhie ruẹ ma iran, ne I do gie ruẹ ma iran, iran miẹn eke na wẹ ya ye uwa miẹn vbe kakabọ. Vbene uwẹ ta na, lahọ. Ẹgbẹe eva, iro ne ọ ma wa mu ogun ne erha na, rhunmwuda ọmwa ne ọ mwẹ emọ ọmwa vbe orhiọn, ẹ i gu ọmwa sẹ owa do gu ọmwa sẹ emwi na vbe iran tie kevbe na khin. Ẹ la egbe okhian nọ tapa, ọghe ne uwẹ ta ma nian wẹ ikpia nẹ, ẹmwata nọ. Iti okpia ni to khian rhie mwẹ ye owa zẹ vbe ọvbokhan rẹn, okhuo ne ọ rhie, ne ọ gu mwẹ na gba ọghe emọ ni ra. A de vbene ọ khin hẹ, emwi eva iye. Wẹ otọ ne ọkpa wa ba o, uwu ikhuo ni rre owa ọdọ, eso iran vbe ru egbe ọre. Iran gha fi ẹre yo fi ẹre, ikẹkẹ iran fi ra, imọto iran fi yo fi rre. I ma rẹn odun evba ni vbọ. A te uwẹ ghi do yọ na kha vbene imẹ ro na wẹ, ne imẹ ghi do ya gbala mu ghẹ rhunmwuda wẹ, ọdọ mwẹ ghi rrọọ. Ẹ a la mu ghẹ. Ẹdẹdẹ a la mu ghẹ, ne ọdafẹn mwẹ ghi rrọọ. Wa khian ya gbala mu ghẹ. Ọdafẹn mwẹ ghi rrọọ, na wa gele vbe lele iran. Igho, wẹ gha ya khu, wẹ gha ya khu ẹvbo igho. I na lele iran, I ya khu ẹvbo igho. Iran, ẹvbo ne ọ bun ni khin. Ọnii ẹre I lele ọna, I lele ọna. Ọkpa, ẹ gu mwẹ khama ruẹ sẹ nẹ. Ọkpa iran ya khin, sokpan ne uwẹ rhirhi zẹ vbe uwẹ ẹre. Igho khian na fuẹn, ẹ i hia, iran ya fe ye obọ mwẹ sẹ. Rhunmwuda I tọ fi mẹ ghe, Edigua gbe mwẹ oma. Emwi ne uwẹ tama imẹ na, emwi ne ọ khẹke, ne ovbi Osanobua o. Mẹ na gha esagiẹn uwẹ, a na miẹn wẹ esagiẹn ọkpa ma uwẹ, iye ọkpa vbe ma uwẹ. Wẹ a do a tama imẹ, ne imẹ do ya gba na kpoghe, ne imẹ do ya gbe igbiagia. Ẹ wẹ ẹmwẹ ne uwẹ tama imẹ na. Ẹ wẹ ẹmwẹ ne uwẹ tama imẹ na. Ogieva, ẹ a la mu ghẹ ye ye. Ẹ a la mu ghẹ. Ọnii ẹ da la mu ghẹ ye ye ne uwa ta na. Ẹ a la mu ghẹ nian. Alamọghẹ na khin o. Alamọghẹ na khin, te uwa wa rhie iyobọ mẹ, u rhie iyobọ mẹ vbe odẹ ne ọ khẹke. Ẹ i gbọnnọ na, I ku egbọ na. I rhunmwuda wẹ ọdọ mwẹ ghi rrọọ, ne I do gha ye egbe mwẹ fiala sẹ ne emwa ni rhirhi miẹn. I ku ye egbọ ni. Ọma, gele rhie ọghe mwẹ nọ. Ọma, iyobọ, ẹ i te vbe ye nuẹn. Vbene uwẹ rẹn o, ẹ ghi rẹn imẹ. Iyobọ ẹre ọ na gie eva mwẹ. Iyobọ ẹre ọ na, odẹ dan na khin, mẹ lele egbe odẹ na. De uwa rhie iyobọ mẹ, rhie iyobọ mẹ vbe odẹ ne ọ khẹke. Ẹ i odẹ ọnọna. I zẹdẹ gualọ na vbe họ. Ne uwa rhie iyobọ mẹ, rhie iyobọ mẹ, ẹ gbọ na. Ọma do kha vbe. Ẹ, wa kha vberriọ o. Iyobọ ẹre ye na. Wẹ gha mwẹ, u vbe ya gu usun o. I gu usun o. Asusu, ma zẹ mwẹ isun rre yeye. I wa gu usun o. Ọsọ na wẹ irẹn khin mẹ na. Ye, ẹdẹrriọ, ọ ka tie isowa, ọ vbe I na sẹ evba. Ọ wẹ ne imẹ do gha ru sales girl lele irẹn. Ebo ibọri, ne imẹ do gha ru lele irẹn. Ne I gha ya sẹ ikọbọ vbe ẹgbin ne imẹ. Ẹ na vbe lele ọghe ya. Ọ wẹ ne imẹ do ya gbala ọghe. Ne imẹ do ya gbala ọghe. Erriọ agbọn dia. Ọsẹ erha agbọn, imẹ ghẹ ya agbọn dia. Ọsẹ erha agbọn. So na ọ te ta ne iran wa gie ma emwa. Ọ wẹ ikhuo ni rre ọwọdọ. Ọ ya tama mwẹ sẹ ọ wẹ ikhuo ni rre ọwọdọ. Eso fi ẹre, fi ẹre. Ikẹkẹ iran fi o. Imoto iran fi, iye fi ẹre ma. Ọ ma mwẹ ọdọ vbe owa. Ọ ya fi ikẹkẹ fi imoto vbe ore. Ikẹkẹ alamọghẹ, imoto alamọghẹ. Ẹ i mwẹ wẹ, eguọ na miẹn, ya kpẹ ye ọse rre, vbene ọ wọ ghẹ, Osanudazi, wọ yan dẹ. You said you are the father to fatherless, you are the husband to a widow. Baba, wẹ ta, wẹ ra ne mọ ne ra, wọ dọ, wọ dọ, wọ, baba. Wẹ egbe mẹ na, my body is a body of Christ, my temple is a temple of God. It's not for prostitute at all. A wa gua, I ra degbe mwẹ ye vbene ọ khẹke. Baba, wẹ mẹ khian lele esu, wẹ mẹ khian ga esu, wẹ mẹ ne ọ yan vbe Osanobua. Egbe mẹ na, I ya gbala mu ghẹ. Erriọ wa ru vbe ẹvbo na. Iye do, okhuo ne ọ mu ọdọ, ọ ya lele okpia ẹrrẹ khian. Okpia ẹrrẹ gha lele okhuo ne ọ rre ọwọdọ khian. Ah, ẹ o, I sẹtin vbe bọ ẹre. Ọ gha rrie uwa ruẹ, wa kie rre vbọ. Uyinmwẹ ne ọ ma gba nọ. Uyinmwẹ ne ọ ma gba ẹre nọ, mẹ sẹtin do bọ ẹre. I sẹtin do bọ ẹre. Osanobua nọ kpe mẹ, kpe mẹ gu mwẹ baba. Kpe mẹ gu mwẹ. Ne u gie esọ mwẹ na ne ọ werriegbe vuọn. I gbala mu ghẹ. I dede gbala mu ghẹ baba, a gua. Wẹ ne Osanobua ni nọ rẹn uwẹ. Wẹ ni, ọ khian wẹ ni. Ọ khian kpe mẹ. Osa nọ kpe mẹ, Osa nọ kpe mẹ. Te ọ gha gele kpe mẹ, Osa nọ kpe mẹ. Brother Bokian. Brother, this is again where I was. Ya miẹn, Ọ sẹ eso. Ẹ i te, na dekun ọse mwẹ. Jasper. Ọ ghi ziẹn egbe rẹn tama ruẹ ne I do miẹn vbe owa. Ọ tama mwẹ, wa gie mwẹ, wẹ ne I khama ruẹ ne I do miẹn ovbi ọghe mwẹ. I ma vbe yerre rhunmwuda emwi eso. Emwi ne ọse mwẹ wa tama mwẹ, I mwẹ oya vbe osọnnọ wa nọ, I mwẹ oya vbe osọnnọ, ọ na tama mwẹ, ọ ma zẹ ye mwẹ yeye, ọ si ohu na wa mu mwẹ, ọ ya mwẹ mianmian, ọ ya mwẹ mianmian. I was not in good mood. I wa rre ẹdẹrriọ, ohu wa rrọọ mwẹ ko, I ma na yerre, mẹ gie mwẹ ọnii gie mwẹ, mẹ gie, ẹ nọ mwẹ na. Wẹ sẹ. Mẹ gba ka bọ nẹ zẹ. Ọmọ mẹ ọghe. Emwi ni ke do mu wọ, ọnii vbe ma si wẹ gu ẹgbọn, ọ te ẹbọ nua. Etọ te nuẹn, ma vbe rẹn ma wẹ, Miracle wa fa. Ma rẹn ma wẹ, vbọ sunu? Mẹ, avbe mẹ ra vba nẹ, avbe ta ni, ta ni. Ye, wẹ avbe ikun na eso, a ma na rhie oba miẹn rẹn nene iran. Iran ẹghẹ ọmwa sẹ ọmwa, de ne uwẹ ne ima ni vbe guan yi nọ, ke ima rẹn, de uwu uwa vbe tae nẹ, a vbe rẹn vbene a vbe wẹ. Miracle. Papa, the client na. Client ni wa wẹ. $100 kpa ẹre ba. $100 for more than 2 months? I know. We dey chat with client. You go and subscribe. What was the subscription money now? Mẹ na vbe gu emwi na. Ah, mẹ na vbe gu idobo. Eh? 1.5. Ah, 1.5 million. Osanọdiọn, 1.5 million. Hey! Mutare, oye wo vbe la. Osa wẹ sẹ, 1.5 million. Ah, 3 million. Hey! 2 million, 2 million, 5 million dollars. Hey! Jesus. 1.5, another 1.5. Well, 2 million. Hey! That's, hey! Buga! Tell you. Buga! 5 million from three guys. Oh my God. Hey, me here close it down now. Mudia, my sister. Only go me say me 3 million, abi? Only 2 million na here. Abi? 2 million, 3 million, 2 million. Hey! My sister! Now this one, my sister. Eba bravo. 5 million for two guys. We don hammer. Eba bravo. Hey! Yes, now. Hey! Tie baba re. Tie baba re, baba. Eh, baba, oh, baba. Tie baba re. Tie baba re. Tie baba re. Oh, but latest bags na, wa re na, wa dey bone straight. Eh, dokpa, ide. Eh, baba mo. Complete ọkpa nọ re na. Tie baba re. Baba! Eh, baba ma ye wo. Baba o! Ye ko baba, ba wẹ ne baba wẹ ye ne biẹ palọ a. Eh, baba ne biẹ palọ. Ba 5 million. Kọlẹ, kọlẹ, eh. Wẹ five, wẹ mi gbọ ni tẹ. Wẹ na tie 5 million. Ẹ ti wa. Hey! call baba. Khama wẹ, ya ka celebrate nẹ, ya ka celebrate. Hia close ẹ, khama hia close ẹ. Ya ka celebrate nẹ. Hey, we don see the show. E don show. E don show. E don show. My sister. Hey. Jasper B. Sultan, what can I offer you? Uyi, Mọri Jasper, igho i rre mwẹ, I na fi ẹe vbe 1 billion. Erha mwẹ na tie mwẹ, agbọn te evba ya ru eso. And as at then, ọ ma benefit mwẹ. Agbọn te evba ya ru eso ma favour mwẹ. I suẹn biẹ Jasper ne evba mẹ na deghẹ light. Mẹ ghi dinmwi light. Na i vbe fi Jasper wẹ. Of JB. I be sure with this thing. This na small. Ọ sẹ ẹre ne ọ rre igho ya khin. Ọ ye la la la. A parent mwẹ ma rẹn ọnii. Na hostel with 102 rooms. I tell you. So, but so, we need so no, Osanobua go bless someone. Bible a rhie mu lẹ. A gha struggle, ma te nothing dey happen, kpatakpata we go die. Igho gha rre nẹ. Bible a rhie mu lẹ. My brother, please forgive my manners. Miriam! Yes, brother. Come here. Lahọ, rhie ayọn nọ sẹ. This is my real guy. Rhie ayọn. Ọtẹn mwẹ nọ ne ọ ho na. Guy, sir. Ọ ma vbe sẹtin ye Thailand, ya ma to ọzẹ do. Ne erha mwẹ ya koko erriọ. Don't give am drink, make he drink it. You know, Jare, business before pleasure. Eh? You understand? Being a general, eh? I want you to teach me how to fish. Man, it's easy. Miriam, take the cup back. Man, the codes. Eh? The code in there, as in, you know, level na me run, eh? So, power me magba, oh, we clear, eh? Evba uwẹ ọga, ọ na overdone. Ah, the secret. No, why are you going? Me. Igho, emwi ne ima ya khuọnmwi. Vbọ ne ima khẹke ne ọ stop ima from enjoyment na? Drink now, if you no let me allow my sister carry those cup go back. Make she bring am, make we dey enjoy. That one no be problem. See, wait. After that time wey you take tell me wetin I dey like street. Emwi hia na do rough. Ọ ma vbe advice mwẹ wẹẹ, ne I ya so ese vbe church ne I ru. See, immediately vbe I viọ iguẹ ye ota, I na so ese. Story mwẹ na share. Mẹ i sow a seed. Ọ na key, ọ na bring a open doors. Both home and away. Ya gha pin button, emwa gha answer mwẹ. Locally, emwa na, emwa miẹn mwẹ, iran gha answer mwẹ. Yes. Just pray on the altar and sow a meaningful seed. Orhiọn ruẹ muẹn. For good 7 days, uwẹ na sẹtin wẹ na ni. See, your story go change. 7 days. Yeah, you are praying. Oh God. Why you dey lose? Hey, Baba. Oh God. A seed in wẹ high na. A fasting and prayer in wẹ high na. Mẹ sọ ẹ. Just one. Sọ ẹ la. A fasting and prayer wẹ so, a stomach ulcer will see. Orhiọn wẹ a mu prayer, uwẹ na dẹ viọ iguẹ ye otọ ọta, u na, u sow a seed, ne ọ da. Your story will change. Vbene imẹ ye na, orhiọn mwẹ ọ mu erhunmwu vbe mẹ ya, erhunmwu, fasting and prayer, I do sow a seed, orhiọn mwẹ mu ẹre. Tota, ne iran rhie ayọn na. Miriam. Yes, brother. Bring the drinks. Jasper, vbene a kue emwi nẹ? Ha? Mẹ ọ gu wẹ kpa nẹ si, why you emwa na? Eh? What is your problem? Why are you disturbing me with your love? Ebe fọsi a vbe ya wẹ ẹmwẹ ọmwa. I wẹ ma wẹ ẹmwẹ wẹ ne u sẹ mwẹ rae. What's all this? Tohan, ẹ ti disturb you with a love, man. I'm not bothering you. I wa only lo igho yan wẹ. I only ye fe mu area. You understand? I just love to spend the rest of my life with you. Rhunmwuda ọse ne Osanobua rhie nuẹn na, I only igho maintain up to standard. Mẹ tu sẹkẹ ne uwẹ ye. I tu sẹkẹ ne u ye ghi gualọ igho a. A i khama wẹ wẹ igba kan mwẹ ne ọ rhie, mẹ ma sẹ mwẹ. Ha? Egbe uwa na entice ikhuo vbe ore, wa entice iran nẹ with igho rhunmwuda ya ubu ẹse wa khin. Akhuarre wa gbe iran zaba, wa do pian ikọkpa, wa rrie okhuo vbe, ghẹ ne I khama wẹ. Gie na gha ọka ogie a okiekie. Jasper, I ye Osanobua rinmwian wẹ, ghẹ i la mwẹ owa. Ghẹ i la mwẹ owa. Ghẹ i la mwẹ owa. Tohan, vbene I ka ye ta ẹdẹ sin, I ho ne I mu ẹ rria. I ho ne u rhie chance mẹ just to prove how much I love you. Imẹ ma wẹ mu wẹ, stress ne uwẹ rhie ne imẹ kẹdẹrriọ, a de bu fi nẹ na o. Ikhuo bun vbe ore Tohan, sokpan wẹ mẹ wẹ họn. Believe me. It is too late. Ọ late nẹ. Tohan. Gẹdẹ guẹ ye mwa. Ọ ma late. Ọ late nẹ. No. Ọ late nẹ. I ma want wẹ. Have my love. I mwẹ okpia ne ọ cherish mẹ. Zẹ vbe emwi ne I hin. La wowo. Ghẹ i disturb mẹ. Ne I te miẹn ọkpa ma wẹ. Okpia ne ọ cherish wẹ ni mwẹ igho ne ọ ya maintain wẹ up to standard. I love him that way. He is smart. And besides, let me shock you. Very soon, he's going to be a billionaire, not millionaire. Uhẹn emwi ne I tama wẹ, ne wẹ ke ne ọ na ring vbe rere wẹ. Unu kẹkan ya tie billion. Wa sa account, igho ne ọ rrọọ ma sẹ 200 naira. I ghi moto erọ account. See, ne I tama wẹ. Ya gha tie egbe mwẹ ye billions. Ọ ma mean wẹ ne ọvbokhan ya rrie owo nọ. You understand? Besides, ẹ ti to exaggerate ma wẹ. A boyfriend wẹ ne uwẹ a wu nana. This na ancient love you dey na. Wetin? Ancient love wẹ prove na. A boyfriend wẹ ne uwẹ a wu nana. Presently, he is serving as my lowest boy. New boy, like, ọ da suẹn wẹ na ne ima vbe na ya khuan igho ẹre. Wẹ a ye matter ghẹ igho ne ọ ma khuan account, wa ya gie mwẹ, wa ya ta mwẹ, as in, you dey mock me on top my money. E no ripe now. I ma understand wẹ. As in, he is your boy. Uyi, a boy wẹ. Uyi, ẹ wa a boy mwẹ. Ọ serve ototọ mwẹ as a boy ne ọ da suẹn. Go think about it, baby. As time dey just. Let's call a spade a spade. Adeghunna rhie mwẹ ye owa ne zẹ evba. Yes. How do we survive? Levba sẹ evba, I mwẹ emwi vbe orhiọn ne I te ho ni ru. Sokpan wẹ hẹ o, rhunmwuda uyi ne ọ rre okhuo gbe. Eh? Ghẹ ne I tama ruẹ, honestly, egbe wọọ mwẹ nẹ. You have to think a better way ne uwa ya make igho. Don't be a slacker. Ghẹ ne I tama ruẹ, iran wẹ, dirty hands produce good harvest. So, ma ka discuss na na. A ka guan nẹ, wa vbe emu guan ta na. Vbe mẹ zẹ na, I mwẹ dignity. Apart from dignity, I mwẹ conscience. Eni ma na ru da biẹ eva mwẹ, mẹ ti wẹ da mwa. Ọ sẹ a na miẹn wẹ, I ye ẹtin a rrie odaro ọkpọkpa ne I ya ru emwi. Iya ru ne wa ru na, etẹn ni wan na, dọ khian de yọ. Understand? Ye tin, I go my. Understand? I'm smart, you know that. My patience is running out. Egbe wọ mwẹ ne ya tin si egbe. Ghẹ ni tama wẹ, a miẹn yahoo. No, no pure. There is no genuine yahoo. Eji o, eji boy o, e yahoo boy o, anyone at all. Iran rhie emwi biẹ ni. A deghẹ u khian rhie ẹki, rhie ne ọ mwẹ kẹ. Stop pretending as if you don't love material things. Wẹ ni tama wẹ na? Eh? Igbe wa guọ mwẹ. Anyways, agbọn ne Osanobua wẹ, ubo Jasmine ya khama ẹre wẹ, wa gha ẹbọ rẹ. At least, ne mẹ ke na gie otọ ma. Ne I do miẹn na sakua. Ah! Ẹmwẹ wẹ ta na. Ibu Jasper ya tama ẹre, iran gha ẹbọ, wẹ ma understand. You know that is not possible. Jasper is my friend. My childhood friend. Ibue. Confirm na boy na wa fa. Since ni mẹ lo, ọ ma de yọ vbe ọ khẹke ne ọ de yi. De ne uwẹ lo, ọ na rhie code mẹ. E code ni to which follow ẹre nẹ. Baba ni ya de yọ nia. Ah. Uyi, what is the code? Do dem no give am. Ọsọn produce the result nẹ, we are need the code. Rhunmwuda wẹ ne irẹn tama ọmwa rhọkpa. Ah ah. Uyi, vbe do fi mẹ ne girlfriend wẹ. Ọ wẹ ne u tama mwẹ. So, Ọsọn a mu emwi lẹ mẹ. U mu emwi lẹ mẹ, abi? Oyo, ẹ ti mu emwi rhọkpa lẹ nuẹ. Rhunmwuda wẹ ọmwa ne imẹ nọ ya ta ma wẹ. So, ọ wẹ, de irẹn ya make ọghe irẹn, vbene iran rrie church, church ne ọ rhirhi a khin. Ọ wẹ iran rrie ọta, ọ wẹ ne I fasting and prayer for 7 days. Ọ wẹ sow a seed. Ọ wẹ a sow a seed, ne ọ da mwẹ, ọ wẹ sow ẹre. So which I have done that. Ne I wa produce a result. Ẹmwẹ I wa ye na. Ọ produce a result, you will smile. Confirm na. When you were the first person in Nigeria. Ai! Obojala. Uyi! Uyi! Wẹ Jasper wa mu ye ẹko. Wẹ Jasper mu ye ẹko. Ọmọ wẹ ye ẹko wan. I? Ọ wa lu ẹkọna kọna, ọ wa dibọ, ọ dibọ, ọ wa sọ. Ọ wẹ, ne iran rrie church, ne iran rrie ọnọna. Erha khama iran miẹn. Ọni wẹ hẹnẹ iwu ni igho kẹna ladian. Ọ da mwẹ nu egbe Uyi. Ọ da mwẹ nu egbe ne u na tobọ ẹre wan ne egbe na. Ọ da mwẹ nu egbe. Ọ ma ya wẹ. Ya wẹ dede ni igho a rre. I see. Ah. I see. Ka bọ wa wẹ vbe wẹ. I wẹ ne wẹ sẹsẹ mwẹ ẹse, sokpan emwi ne I ma ru ne I gualọ vbe ẹdagbọn mwẹ ọrọre okhuo ọkpa do rre, ọ do la midst of my family and my friend. I gualọ ẹre, I avoid it by all means. A Jasper is my childhood friend. Levba sẹ evba, iye mwẹ vbe iye ọse kankankan, ẹre iran eva khin. Jasper can never deceive me. You understand? Jasper can never deceive me because I rhie code nẹ ne ọ ya benefit. So, ọ ghi mẹ ma de yọ. You understand? Ne ọ wa tama mwẹ na, I wẹ ne ọ wa produce result nọ, you will smile. Confirm. So, ọ ghe ẹgbegbe la wo, ẹgbegbe bring up that issue. You understand? Gia mu ẹ, areva nọ mu ẹ. Areva nu gia mu ẹ. Akpọghọ lele, ẹdọ ni ta jadi gia la wẹ rere. Go and make money. Ya khu igho. Uyi ya khu igho. I'm tired of suffering. Egbe guọ nene. Iye ti wẹ mi wa vbe ru. Iye ti ru. Ọ ya gu igho kpakpakpakpa. Ẹ mu. Kpakpakpakpa. Ẹ jọ. Ah! Ọ wa zẹ, ọ wa yi mẹ yo. Erha mwẹ ne ya yo. Mẹ a be wẹ ku wa si mẹ ọyẹnmwẹ. Erha nọ baba. Ghe ota nodẹ. Ghe wẹ ota nodẹ. Ghe biẹ palọ. A vbe tọ ni. A lati e gha tue. Ba ni kherhe ni khin na. Iya. na small thing. Wẹ sẹ ni ke a ni ma. Alert ghi tu ba, I na declare. I ma na wẹ na vbe mo mẹ gele wa mwẹ. Sẹ ni ke a mẹ. E mo mẹ mwẹ. Gẹ, baba. Ma mẹ ne ọ ru wa khara yẹn. Ọ khian ghan yọ ghan yọ. Kakabọ o, isẹ, isẹ. Mi lo diẹ diẹ mọmọ. Isẹ. Baba, check alert. Wẹ. 500K, check alert. Ọvbe. I tell you. Ọvbe. Na we dey run things. Things no dey run we. Uncle. Baba, check your alert. They send the 500,000. Hey! Wẹ ne wa sunu, wẹ ne wa sunu, wẹ ne wa sunu. Owa na, ya wẹ ne ọ khian owa na mẹ. Yes o. Ya wẹ, ya gbẹdẹ owa na. Baba, you dey buga for them now. I will bought it. Yes o. Ah, mi wẹ, ọrẹ ni, gba. Ẹ wọ kare. Oh, yes na. 500,000. Making it 1 million. Okhuo mwẹ ne uwa, okhuo. Wẹ ya pọpọ rrie egbe. Wẹ ya pọpọ rrie egbe. Ya vbe a dia agbọn vbe a rria vbe. Igbo mọ wa iya vbe. Isẹ o, isẹ baba. A na erhunmwu ni ma. Uwo wa na wa dia ghan yọ ghan yọ. Isẹ. In fact, o, we are going to work ourselves, eh? Ọ gha 100,000 kpa. Ọ wa rre obọ. A ke miẹn ọghe ne u ghe. Ẹ o, ye ese ba. Ẹ, ba, o, no, ya so bọ ke wa no, go, go, go. Okay, okay, you understand, okay. That's our correct. Yeah. You too go correct. U wa ze tu o, wa ma ze tu o, ọ ghi a gha yọ gha yọ. Isẹ o, baba, but you have to do it. Ẹ, ẹ, to ni mi ya fe a gha. Ẹ, kpọkpọ. Isẹ. Wa tọ. Ẹhẹn, baba. Ma do travel, ma rere travel. Ma gha rrie Abuja. Iyo ni wa gia khian. Igho ne ogbe yọ. Ẹ lọghọ. Ejo nọ. Wa dia dia. I go run now dey go from Abuja to Lagos. Wa te vbene, mẹ yo, from Lagos to Port Harcourt. Mẹ a winna ye uwa, wa worry, wa khian mẹ rre kere ọbo ni a winna ye uwa. I ma ka rre nẹ, ma gha rre nẹ, ma bọ owa ba wa, ma tie moto ba moto. Ma bẹghe landlord wẹ na, ọ khian owa ghẹ, ye vbe tenant. Ọ da nọ. Ẹsẹ ye baba. A wa, a gha dẹ do wa ni. Ọ dẹ gbe gu ẹgọ. Ọ kọ vbe gbe a rrie. Wa sẹ, wa ko ni mẹ kene a mi baba, baba, e vbe winna ye uwa. Wa wu vbe ye. Baba ni ya gbe. Wa wu vbe ya tọ. Ẹyin do kan wa. Usa ọ sẹ. My sister, ọ wa ta lọ vbe dẹ. Na oghe, oghe na, to sọ vbe 419. Na ghe emwi ọgaga. Ukhun ne ọ rre ni, ukhun ne ọ ya kpikpa ni, ya yọ ọfian. Ọ ya mẹ kpia ni. Baba, isọ ni ya ra mọ ẹ. Iya ra mọ egbe. Akpakpa. Akpoi. Wa tọ. Isẹ o, isẹ. Ọ ghe wa gha yọ gha die, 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 more, die, more. Yes o. Baba, a ya gha yọ na, wẹ ma bẹghe emọ ne uwẹ biẹ. Wẹ, wẹ, udu. Baba, shake me. Shake, shake, shake am. Answer ya o. Egbe wa wọ mwẹ. Awo, awo kpẹ, awo kpẹ, wa khin wọ na ghẹ, o ya, o wa gbe. Baba. Wa le guọghọ dani. Ẹ, wa ye mwẹ gbe. Erriọ nọ, erriọ mi ma vbe ya, erriọ mu wẹ vbe ya ye ma. Erriọ, erriọ. 3 billion. Yes. Me, I think one week, you know, say, we gonna go and sing, but you fit relate, you know me. Relate. Emwi ya ne uwẹ ni o. Iwe ni ya, na ye vbe hard ba ẹre. Sokpan, as in, e connect ye pay. Uyi, first step of sacrifice, ẹ ru ni. Te ọmwa ne ọ ma ruẹ, you no do. Eh? For sure. Pẹ̀lú ẹ, a o sẹ ẹre ya pick nọ ya be second herself. For sure. Everybody do am. That one na your first step. So the next thing we need to do now is, u ya gualọ igho. Eh? 5 5 naira, 200 pieces. Any one o, old one na lo nẹ. Ne ọ je, ne ọ je, ne ọ gha excuse na rrie, ne ọmwa ne iran rrie. 5 5 ne uwa 200 pieces. Then, igho nẹ, ne khẹn ka bọ lọghọ ruẹ. Like, did I 1 1 naira nọ? U gualọ just 50 pieces. 1 1 naira? Yes na. Are you looking, sir? Are you looking, sir? A miẹn ọẹn, a miẹn ọẹn. Then 50 kobo, a wẹ 25 pieces nọ, u gualọ. Then u ya gha ẹre na vbe beggars. You understand? Ah, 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 Jasper. The beggar go hear me 50 kobo or 1 naira. Are you looking? That is the stress na pass through before success. Emwa vbe wẹ unu e task ne iran pass through. Ne imẹ vbe uwẹ na dey close. That's why I dey let you know things. Eh? Wa i gualọ 50 kobo, a wẹ 30 pieces miẹn 50 kobo. U rhie ba ẹre. Rhunmwuda ya gha na vbe beggar. Ẹ ọ wiẹ, ẹ ọ ta, as e dey hot, ogiavan gie ogho, and ẹdẹ ne ovẹn tua. Ọvọn wa gbe wẹ rere. Yes. So that if you dey pass through that place, you dey give them, you dey put prayer join am. and your prayers go dey go. You understand? So na your be the thing. But nevertheless, ima mwẹ kene ima rre ban. Imoto mwẹ mwẹ fault. E cab ma tie rhie rre. So, I fẹko wa ye wẹ khian ladian. Make I collect cab. Ekene ima rhie ẹtọ rre sha. Wan just, wan rhie emwi, you know. If you wan join us, you are free, but not today because you dey on prayer. Bro. Be fast o. Yes. Uyo. Awa do vbe ria na. Ah, mẹ ma understand. Vbọ na ye ru vbe emwa na? Eh? U ma ti teach a lesson of this, vbene a na miẹn wẹ owẹ vbe rhie yẹn mu ẹgbe otọ yẹn ẹmwẹ ni. Imẹ, Osasi, wa miẹn uwa yin ọ, eh? Abi ẹsa wẹ mẹ ma ni vbe nu, ọ yo rhiọn mwẹ ya wẹ gbe. Ọ ma ni vbe ya khian vbe. Imẹ good news. Imẹ good news. Boy, I'm not a taxify driver. Eh? I vbe winna nẹ, boy, imẹ i vbe yo ẹre, I vbe mu emwa, igho vbe a gu mwẹ. I miẹn sẹ like 30K every day. Wẹ ni moto wẹ wo? Where is the car? Uwẹ vbe Amadi na. Ma ne cab driver na, I ma park ye car wash, iran kpẹ. Ọ ziẹ, wẹ, do wo ghe nọ na. I will just take you people. Ma wa sẹ car wash, we will just go out. Ma ya rhie emwi ya. Baby, wẹ vbe wẹ wẹ ka bọ. Wẹ ya yi wẹ gele. Wẹ vbe wẹ, my love. Ya yi, my love. To gele wẹ mwẹ. You don't know, I pay 5,000 naira every day. Yeah. Ọ wa ya rrie. Ọ ya rre emwi ye. 5,000 every day naira. For 3 years. Ẹhẹ, vbe ọ rre evba? Only 5.7 million. Ẹhẹ, I ma wẹ ne u calculate ẹre. Gbe wa wọ mwẹ o. Baby, baby, baby. Ah, uwẹ viẹn ni yo, no abi. Iran wẹ nua. Ah, go, as you be a coaster bus, 80 seater, okay, ya balance wẹ. For 3 months, 3 years, ya pay 5,000. Uni igho mẹ khian ya rhie ne ọ yan moto, uni igho khian ya rhie ne igun mwẹ. Uwẹ, igho ni winna vbe ẹdẹ. Ọni sẹ italọ ti ma ta. Mẹ, wẹ, ọ ma wa tama uwa vbe irẹn wẹ mu uwa, wa zuọ wa nọ. Iba tẹ nọ, iba tẹ, ọ jẹ iji. So, do, uwẹ vbe? Iwẹ mẹ wẹ na, I tama wẹ since then, erha ma kue. Iwẹ mẹ wẹ na. Ya, I ta since then. De ni tama wẹ since then. Wo ma rhie aro mẹ, erha ma rhie aro mẹ. I'm making money now. 30K. A week ago. Kapma. 150. Ah, what eh na? Iye to, imẹ gu, ah, I go kill more. Wa mu egbe na, I can take you people out. I just wait. Mẹ wẹ nu wẹ. Na, mẹ wa, na wẹ susu mẹ mi wo, but ma ni do a suffer, mẹ wa mu sese na. Kenisha graduate, take her out again. Iwẹ wẹ. Iwẹ wẹ na wa la. Ya dede mẹ na. Ah, ya dede. Wẹ dede. Báwo na wẹ? Báwo na wẹ? Ah, Sasi, vbọ sunu? Vbe I gualọ? Ya, ọ wa khọn mwẹ ne I ji igho nọ. Ọ wẹ ne u ji igho nọ? Ni ọ bọ. I wa ya gbe ifu ẹkẹ gba. Iwẹ ne wẹ. Iwẹ ne wẹ. Ẹkpo mwẹ wa kọn. Ọma, ẹ worry, ẹ. Mẹ a vbe do miẹn uwẹ vbe owa. But emwi ọkpa na, ọ sisi uwu gele wẹ, mẹ sa jọ, mẹ vbe wẹ ne uwẹ. I love you wẹ kakabọ. You know I pay 7,000 naira mẹ every day for 3 years. No make na ya rhie ọkun. No ya sole ni ye. Ọni ẹ 7.2 million. Wẹ vbe wẹ. Coaster bus mẹ ghi, a balance ẹ. Ọmọ iwẹ mẹ wẹ. Ya eva, ya eva. Osasi. Otọ, ọmọ otọ ọkpa ni mwẹ vbe Amagba. Ya khian ya te ọsọ. Egbe mu mwẹ dede. Wow. Ọ ni se gbagbe nọ. Ẹ worry, eh? Wa khian, wa khian. Wẹ nọ sunu, eh? Ya rre do miẹn wẹ. Ya sọ di. Ọya na, babe. Okay, wa sọ vbe na. Ya rre do ra. Ọma, babe, ya miẹn. Ọmọ Jalo. Weed boy. Congratulations, this is it, that is my portion. Oh. Emwi esi, emwi esi nọ, ọna nọ ro nọ, na gha si ma bọ. Congratulations, oh, this is it, that is your portion, oh. Emwi esi, emwi esi nọ, ọna nọ ro nọ, na gha si wọ bọ. Mẹ gha bọ owa ba owa, mẹ ghi tie imoto ba imoto. Deghẹ mẹ ka mwẹ ọmọ, I gha biẹ ọre I ghi mu yan egbe o. Wẹ gha bọ owa ba owa o, wẹ ghi tie imoto ba imoto. Deghẹ uwẹ ka mwẹ ọmọ, u gha biẹ ọre u ghi mu yan egbe o. Isẹ, erriọ khian ye vbe eni Jesu. Erriọ Osa gha ro, erriọ khian ye vbe eni Jesu. Isẹ, erriọ khian ye vbe eni Jesu. Erriọ Osa gha ro, erriọ khian ye vbe eni Jesu. Egberra mwẹ nọ, ẹsọ ẹne Osa ya wẹ mwẹ o. Azẹ ghi miẹn mwẹ, oso ghi miẹn mwẹ o, vbe eni Jesu. Egberra mwẹ nọ, ẹsọ ẹne Osa ya wu wẹ. Azẹ ghi miẹn wẹ, oso ghi miẹn wẹ o, vbe eni Jesu. Isẹ, erriọ khian ye vbe eni Jesu. Erriọ Osa gha ro, erriọ khian ye vbe eni Jesu. Isẹ, erriọ khian ye vbe eni Jesu. Erriọ Osa gha ro, erriọ khian ye vbe eni Jesu. Miracle. Ẹhẹn, epa o, ọtẹn mwẹ ọtakpa nia nọ wẹ. Wa miẹn style to am crash ya. As in, tu a gba gbi ọ. Me so, I understand. Oh. I mean, crash, what's me? Imẹ kukpo de ban, imiẹn vbe, iran vbe gia ni, iran tie ọse wẹ ni, ne uwa gba je school ni. Na se tie J Billions. Jasper. Ẹhẹn, ọ wa dia ji mu soso ẹ wẹ, me so, me so. Gbe wa wẹ mẹ. Wa kede? Odukpo vbe odọ nana, odaro sẹ mwẹ vbe odọ. Odaro sẹ mwẹ. Ẹhẹn, I na miẹn iran vbe ukpo evba nina. Akhian. Wẹ ya take tramadol ni, akhian. U ma ya mwẹ je a? Akhian. Wa wa jọgọ si wẹ nẹ. Emwi ne ọ ma khẹke wa si, wa wa si ya, akhian. Wẹ mi mẹ si gban dia. I tama wẹ ẹmwata. Akhian. Tiwa. Ẹmwata I tama wẹ. E baba. Wa werriẹ. Ya vbe so, ya vbe ya miẹn avbe ọse mwẹ. Wa ya miẹn avbe ọse wẹ. Ekpa ghẹ exam nẹ, ne khian gbẹn nọ. Uwẹ vbene ọ ye na. Iye baba. Wa rẹ ẹn do, unu kpa nọ do ya sọ la wa. Iye. Ya rere, ya rere, ya rere. Rere o. Ẹnu vbe a o iyo. Wọn, I mu evba ye uwu owa. Wọn, Azekpe, wa mwẹ a gbe orhie evbare. Wọn, Azekpe, ya vbe call wẹ. Sokpan ne uwẹ rere rre. Ya rere rre. Ya rere rre. Ọ ma baba. Winẹka. Ilọ, ilọ. Hey, Daddy, quiet. Ilọ, ilọ. Quiet. Yeah. Oye. Gbe fa kunu ẹ. Tota uza ogbe. Awẹ na wẹ de gbe tie mwẹ ilọ. Tota. Ẹ i tie mwẹ ilọ. Wa miẹn wẹ ọmwa zẹ ire wẹ do awẹ ba do a tie mwẹ ilọ. Bi mẹ gha khama wẹ do a ma ilọ, o wẹ a ru mwẹ. Uma wẹ ko yọ. Wẹ mẹ zẹ ire ni ba do a khama ilọ, ilọ. Lẹ de gbe tie mwẹ ilọ, ilọ ẹ. I'm not your in-law. Ọma, thank God wẹ ye ne gbinẹ wẹ ka. Emwi ho ni nọ wẹ. Ya wọ wẹ. Wẹ vbe ma mẹ kene uwẹ na miẹn igho wẹ na. E wẹ. Kemwi na miẹn igho mẹ. Sẹ a gberra evba nẹ. A gberra evba nẹ, we don pass that level. Gbinẹ ka. Gbinẹ ka. Dagba wẹ sẹ dagbọn mwẹ. Hey! Winẹka wẹ na khin na, you see your life. Ghẹ, I ma bẹghe wẹ nian. Iwe ni ba wa vbe fi unu ye ọvbọ ne u ni ghe vbene u ji, vbene u khian khae. That, Igho kherhe, ẹ wẹ wa miẹn na nian, ọ ye vbene a miẹn okhian mu agbọn rhunmwuda otọ. Uwẹ vbe ọ ghi ye kede. Ẹ fo ẹvbiẹ. O ni vbe wẹ ma wẹ. Wẹ ma ebo wẹ ha nian, ma ebo ọkpa, ma ebo eva, ma wẹ ha. No abuse me o. Wa hio nẹ. Ẹ abuse mwẹ o, e wa. Unu kha vbe a kha, vbe a kha nẹ. Ahia. Wa bẹ yo a. Wa gba vbe owẹ, wa de vbe asọn yu, u zẹ otọ a dee. Ẹ kan wẹ a. Igho wọ gbẹ. Igho wọ gbẹ. Lare, ni miẹn ọba. Igho wa mwẹ. Wẹ ne u ye mẹ, a ke miẹn vbe yu ne u gbele ẹre fo. Wẹ. Igho wa, wẹ, ọgba nẹ nian, wẹ ne u rhie igho wa mwẹ mẹ. Landlord, u wa fool me na, you are fooling me. Go and check your handset. Ya check alert wẹ. Imẹ ya pay igho your account. Imẹ pay 2 years ahead. In fact, wẹ mẹ go sef. Ya check account alert wẹ. I put 2 years there. Wẹ mẹ go, you owe me money. Ẹmwata. Mẹ gbe ka wa rẹghẹ. Anyway, bullshit. Ya check. Mana buga. Igho aro a buga. Gunu ẹ. Wẹ wẹ ovbi ogue a miẹn igho kherhe rriọ kha wẹ. Wa da yi. Mẹ a yin wẹ. Wẹ ma yọ a. Wẹ ma yọ a. Mẹ ye wẹ wẹ a vbe vbọ wẹ gbe rrie evba, imẹ rrie evba, imẹ buga. Wa gunu ẹ. A yin ne ọ ma ne egbe ne u da. Agbọn wẹ ye na. That one wey get money to drink, to dey fear. Igho go rre evba. U get money, no dey fear case. Eh, dey go. Agba bua. Idiot, I tell you are. Wa mu gbe, gu mẹ wa wẹ ti gu mẹ fua nia. Mo isi kan. A dey buga. Wa rhie igho mẹ mẹ ne wa pay igho wa deba ọkan mwẹ kan wẹ. Idiot. Ma feed wẹ. Kpo avbe o. Ye, landlord, you are. Eh, so far, gie account mwẹ ni gie alert aro. Eh, alert aro, mẹ mwẹ wahala, kan tie ẹbọ mẹ, I worry. Stupid. Ugbo avbe ọnrẹn o. Era. Vbọsunu? Emwi ne ọ vbe yin vbo? All the sacrifice ne ọ winna ẹrọ. Vbọsunu? I complete emwi ya nẹ. Ẹdo, ọ ya itan wẹ, ẹdẹ ne a rhe iran ye otọ, ẹdẹ vbe ọ biẹ na. Calm down now. Life na stage by stage. To become successful in life, you can think it in a day, but you cannot achieve it in a day. A stages are available. You slow down, take do wetin you want, and you calm your mind. They dey hurry enter grave. You don ever see anybody wey wa dey kpomẹ wẹ a dey run go grave? E no fit happen na. I understand. Your last sacrifice ne u na, ọ siro ẹkẹ nẹ. Your wealth is just a bit away from you. So you calm down and be focused. The sacrifice ọkpa nọ kere now is just half a litre, ọ ye kere. With that, they can do everything possible for you. Iran wa gba half a litre, a ya gbaka. Half a litre, half a litre of crocodile urine. Ma funny. Jasper. Iran wẹ ta. No understand which kind of insult is that one. Half a litre of crocodile urine, iran wẹ ta na. Tu khian rhie iyobọ, wẹ rhie iyobọ mẹ. Yi? Ebo wẹ, teach me how to fish. Stop giving me fish. Gba ya gha rhie igho nuẹn, rhie atara nuẹn, or try to bless you. My blessing no fit make you become whom I am. But I gha gie eke ne I miẹn igho mwẹ ma wẹ. Unu ọse a miẹn ne ọ gie eke ne iran na wẹ one or two ma vbe ọse iran. Anything I put you through, may I show you the way. Then wa shout nuẹn. Wẹ na miẹn wẹ. Umwẹmwẹ. You no normal. A spiritual matter, you know, wẹ na miẹn wẹ. Ọbo ne ọ kpene si ọ vbe kpene rua. Eh? Which kind matter be this one? Agbọn ita, mẹ nọ, uyi. Agbọn ita agbo ẹ. My name na Jasper J Billions. You need to wise up. No make that mistake again. Don't worry, don't worry. I will tell you how I make my money. Fine na. Any ya mi ya gba ta. Baby. Wait, I'm so, as in, no, don't mention, don't mention. Sweetheart. Yes, baby. No, I really am, yeah, but. Son. I don't understand. Son, what's wrong? Don't tell me. Son. Help, excuse me. Uwẹ vbe sunu? Is that a question or proverb? As you can see, as you can see, I'm with my new boyfriend. Sure, baby. Uyi, try best to learn. You're ready. And get to drink. You're ready. You don't have to be drinking and fighting. Even anything, I really am. Eh? Well, ain't nobody with him. You know what I mean? They will see they try rush you. Who you are, boy, you come with your mess. A rhie egbe ikpo ni wẹ sẹ. At least. Ọ ma gha rhie egbe ikpo ni gbe ma sẹ. Uwu do rri ẹre. Yes, now. Baba, dọmọ. Ọ ye ẹdẹ. Dọmọ, sir. Ẹhẹ. Dọmọ, baba. Ee. Egbe wo? Arọ vba. Dọmọ, sir. Dọmọ. Dọmọ, baba. Wa ti late kere. Ah, go slow ya rre odẹ. Vbene a khuẹ gia ye vbe nian. Ah, baba. Dọmọ. Ee. Baba, ẹ na yin? Ẹ, ọ gba. Ọ wa gba. Correct. Ẹ, I na vbe rhie ọna, vbe ọnu vbe ya. Ẹhẹn, a fu ẹgbe, a fu ẹgbe. Dọmọ, sir. U gbọ gbegbe o. Isẹ. Dọmọ. Baba, ya rere balance o. Ya wa rere ye ye. A fẹ ẹgbe ye ye. Dọmọ. Ọ gba. Ẹ, ya. A wẹ rere, a wẹ o. Ya rere rere. Ẹ yẹ vbe ọ yo dẹ. Ao baba. Kare. Dọmọ. Yo. Ya balance nẹ mu mẹ. A fi mẹ rre evba. Dọmọ sa. Merci, baba. Yo. Dọmọ. Dọmọ. Baba, wẹ ya do vba. Rere vbe a wẹ o. Orhiọn mwẹ. A orhiọn wẹ. I nọ ọta yi, dọmwa nọ orhiọn wẹ, dọmwa ne u mobọ tie orhiọn wẹ. De ne ọ sẹ gbe ku vberriọ ni rre? Ẹ? Iya, ọmwa vbe rre ma. Mẹ, Uyi, no this virgin wẹ. Ọta ne ukpo. Ọta ne ukpo. Uwẹ wo okpia ya nọ this virgin ọmwa. A ma rre vbe ẹdẹ arria dẹ. Ẹ? A ma rre vbe ẹdẹ arria, I nọ ọta. Uyi, wa sikẹ mwẹ ya gbe ubiagobọ. Wa sikẹ mwẹ I gha gbe ubiagobọ. A ọ ma lẹga. Ọbo ne ọ rhirhi, ọbo ne ọ rhirhi ru ọbo ne ọ ru ẹbo na. Ọbo ne ọ ru ẹbo na. Ọ na wẹ itohan, ọ si miẹn ẹmwẹ ne Uyi. Agbọn ma rẹn. Agbọn ma bọ yan ma wẹ ọmwa ne ọ gha rrie ọghọ pound ya wẹ. Agbọn mẹ. I ta zighe ẹbo ni. Fafa! Fafa! Fafa in Jesus' name. Amen. Ẹ o ye tu wẹ hiẹn imẹ nena. Wa de o, Uyi mwẹ mwẹ o, Uyi suẹn rrie fua o. Vbene a wu emwi nẹ? Ẹbo ni ma gba nọ. Vbene a ku emwi nẹ, Uyi? Ọ wẹ mẹ ya gha na, vbene a ku emwi nẹ? Ha? La o. Ẹbo iran lonu. Dẹbọ ne iran lonu. Dẹbọ ne iran lonu ne ẹbọ guẹ. Ne ọ guẹ guẹ gbẹ gbẹ wẹ. Ẹ? Mẹ sẹ ẹbo nọ. Vbene na rẹn ghẹ ẹbo, ẹ? Tuan la wowo, ẹ? Mẹ wa ka bọ wẹ mu wẹ, ẹ? La wowo. Wẹ, ẹ i mwẹ zẹ mẹ wẹ, zẹ vba mẹ. Do mẹ ke na rre wẹ. Yabọ mwẹ. Khama mwẹ, I rhie abe ni rhie, I miẹn na, la wowo. I gele wẹ mwẹ wẹ. Ọma. La wowo. Ugbẹn uwẹ ne I hama ẹke na rhie abe, wa fi werriẹ. Ya fi werriẹ. Uyi mi miẹn o, viọ obọ dado. Ya gbẹn ta. Nene. Jakpa. Mari. Ọnọ eke na rrie. Ya rrie owa. Owa. Ikpa. I rrie owa. Wẹ ọkpẹn ne ke gate wẹ sin, wa vbiẹ. Cause na sọn na tie ovbi wa vbiẹ. Egbe wa ọghe mẹ. Ikene wa te wa ye ne egbe wa ọghe mẹ. Han? Ọ de generator a die owa. Uwẹ, ukue. Ọ mu speaker a die owa, uwu kue. Han? Ẹhẹn. Air condition mu ye owa, uwu kue. Emwa na ni egbe wa ọghe mẹ. Odọ ni na ya ghi ga ẹmwẹ ya tẹn. Ẹdẹ egbe dẹ egbe gba vbe ẹdẹ, ọ ya dẹ GT gun. Ẹghi ice cream ọ dẹ rre. Ẹghi ice cream. Ẹ o, baba, mẹ ma understand. Bia khian dobọ vbe kpa erriọ khẹke wẹ vbe ya tama ovbi uwẹ wẹ a kpa owa. Eh? Ẹ tu khẹke ma wẹ tota, ma discuss, ma conclude. Then do a kpa, no problem. Ma vbe wẹ tota conclude. I ma ye kpẹsẹ. I ma ye kpẹti a? Ẹ? Vba ghi kpẹ yo na, vba ghi kpẹ, inu kpẹdẹ ma egbe. Inu kpẹdẹ ma egbe. Urhi okogbo, a ya tota. Gakpa. Jọsọ. Ọmwa na te wa fun mwẹ gere, ha? Eko. Ogiavan gie oghẹ ya hiọrre, iwe mwẹ rhọkpa. Ọ ma, do ta vberriọ. J Billion. Ọmọ ne ogie. Ee, a shi mwẹ. Wẹ, wẹ vbe igho, wẹ vbe igho, wẹ a miẹn, iran ya wẹ subscribe, a ho gba nu. Subscribe. Iran ya wẹ subscribe. Iran ya wẹ subscribe, mo ya wẹ subscribe. Ọkhan ya wẹ subscribe, ne I kan wẹ. Ene ọ kan wẹ. Isẹ gbe ju ẹ. Ọkhan ya wẹ subscribe. Ya wẹ subscribe vbe nẹ, ọkhan ẹ, wọ ẹ. Ovbi mi, ovbi mi ta yi. Eri mi o eti mẹ ria zin wa. Ma ẹ nẹ. Wa nọ ẹban wọrẹ emwa. Yes. What do you want? When you sober, shake me, they look me. Yeah, shake you. Okay. Shake me. When they start man, I'm well, shake me. You. Ogokwa. Igba ghi biẹ kala. Is it me dey craze? When you craze for you, why you na when you boy? Oye. Wa va wọn ebo we dey. Oye. Oye. Ayi sumọ rẹ so. Iwa mẹ hian. When they start man, I'm well, ga. Hey, hey. Ọma na ni respect wa, wa gbe. If you know, you want to stab you. No tell. When you tota. I fit stab you. Come on, relax yourself. Wait. Tota. Express egbo ẹgbe nu, express egbo ẹ. Ebe egbo ẹgbọn awẹ ni a. Kpọwọ na yi. Jasper. Yes. As you dey talk to this mumu, you dey want dey, what you dey feel like? See, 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 see. Na warning I come give you. Hmm? The man ni wo dey gbe mi omi to am. If the next time ima na meet you, and wo nu ya ra agbọn, ima ni wo dey gbe mi omi to am. You know say I get money, I get money to do any shit. Maybe the next time. Gha, gha, wo, je, gha, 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 gha. Ah, unu dẹghe mwa now. Eh? Ah, unu dẹghe mwa. Ọhin wo dey gbe dẹghe. You chop your eye. Yes. If you call my name again. You be guọnu. Guọnu ni. Kokunu. So na that warning. Hmm? I can't give you. If you like, take. If you like, no take. Next time. Be a good boy, yeah? No, no, say na me come. Yeah? That's not one eye. Amen. Uyi. Me, amu tota. Ah, no, no. No. Uji. No, no, no. Ah, oh, I can't. Uji, oh, Jasper. Ah, no. No, via iwu, via iwu, via iwu agbọn, via iwu agbọn. Ogun, ogun, ah, carry your, oh, via iwu agbọn na. Imia. No, no. Uyi, ọ na mu mẹ tota ye otọ. No, no, imia wa agbọn na. Yawa, oh God, Uyi, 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 oh God, na. Oh, Baba, oh no, no, ikpa, ijo wa. Ah, no na. Ọ ka wẹ ne imẹ do ru boy boy lele uẹ, ne I do ru sales girl lele uẹ. Eh? Ne ọ gie eva u na dee, u na do khama wẹ te u rhie ude mẹ, u gha rhie iyobọ mẹ, ne I gha mwẹ igho, ne imẹ kpa ne imẹ ya gbalọ amọghẹ. Ne imẹ kpa ne imẹ ya gbalọ amọghẹ, a wa wua, u ma ghẹ mwẹ sẹ, u kpa ghẹ mwẹ sẹ, u gha do a bu mu ude ni. De ghe gu uwa rre club, I wẹ I gha wẹ, treasurer lele uwa. U wẹ wẹ vbene ma ya ye vbe evba ni, erriọ ma ya, erriọ imẹ ye a. I ye vberriọ, I'm different. I wa lughan. U guan fo nẹ. A guan fo. A khama mwẹ guan fo. Iyobọ, ẹ i ye nuẹn. Deghẹ u wu, a vbe gbe ọmwa ba ẹre, rhunmwuda, ivbi Ẹdo ya kpitan, ọghọ ba gbe ọmwa ba orhiọn wu, ya gba ọghe egbe uẹ nọ. Vbene I ghi vbe tama ruẹ ni, odẹ ne uwa na miẹn igho, ugbẹn wu, a vbe gba ọmwa ba ẹre, enu wẹ ghi talọ ba na. Gba ọghẹ gbe, gba ọghẹ gbe, ọsẹ wa fo nẹ, ọsẹ ọ fo nẹ, I wa tama wẹ, uwu ọsẹ mwẹ, gba ọghẹ gbe, te u khuọnmwi ya, ne u na gba ọghẹ gbe. Ọkpẹ ni mẹ. Ọkpẹ ni mẹ kpe uwẹ yan ọsẹ rre. Ọkpẹ, ẹ vbe kpe uwẹ yan ọsẹ rre, wẹ wa ọsẹ na kpe yan ọsẹ rre. Ọsẹ na wa ma fi uwu ye, wẹ te wa mẹ fi uye agua. Iyobọ gha ye nuẹn, vbene a vbe miẹn uwu ma ghi vbe ru ni, uwẹ wẹ. Do a talọ na ne ekẹn do a, ekẹn ni rhie ughe iran do a ughe na. Ena rhọkpa ẹmwẹ sa do ughu. I ma ghi ya ẹgbẹ ne uwa ya mu ni ikhuo, ke ikhuo ne ọ rre ọwọdọ, ke ne ọ rre ọwọdọ, ne uwa ya mu ne iran ni ikpia vbe, ẹmwẹ iran fi kẹkẹ. I ma kẹkẹ ne iran fi kẹkẹ igbiagia, imoto igbiagia, ne ikhuo ni rre ọwọdọ fi lele ọre khian. I ma gha rrie uye. Iyobọ, ẹ i ye nuẹn. Rhunmwuda, ugbẹn vbe imẹ ghi tama uwẹ vberriọ, wẹ wu khian ru. A i gba ọmwa ba ẹre, a ba gba ọmwa ba vbọ ni ẹre wu na, ya gba ọghe gbuẹ nọ. Do khian mẹ te ru, khian mẹ te ru. U ye gbe ọfumwẹ, a i gba ọmwa ba ẹre. I mẹ te ru, I mẹ te ru, I do egbe ẹki oya ni, ẹki oya ki ọsọn nọ, I do. Mua, eke ne ọ degbe, ọ degbe, ovbi mẹ wu iwinna oya ni, eke ne ọ degbe, ọ degbe, wọn. Ovbi mẹ te ọ vbe ma sẹ ovbi uwẹ, wẹ a ghẹ. Owẹ te ma sẹ ovbi mwẹ. Rhunmwuda uwẹ digiẹn mẹ, mẹ mudia. Ne ọ tota sẹtin a gbe ne ọ mudia. Agua nọ. Uwẹ digiẹn, ke imẹ kevbe imẹ ma mudia, ne ọ rre digiẹn, I ke do kpa egbe do vba ne ọ mudia, ọ lọghọ. Wẹ wẹ la ghi iyeke nẹ. A rre evba ne u rre usẹ ne u ye ni ne u kua rre usẹ. Wọ rẹn, e driver na vbo yi? Mẹ gha rrie owẹ khian, rhunmwuda igbokan bun gbe, ogiẹ bun gbe. Ogiẹ bun gbe vbe igbokan bun gbe, mẹ gha rrie owẹ khian. A bu uwẹ, te ọ khian ma sẹ ọgọ ovbi ogieva nẹ nii. Igbokan ne ọ ye mwẹ, ọ bun gbe. Ọ bun gbe. Ọ bun gbe mẹ. Wọn, imẹ khian rrie uwẹ khian. I khian rrie uwẹ khian. Ukpo na, ọ ke fo, ebillion na wẹ khian khian. Sẹ ye, da vbene ọ ghi ye na. Egbe guẹ mẹ nẹ, egbe guẹ mẹ nẹ. Ne ọ rhirhi khin igho na, te imẹ a miẹn ọẹn. Wa wa miẹn igho na, eke ne ọ degbe wẹ ne ọ degbe. Imẹ a. Ya rrie uwẹ khian. Ye ne uwa wa ta na, mẹ dẹdẹ mu otọ. Ah, ah. Rhunmwuda ọse ruẹ mwẹ moto ọmwa na, ẹ vbe ghiọ. Mẹ ma yayi ghe uwa eva degbe. Unu wa bua. Ọnise, unu wa bua. Unu, dẹnu wẹ ẹvbo. Wẹ ẹvbo. Ladian mwa rre. Iwẹ ne u kpa mwa rre. Brother, unu okhuo. Je ekhue egbe vbe wa mu mẹ, ba mwẹ okhuo, brother, ba mwẹ okhuo. Ha, ba mwẹ okhuo. Iwẹ ne u yọ vbe sunu ne u ladian mwa. Ba mwa rre. Mẹ gu wa unu wa. Ba mwa rre, ima unu ẹ vbe agbọn. Mi na ko wọ ẹ. Wọ ẹ. Ẹsẹ yọ ẹ, wa ziegbe. Ziegbe. I want to discuss with you. Wa vbe ziegbe ne I vbe yọ rre na. Dey very important. I say mama ti ziegbe. I te ọna ivbi iyobọ ne u yi. 'Cause ẹghẹ a nọ suffer gbe. At least, u vbe ye odẹ ma rẹn, and the source of your weight. Vbene ọ ya rrie, you understand? Ne u na ru ọse, ọ wa wẹ vbe gba hin. Ọni I tama. You sound surprised, no? I understand. Mẹ kike mẹ na miẹn igho ma uyi. To begin with, ekẹn ne I ya sẹ, I ma ya. tried my best and I've done all a friend could do for a friend. Ẹ ye ma miẹn. Beside that, Mudia, I don't understand. We are talking about your ex-lover here. Okay. Uyi ẹ gha mwẹ igho nẹ ẹdẹ ne u do sẹ mwẹ rae. Oh, ẹ ghi rre nọ. Ẹ mi ya mi. At least, ọ sẹ ma ya gha khin. We ma like the way ne a suffer na. Auntie. It's not advisable. Auntie. Mẹ a wa na khin na. Urhobo okpia ne ọ khian rhie ruẹ ye owa as a housewife. You are thinking about your ex. Ẹ o, u yọ gie uwẹ gun mẹ a dee right now. Ah, ah. Yes, ọ ye te uwẹ mu emu yi o. No, no, no. Ọ ma sẹ vbene a na miẹn. Then uwẹ gualọ ne imẹ ma ru ne uwẹ that you are with me. Ma rre bed ọkpa, wa wẹ ne ex-boyfriend yẹ. Yeah, I know I love material things, but on the runs, I do ya fall in love with you. So, ẹghẹ wẹ maybe wẹ u yọ gie mwẹ rre or whatsoever. I have no idea or any intentions in ya go back to Uyi. You understand? I'm just saying my own, rhunmwuda I feel nẹ. So don't get me wrong, please. Problem is, I know what to do. I know where. Iran vbe. Erriọ nọ, egbe a hukpia iwe wẹn, you get me breast. Hello. Ee, ọmọ o. Emwi ya die yi. A rhie ẹse. Edian vbe ma. A guan. Ẹmwẹ nọ, ẹmwẹ ọ rre ẹsọ, ẹmwẹ ọ rre abiẹsẹ ẹmwẹ nọ. Abiẹs. Egbe ma rran. Vbọ wẹ yi? Ah. Ẹmwata. Ọmọ ye hospital, ọmọ ma fo. Ah. Ovẹn la, ovẹn la, la, la. Wọ́n yóò pọpá mi ọwọ́ òmẹ nìyẹn. La, wa tẹtẹ moto, wa mu iran dẹdo. Wa mu bu iran die owa, ẹ wu. Ẹ wu, mu bu iran die owa, mẹ ke iran gba ọghẹ. Ẹhẹn, ma, ya sa. Ọmọ, ikhẹ o. Abiẹs. Eghian ni gbagbe. Iran wa vbe miẹn wẹẹ ọmọ na nian, iran obọ iran wo, iran ya si mẹ vbe wa yọ egbe. Ẹ wu, a wa wa ke mẹ ye, ẹ wu. Wọ́n mọ̀ bùnmi àdè, wọ́n kì í yẹn gba ọ̀rẹ́. Ẹ wu, a wa. A wa. Ah! Eo, ediọn ne ọ ya rre gha ru emwi. Ẹdẹ vbe gbe o. Ọ rhirhi a ye. Keke ne a rhirhi a ye vbe ọta agbọn na fẹfẹfẹ, gie iran gha dee. Ekhe ni de vbe odẹ gie iran miẹn okugbe, gie iran miẹn okugbe. Wa miẹn, ọ ma. Irẹn, wa ko yọ, eke gha dọlọ gua yi, ọ yi wa ya kpẹ vbe sẹrriọ nii. Wa gbo khian. Wa ko yọ. Ọmọ. Wa tọ. Dọmọ, a yi ma vbe zin egbe na wẹ ne ọ ka wa ne I ke gu ẹguan. Iyare wa ye. Ikete ma. Wa guan. Dọmọ ra. Wa tọ kpẹ. Isẹ, kpagbe vbe iguẹ. Oyi mwẹ na, ivbi ẹse wa. Ọmọ ọbokhian. Kọ agbala ye. Oyọ, ihọn. I ma gualọ ẹre. Ẹhẹn. Emwi ma ma, I ma gualọ. Ne u lahọ ra, ne u lahọ. Ne u wẹ ne ima. Gu mwẹ guan, emwi ne u rhie emwa ba. Emwi ne ima rre ba wẹ, I ho ne ovbi mwẹ na. Ne ọ gha mwẹ igho, ne ọ khian ukpọmwa, ukpọmwa ne ẹvbo hia kpe ga, ẹ i ho ne ọ gha rhie igho, ẹ i ko. Wa vbe okhian. Ẹfe u gualọ rhie gua mwẹ na. Mẹ ẹkpẹn ne ọ bo, ne ọ wẹ ne ima ya fẹfẹfẹ. Ne ọ gie emwa ma wẹ, ọ ma gie odẹ dama wẹ yi. Sera. Ama, de miẹn ni ka o. Sokpan ọmọ na ne uwẹ kha na. Odaro gban, ọmwa ne ọ ya unu ya mu ẹfe nọ. Adeghẹ na sẹtin ziengbe, iziengbe ọ sẹsẹ bọ, ọ bi kpakpe erhan, ọ wa gu guan na. Sokpan iziengbe ọ sẹsẹ bọ. Ọ gha te iziengbe vbe odaro, ẹfe ọghẹe, ọ muan. Owa ne u gualọ, ọ sẹtin, ọ i bọ. Imọto ne ọ gualọ okotọ, ọ sẹtin dọ. Wa gha ziengbe ra? Uwẹ sẹ ra mwẹ, irẹn emwi ne u tae. Deghẹ ne u khin ne u ho ne ima ziengbe sẹ na. Odaro gban, ọ sẹ ukpọ gban o. Uwẹ na sẹ ukpọ gban. Ẹ o ra mwẹ, ukpọ gban ni, ọ rre egbe. Ẹziza! Ukpọ gban ni rre egbe. Ah, ukpọ gban te wa sẹ ukpọ gban. Ke ma sẹ ukpọ gban. Ah, ọ rre egbe ra mwẹ. Ọghe na wa ye na ma gualọ na rhunmwuda ogie bun gbe. Emwa ghi gie mẹ vbe mọ khian wẹ, la wowo. La, ne ima wa miẹn ọghe baba nọ, ne ima ẹwu sẹ ni ka ghi rhie oja ni, ne ọ miẹn eke na ke ima fua. Ọghe giẹgiẹ na ma wa gualọ. Ah, ukpọ gban ọ rre egbe, ọ rre egbe ra mwẹ. Enikaro da vbe wẹ. Ẹfe giẹgiẹ. I dọlegbe ta, ọmọ na kpa ziengbe ọ ma sẹ. Ọ tọ Amosi. Ima, igho ma nọ ẹn. Igho ne ima vbe nọ, ọghe giẹgiẹ ma nọ ẹn. Ẹmwata ne ọ rra mwẹ, vbene ovbi mwẹ wa ta na nọ, igho ma nọ rre ẹfe. Emwi ne uwẹ ru ne ima, ne ima miẹn na mwẹ, ne ima fe. Ọghe ukpọgban, ọnii rre egbe vbene I ka ta ẹse. Ọghe na ye na, igho ni, sokpan ọghe igho ne ima khian re tọ ma i rriọ ẹkpẹ. Ẹre nọ, emwi ne uwẹ rẹn ghi ma khian rhie rre, ne a khian ya ruẹ, ne uwẹ tama ima. Wẹ gha sẹtin ru emwi ne ọ khẹke ne uwẹ gha ru, ese ne uwa zọ, ne a na miẹn wẹẹ ighẹ giẹgiẹ na ne u gualọ na, ọ do su obọ. Erha mwẹ, ma wẹ de ma ma mu egbe, ma ghẹ a die ẹguae wẹ na. Ma wẹ ọta kpa o. Enikaro wẹ ne I nọ wẹ, wẹ gualọ igho na, ọ wẹ ọ gualọ igho na? Ovbi mwẹ ọ gualọ igho na, eke ne ovbi mwẹ na fe, evba ne imẹ na vbe fe, ohanmwẹ ghi sẹtin gbe mwẹ, I do gha mose, ọ do ghi igho ni dọlọ mwẹ yi. Iu! Irẹn emwi ne ọ du uwa vbe orhiọn, ne ọ rhirhi mu utukhu erhan sẹ ọpia yọ nọ. Vbe I miẹn ẹmwẹ fe gu uwa ye ye, ọ na wa gualọ efe. Ẹ na agbọn ya rhie ọghọ ne ọ khẹke ne uwa nọ. Ẹ gua gua agbọn zẹ nẹ. Ma vbe do a do, a do. Erha mwẹ ne ọ kpẹ ma nọ! Aya! Ẹmwata! Iu! Hey! U ke la odẹ na, odẹ na la, na na wẹrẹgbe, sokpan ya ya viẹn hẹn. A da wu egbe ne uwa ya ru izẹsẹ na, a i sẹ vbe ivọkan, a i lẹ evba ghi eke. Ẹ ya viẹn na nẹ, ne ọ tama wẹ, emwi uwa ya zẹ ẹse na ya fẹfẹfẹ, ẹfe ne u gualọ do su obọ, ọ wa ro ru obọ, ọmwọkuta ru obọ ya, ẹfe ne ọ su obọ. Imọto ne ọ ru fi okotọ ni, ne a ma miẹn vbe agbọn na dẹ nua, ọ su obọ. U mu egbe ne ẹ ya wẹ fi ihẹn na. Emwi ne ọ wa ru wẹ sokpan ne ọ mwẹ amwẹ igho. Idiguẹ! Ramoni, Ejegie! Mẹ! Ẹgẹ tue kua o. Kpagbe ne u tota. Enikaro wẹ iran miẹn. Gbẹvbe ya vbe viẹn na nẹ. Ẹ ghi eke. U gha ghi eke. Emwi ne ọ khuan nọ, ọlọghọmwa nọ. Ọ gbe orhiọn ẹko, ọ gbe orhiọn ẹko dee nọ. Ma mu egbe nẹ, ma mu egbe nẹ na ya wẹ, da ma mu egbe a ghere. Ma fi egbe werriẹ. Ma fi egbe werriẹ, wa wẹ. I gha kun ne ẹbọ mwẹ, I gha kun ne ẹbọ mwẹ. Ẹkuku iran. Ayanmwẹ na yi gẹ wẹ emwi kpokpo vbe otọ. U kevbe akpa, u ya mu okhuẹ rre. Ya ma khe nuẹn, wẹ ya rrie ẹzẹ, ẹzẹ ne ọ rre odugbo. U gha sẹ evba, u da kẹ ni yi, u da sẹ na ra, u da tie. U mimian aro, isẹrẹ ni rran wẹ vbe na, erha uwa rran rẹn. U da kẹ ni yi vberriọ na, u da tie kakabọ, u rra, u mimian aro. Wẹ gha gha mẹ gbe kpọ wẹ ji. U fi egbe werriegbe, u ke rhan aro. A khẹ ni ka mẹ ni, u mu bu mwẹ rre. Emwi ne ọ ghi ke ne a rrọọ ba ẹre, I viọ ba ẹre, iran ya khuọ wẹ. Uwẹ sẹ erha mwẹ, ọghe ne u ta na vbọ, ma i sẹtin miẹn ekugu, ma i vbe sẹtin miẹn okhuẹ ne a khian mu rre. Deghẹ odọ vbe rrọọ, erha mwẹ lahọ, deghẹ odọ vbe rrọọ, ne u tama ima, mẹ miẹn ọnii, mẹ miẹn ọnii, ẹ i te miẹn ekugu. Dẹrriọ! Esagiẹn! Esagiẹn, Esagiẹn! Wẹ na ye evba ruẹ. U ya gualọ ọvbokhan okpia. U fi aro vbe eva rre. Emwi hia ne ọ ghi rre akhara ẹre, u gu kpoli ẹre, u gu khiakhia ẹre, u gu giagia ẹre, u gu viọ ẹre ẹkpisa, u mwẹ gha dee. Lẹvba sẹ evba, u gu kpa, khian mu otete bed. Esagiẹn wẹ ẹtin ladian, sokpan ọ khian tuẹ yọ. Wẹ viọ wẹ mẹ a dee. Ẹdẹ okiekie iran ghi biẹ, iran ma biẹ, ọ ma kan wẹ. Ne ẹfe ne u gualọ mẹ ke na do suọ. Wẹ na tọkpẹ. Ijẹ guẹ nuẹn. Wa tọ. Rhunmwuda wa ka obọ wa bẹghe ighẹ ọmwa ne ọ bẹghe na, ọ vbe bẹghe akhuẹ. Ivbi yeye egbe ya vbe ya mu ẹtin yan ruẹ, baba. Baba, emwi hia ne u khare na, ne igho a ẹtin dẹ rrọọ a, ne ima miẹn na ye igho ya dọe, ne uwẹ miẹn na ruẹ ne ima. Baba, lahọ. Igho emwi hia! Ne igho gha sẹtin ru vbọ, ọ gha ru. Sokpan ne ọ ka ro ni, ra ibiẹka iyaleke, ọ ru obọ o. Ne I kẹ ya fẹfẹfẹ, wa rhie igho rre, ewẹ sẹ obọ obọ, igie ọmwa ne ẹdẹ na gbe si ẹn na yo rre nẹ, ne ọ ke a na miẹn ya fẹfẹfẹ, erha tae. Ẹkpẹn ne ọmọ, ẹkpẹn ne ọ gbe emwi sẹ ọre, ẹkpẹn rhie ebe esagiẹn wọn. Lahọ, ẹwẹ gia ya ruẹ, ke ima na. Ẹkpẹn rhie ebe esagiẹn wọn. Emwi ne ọ gualọ esagiẹn, u gha mu kọfi gbọn na miẹn. I tama wẹ bọ, a ghi eke. Ọ di kpo ba gbe. Ọ mu yi yọ na gbe. Vbene a na miẹn wẹ ọvbokhan gha mwẹ egbe. Enu wẹn ọ gha mu ogbe. Igho si ẹre ne u gbe ẹvbo na. Odẹ ghe vbene wa dee. Na so wi ma. Sister Dede, Sister Dede, kọdiọn kọvbokhan, ehi a mu ẹre dede. Vbene a na miẹn wẹ mu alagbede. A gha tie family meeting, vbene ima na rre evba, ẹmwẹ uhunmwu alagbede vbene imẹ ye, ovbi ọvbokhan keghe. I a ya na tama ruẹ na wẹ, ẹfe na na kpokpo egbe yi na, izegbe ẹre ne I ya kpe. Ẹti, story wẹ tama mẹ, I gualọ story, I gualọ story. Mẹ wa rẹn, ka obọ wa rẹn, rhunmwuda igho na kpa sẹ vbe a. Dọ tama mwẹ, ne I rhie emwi da ẹre. But I took it for granted. I'm sorry for that. U na vbe tama mwẹ wẹẹ, eya ru obọ kẹkan. Now I understand what you're saying. 419, 419. I understood now. Rhunmwuda u na vbe ya zẹ sẹ vberriọ wẹẹ, u mwẹ boyfriend eva o, mẹ ra o, mẹ nẹ. As far as u mwẹ more than one nẹ, ashawo wo khin. Now I understand. Now I'm matured. I'm sorry. Now I'm not ready to follow what you said. You also told me that my best friend, Jasper, ọ mu mẹ ye ẹko wọn. I thought you were joking. I'm sorry. Please accept me back. I really do love you. I'm sorry. Oyi. Oyi. You love me. That's it. I don't love you. Awẹ mọ wan ni, ẹ ghi rrọọ. Sokpan, ibude ne I khian rhie nuẹn, vbe ẹrhu mẹ ne ọ ma. Ziengbe sẹ ẹghẹ ne ọ sa kan. Ẹghẹ ne ọ sa kan, ọ dẹ. Eve khirikhiri, u de mwẹ kan, ọ gba khian. Uyi, ghẹ rhulẹ ye emwa zẹ. Ghẹ rhulẹ yeye. Osa ọghọghẹ. Ọ vbe kpa ni. Ọghe ọbota na. I mwẹ obọ vbọ. I mwẹ obọ vbọ yeye. Ivbi yo nian mwẹ go. Igho na, iyo na rẹn mwẹ, sokpan ima wẹ iran rhie azigho. Ima ọnii ritualist ye. Ima ọnii ritualist. Ọ wẹ awọ ọmwa kẹkẹ ke ọmwa, wa ya mi. Ọnii ne uwẹ ta ni, ọ gbe wẹ, ebo ya kẹkẹ vbe awọ ẹre na viọ rre. Do te ye mẹ wẹ na vbe ru ọnii. Sokpan wa khian ghi ru ẹre na. Wa khian ghi ru ẹre na. Ogie gun gbe vbe nẹ, ogie gun gbe nẹ, ọ khẹke na wẹ, a ma din, a yan agbọn, udin na ya ru emwi hia. Te u ye mwẹ ne u ya rhie azigho, ọ ma ye mwẹ. Sokpan igho ni, ọ khẹke na gha muẹn. Mẹ, emwi ne ọ vbe ye okhuan vbe ẹdagbọn mwẹ, ọsẹ mwẹ miẹn mwẹ mu nẹ ẹre. Tuan. Iyo ne iran vbe ru. Wẹ ma ọnii ritualist ye. Ye, a na miẹn ghe a ya mu ọmwa, a do dia wọ ẹre, a rhie emwi ne egbe ẹre, ma ghi khian, ọ la kpa do mu na odẹ, de na ya tama iran, de na ya tama iran, ẹ life imprisonment nọ ye. A i tu ta eba nian. Wẹ ọsẹ wẹ mu wẹ miẹn wẹ, okhuo ne u khian te rhie, ne u khian te rhie nọ, rhunmwuda ọvbokhan ni te wa ma, ẹ i wẹ rrọọ nọ. Ivbi ne ọ ye na nọ, a gha wẹ ẹ i ma ma ru, rhunmwuda ni da tọ nene ọ ghi moto nọkhua nọkhua khian ni, a ma rẹn vbene iran ya miẹn igho ẹre. Wa wẹ a viọ ọda, ọdọ na, ọdọ ugha, ẹ i ya la miẹn igho ni. Ima vbe gualọ vbene ima ghẹ ya miẹn igho ni ma, oya bun gbe ni nẹ, oya bun gbe. Ne imẹ na tama uwẹ ne ẹdẹrriọ wẹ, emwi ne ọ gie ọba mwẹ tama mwẹ, ọ siẹ ne ima na yerre ya gie vbe uhunmwu. Oya na ya ọ rriọ mwẹ, ọ ya ọ gbe mwẹ uki igho, ọ wu mwẹ igho, ọ wu mwẹ moto, wẹ ma bẹghe ẹre. Vbene ọ ye na vbe Eke kpa wo digbe yu. Eke kpa wo digbe, police ya mu ima vbọ ni, ma i khian ye gha, I kan miẹn igho miẹn. Etọ ma da mwẹ, igho ni ovbẹkẹ na mọ rẹn. Ẹmwẹ igho ya mu, ya mu kua. 50-50 na khin nian. Iri agbọn ya. I khama ruẹ vbe ẹdẹrriọ, a gha gu ẹguọn uhunmwu. Sokpan nia, urhiebo vbe miẹn ọdọ, u na vbe a i sẹ otọ okhuo ni, u ya ye unu vbe street, si a ẹre, si a ẹre, si a ẹre, u ma họn, eh? Te u deghẹ ne u si nia. Ẹ te mwẹ vbene ne ovbi iye nọ bun. Avbe emianmwẹ la egbe nẹ, 50-50 ghi nọ. U de te zẹ ye, u zẹ ye gbe otọ vbe otọ vbe otọ. Ya si wa lọ na fo, ya wa fi ẹta fo. Mẹ si wa ya ti mama. Uwẹ egbe ma ya gba oghẹ ya. Ẹni ya fe mẹ rre baba, I mu egbe. I mu egbe. U mu egbe. Enikaro! Iu! Okpia ne ọ ya lovbiẹ ke. Ọmwa okhuo, a wọn ọnrẹn ne ọ ya khian na. Emwi rrọọ ne uwa ru, ne egbe mẹ na ke na do rran ovbi ẹre nii. Ese ne ọ khẹke ne u zẹ, u gha sẹtin ra? Sẹ ẹse na. Ẹ mẹ rre baba, ọ i mẹ do tobọ uwẹ a dee. Wẹ gha gele sẹtin zẹ ẹse na. Ọ i zẹ. Ọvbokhan sẹ emwi fọkan. Ukpọn na ye, a rhie egbe yọ. I werriegbe nọ wẹ, I wu gha sẹtin zẹ ẹse na. I gha sẹtin ọghe mwẹ. Iu! Ẹmwata, vbene uwa khare na, u mu egbe ne u ya lovbiẹ ke ovbi na, vbe ikpẹdẹ ọkpa ọ ya yan ogie. I ma ta obọ mwẹ, ma de egbe gbe wan ne mẹ. Enikaro ni khama wẹ ne u mu egbe ne uwa ya lovbiẹ ke ovbi ne okhuo na vbe ikpẹdẹ ọkpa ọ ya yan ogie. Iya, vbọ sunu? Vbọ ghe? Iya, wa mu mwẹ gbe otọ. Vbọ sunu? Wa miẹn. Osanobua wẹ nẹ, baba. Vbọ sunu na, ọni sẹ, damiọ, damiọ, ẹgbẹ, ẹgbẹ ni ọ sotọ. Vbọ sunu? Ẹhẹn. Result ladian na, iran rhie scholarship mẹ, baba. A rhie scholarship. Osa wẹ so mwẹ. Baba, Osa wẹ so. A wa rhie scholarship ni. Iran rhie mẹ o, baba. Osanobua wẹ sẹ, Osanobua. Baba. Gboniọn kotọ. Baba. Iran rhie scholarship ni. Baba. Kpaegbe, kpaegbe. Baba. Kpaegbe. Danmwehọ, wẹ, ẹ miẹn kakabọ kpọnmwẹ. Baba. Odẹ vbo, vbene I zẹ igho ni nuẹn ne u ya ye school, u ma ma oyọ. Ah, u miẹn scholarship, a gheghe rhie ne ọmwa. Ẹwẹ na wẹ ne I do kpọnmwẹ. Ọni owo. Kpaegbe. Iwe ne u kpaegbe. Erhunmwu na ni ma fian, baba. Kpaegbe. Erhunmwu na ni ma fian. Ẹ wẹ ọkpa gbe exam ni. E pass. Ọ lugha ne scholarship, a wẹ ne u ya ye school. Wa, e government ọ khian ya sa ne uwẹ na nian, ẹ ghi mẹ. Wẹ mẹ khian kpọnmwẹ wẹ so emwi, u na sẹtin mu aro ye ebe ni. Ekherhe na khin, tọmu, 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 ẹ u khian tọmu khian. Aro a ma ruẹn, iyeke a ma ruẹn. E wa gbẹn ebe ne school na, u gele rhie ẹre vbene ọ khẹke. U vbe do aro ọkpa, a wa, vbe ovbi mẹ a wẹ governor vbe ẹvbo na. Ẹ ovbi ọmwa ẹ ọ wẹ governor khian ni. Ẹ ovbi ọmwa a wẹ nene emwi. Ẹ ghi mẹ vbe a mẹ engineer, ẹ a mẹ governor. Abi kpaegbe mwẹ, u diguẹ mwẹ ya. Wẹ sẹ. Ete kere te rhie ghi do gala wa. Eu! Ẹta. Mẹ wa na khin na, mẹ, ẹ wẹ ka mẹ wa na khin na. Ah! Vbene mẹ wẹ vbe mọ sẹ. Emwi biemọ, emwi biemọ, ma khin na miẹn wẹ. Wa be wẹ emwi dan. Ka miẹn yan kere vbọ, wa gha deba emọ wẹ emwi dan. Eni ya fe ọ ya vbe rrie na. Emọ wan dee, okhian ne iran khian ma de yọ, ba mwẹ igho, ne I miẹn ghere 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 na kpia iwọwọ. Wẹ sunu na nian. Emudia ne a vbe asọn vbe aghua, na lie. Ya khian to na ma mwẹ. Wẹ a i ke miẹn wẹ agbọn ma emọ ne imẹ fi okhian. Mẹ ne wẹ ka. Wẹ i ma lele ẹki mwẹ nẹ. Wa gbọn ma ya. Mẹ. Ọni eki ọrẹrẹ. Ọmọ ni mẹ ya khare mẹ gbe. A i kere wa gbọn ma, I ke ya lele ẹki iran ya. A mẹ a gbọn kere ma ya. Wa wu wa ma sẹ. Ah, asẹn ni, asẹn vbe Sonia. Da gbọn ma, wa, mẹ ya kpẹ ya lele ẹki iran, ikpẹdẹ 21 days, vbene ọkpa ya gie. A before a gbọn kere ma ya. Mẹ. Ẹ o, a wẹ, vbene ọ ta wẹ ọmọ ọkpa vbe nọ nian. A ma biẹ ọmọ eva, de ne ọ ma wẹ, ọkpa ọ eva nọ, de ne ọ ma wọ. Ọmọ ni mẹ wa biẹ ikia ya ni vbe kẹ, ba u ma wa gbọn. Ẹ wẹ ga, mẹ to do de. Ah, no. Ahọnrẹn. Ahọnrẹn. Eni be mọ ni mu emọ ria. La kere wa. Kere wa o. Doghe dogha so. Ọbo, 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 ọbo. Ọbo ejugbo, bo, ọbo ejogo, ọbo evba, ọbo e. Yare. Ọbo, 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 ọbo ejugbo, ọbo, ọbo ejogo, ọbo evba, ọbo e, ọbo. Yare ye. Dọmọ. Kọye. Ọbo khian. Kọye. Dọmọ. Iyayi wẹ ruẹn, wẹ ghẹ sẹ, u khian werriegbe ya zẹ sẹ ọgbọ. Ye kakabọ wa, ọ ke wa lẹ nẹ tobi. Enikaro wẹ sẹ. Kọye. Ọ ma. Ẹ ghi jo. Kakabọ. Ugbẹza nọ bo. Erriọ nọ rinmwẹ. Kọye. Sokpan, esẹ ọgbọn ne u khian zọ na. Emwi biọ, ọkpa vbe emwi biọ, u khian ya zọ. Ọ ma, I deghẹ ẹre. Usun emwi biọ ne ọ khian ya zọ ẹre ni, ne ọ ma ru ẹmwẹ wẹ vbọ. A khian ya zọ ẹre. Erriọ nọ rinmwẹ. Erriọ ugbẹza ọghae, kevbe enikaro. Ọ ma, owẹ ne ọ ma ru ẹmwẹ wẹ ne ọ rrọọ, a khian ya zọ ẹre. Ugbẹza wẹ iye ẹ. Ọ khian mu wẹ, ẹ ya zẹ sẹ. Ye, iye vbe ka bọ wa wẹ mwẹ. Erha imọ ma wẹ ne imẹ. Iran ya wẹ subscribe. A o gba nu. Subscribe. Iran ya wẹ subscribe. Iran ya wẹ subscribe. Mo ya wẹ subscribe. Ọkhọn ya wẹ subscribe, ne kan wẹ o. Ne ọ kan wẹ o. Isẹ gbe ju ẹ. Ọkhọn ya wẹ subscribe. Iye mwẹ, mẹ vbe ọgba lẹ wẹ leto. Iyuẹ, ọ wẹ ne u mu rre, na ya zẹ sẹ na. Ugbẹza ọta nẹ, enikaro ọta nẹ, a i fi ẹwe rriẹ. Ẹ o, avbe a sẹ obọ ye egbe, avbe a sẹ obọ ye egbe o. Wa wu ye o, gha rre, ya na da vbe rre ẹghi yo wa vbe ẹghi rrie o. Wa wu ye o, gha rre, ya na da vbe rre ẹghi yo wa. Ọmọ ọkpakun ne uwa khian. Iye, ma sẹtin to a one or two change. Iwẹ ne u gha khian. Ugbẹza nọ bo. Uwa ma o, wa gu mwẹ, wa gu mwẹ ta, wa gu mwẹ kpa, wa gu mwẹ gbọma mwẹ gbe o. Eke nọ mwẹ rhirhi a je, wa ya fi ọre vbe asọn, wa ya fi ọre vbe asọn. mẹ guan. Ọvbokhan wẹ, rẹn vbe ye ẹki ima 21 days, vbe ẹdẹ ọkpa ya yan ogie. 21 days. Ye wa dọgọ ni ye. Baba, wẹ irẹn vbe tie rinmwian, te emwi ọvbehe te vbe rrọọ wẹ, irẹn do vbiẹ ẹki ima. Isẹ ivbiẹ. Ivbiẹ uwu wa fi. Sokpan ọkpa nọ, ne erha vbe a ya lo vbiẹ ẹki mwẹ. Wa mu emwi mwẹ gie ọmwa ne ọ mwẹ mwẹ, ọ mwẹ mwẹ, ọ ma mwẹ sẹ. Agbọn mwẹ vbe gha. A vbe ya kodẹ kodẹ, a ye, a ye, iye ọsọ. Ẹgu mwẹ wa biẹs, ẹgu mwẹ wa biẹs. Ẹgu mwẹ wa biẹs. Osanobua ma egbe na, baba vbe yi eso mu. Iran wẹ Ibadan ni vbe ya vbe evba ni mu, ebo de. Ọna ghi ye na, ma vbe ladian vbe ya gualọ igho vbe ima, ma ya zẹ ẹse. Igho ne ima ya zẹ ẹse, ọ bun gbe nẹ, igho ghi rrọọ. A vbe khian ladian vbe ya gualọ igho mu. A kọle baba ru, kọ. U gha ya ọmọ wẹ ghi viẹ, rhunmwuda ya ro yi ogbẹtin mwẹ, a ya kodẹ kodẹ wọn, de ne iran mu egbe. Wọn, ẹ ghi viẹ wọn. Ọ vbe ma, ọ vbe ma tọ. Wẹ wẹ, ẹdẹrriọ, I na nọ ruẹn wẹ, ne u la wo, vbe iran rre ke u na kpe, na vbe ke ọbo ke ọbo ne ọ kpe mwẹ, ya gba ọghe guẹ. Ma i gie ẹre ma mwẹ. Vbene I rẹn so ma ta, ọ vbe do, u la wo, obọ da mwẹ, document. Now, eko na kpe ne wẹ na, ivbi iran khian. Ne ivbi ẹguae tota ruẹ vbe emọ vbe imẹ. Now, eva ro kẹ wa. Vbọ ye ẹre? Ẹ i ye ẹse. Ẹ i gele vbe gu ẹse rhunmwuda. Irhunmwuda ye tama ruẹ wẹ, mẹ vbe ẹko ọkpa, I mwẹ ọghe ọbo ni na kpe. Wa wẹ ne I ya tama ruẹ. Ko vbe. Iyẹn rriọ ugbegbe. Ya, danmwehọ. Orhu evbu mwẹ, uwẹ bẹghe rhie vbe obọ ya lele uwu mwẹ ni. Ẹ obọ obọ ẹmwẹ, ẹ obọ ẹmwẹ. Emwi mẹ do vba vbe enikaro ru, ẹ i ni khin. Orhu evbu mwẹ mwẹ egbe, iran mwẹ egbe zọ, iran mwẹ dọbe. A rhie umwẹ ye unu tua sẹ fua. Erhue, orhue, emwi ne ọ ma nọ, a rhie ẹre ne ekhọmwa, ne ekhọmwa gu ọmwa zẹ iyesi, ne ekhọmwa gu ọmwa zẹ emwi ne ọ ma. Evba, emwi ne a vbe la ya iguẹdẹ guan, ẹre wa nọ kẹkan. Landlord, la wẹ bu ẹre na ya. Obọ da vbe wẹ, u ma vbe ma ka. Ine wẹ ka. Do wẹ vbe ghi mẹ ta, ekhu wẹ na gele wan. Wẹ na rẹn wẹ ekhọe wẹ wan. Ẹdẹ a gbe wẹ vbene orhu mwẹ ni mwẹ obọ, wẹ vbe ya le mwẹ. Obọ da mwẹ. Iya, I mwẹ obọ ne ọ kpe mẹ, I mwẹ kiri yo, I mwẹ obọ ni yo. Wa wẹ ne I ya tama ruẹ. Da o, ne I wa fa ne uwa ma mwẹ. Ovbi mwẹ nọ, egbe ma ra ẹre. Iran khuọ mwẹ. Iran khuọ wa khuọ mwẹ, iran khuọ wa khuọ mwẹ. Yẹ. Odọ ne imẹ vbe ne ya lẹ evbare. Emwi ne ọ ta ma vbe wẹ ne a ke miẹn wẹ gberra emu eva ni, ọ ke khian vbe ọ ke gba. Ẹni ya fi ẹmwẹ bu wẹ a yi. Ọkpọ ni ta sẹ rriọ wẹ, a i ke miẹn wẹ ghẹ egberra emu eva ni mẹ rriọ khian. Iya. Emwi ne ọ ta. Wẹ, ọ wẹ ọmọ ọmwa na gbọrria. Wẹ wo ni. Ọ wa i ke miẹn wẹ egberra iran. Mẹ ni rre ọmọ, mẹ ma miẹn wẹ ikpia ọre iwinna ne iran do. Egbe ye te ra iran. Mẹ vbe ya rhie ẹki iran eva nẹ, emwi ọkpa wa ke miẹn egberra iran. Miẹn ka. Ẹre wa wa. Miẹn ka, wẹ ne gu mẹ a dee. Wẹ mẹ ya lovbiẹ ẹki iran. Yo, wa lovbiẹ ẹki iran. Wẹ ka mẹ ya lovbiẹ ẹki iran. De nu, wa unu tama mwẹ na. Emwi ne rre ba imẹ wẹ ba wẹ, ya rhie mwẹ a rre odọ obọ vbe, de emwi rrọọ na vbe ru. Ọ ghi mẹ ni rre ọmọ ya rhie mẹ eva ni, de a ke miẹn egberra iran. No, it's dangerous. Wa rhie. I ma rhie. Ya wo, ya gualọ eke ne uwa na gba ru. Mẹ mwẹ ọkọ ne ọ kpe mẹ. Ru mwẹ ni, ne u bẹghe ilo ni. Ebe ni ka ruẹ na miẹn, ena vbe a ọsẹ ni mẹ. A ya miẹn wẹ emẹfa ni ya lele ẹki iran, wa wu wa ma sẹ. Wu ma sẹ. Bẹghe ni, okiekie, a rẹn emwi ne a ya kọn. Ọ wu wẹ na nian, ọ khẹke ne emwi biẹ emọ ya fẹ ya wan. Ẹghẹ ne uwa na de sẹ owa ọkhọ mu gbo unu, ne uwa na de lẹdẹ ẹre vbe junction. Okpia abọ bo abọ hẹn a wo, wa ma believe. So ọmọ nu ọwọ kere ọmọ kere igho rre wa ma rẹn, a kpekpe yọ rhunmwuda ẹre ọ miẹn igho kere kere gha rrie, iwinna ne ọ winna wa rẹn vbe iwinna ni, ghẹ ma emianmwẹ ne ọ bọnmwẹ vbe ẹghẹ. I better die. You see? Ne a ya miẹn ne ya rhie ke emwi mẹ. Ra wẹ ne ya rhie ke. Ibi ẹmọ na sia mẹ, ibi na sia mẹ wan. So do a, erriọ nọ. Wẹ a bu uwa dee, a bu oyo dee, ẹ rere rrie. Gọọmenti a mu ẹn nẹ wẹ a fi ba. Eni biẹ emọ ni mu emọ rria. La kere vba. Kere vba o. Do ghẹ do gha so. Kere vba o. Do ghẹ gbe ima ẹre. Kere vba o. Do ghẹ fi obọ ẹre. Eni biẹ emọ. Miracle. Miracle. Ma ye, ye mwẹ. Ebo wa. Ye mwẹ. Wẹ sẹ. Wẹ ye sẹ. Kọ, brother. Yo, abi te ọ miẹn ọse ruẹ? I greet you. Hello. Everywhere good. No wahala, carry go. If I dey come, I buy drink for una. No wahala, no wahala. I greet you. No worry. One love. Okay. Carry go. My man dey front o. Okay, no issue. Everywhere good. Where my man? Where man ya? How far now? Everywhere good. I dey hurry go somewhere. I greet you. I dey hurry go somewhere. Wait, delay vbe ni khin na. Chairman, ẹ worry, a gha dee, problem rre evba. Bros, ọ ma mean, ẹ worry, a gha dee. That one na stress. The stress ni khin na, chairman. Right hand drive vbe rua. Wẹ mẹ mẹ. Wẹ ma na ta na wẹ na ta ke. Ọ vbe te right hand drive vbe Nigeria, ọ na ta lẹ vbe rua. Wa da ma ẹ tu wẹ na ta ke. Chairman, wẹ no check. Chairman, mudia nẹ, wẹ mẹ mẹ mọ righo ne uwa mwa miẹn a khian gberra picture. Wẹ ya righo ni ma ni mo ni ma ru ni ma. E commander, wẹ wẹ ni check the boot wẹ. Iya. Commander, show na. A wẹ nu di motor wẹ fi na, ma sa na ya check the boot ya. Mẹ nu ne commander. Wẹ dọna di. Ọna ma wẹ na check the boot. I greet you, ni mi a khian na. Dọmọ, dọmọ, sir. Dọmọ, dọmọ. Sir? Check the boot, check the boot. Huh? Wẹ take it easy, imẹ ma gbọ ma wa. Eh? Mudia, no need for checking of boot na, emwi rhọkpa rre boot. Ma wẹ emwi rhọkpa rre, ọ do gie mudia ghe rre boot. Ẹ fi mẹ vbe mu ayọn ne uwa ban. Ye, wẹ si my brother. Chief, ya check the boot. Emwi rhọkpa rre boot na. Check the boot. Ah, check the boot. Jimmy. Ah, check the boot. Nothing dey there, calm down. Bros, emwi rhọkpa rre boot. Come here. Fẹko, fẹko, fẹko. Oya, oya. No, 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 no. Ya explain, ya. Oya, explain. Explain, go. Explain, explain. Explain. Egbe ma rran nọ, ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ, ọtẹn mwẹ nọ, egbe ma rran. Ọtẹn. Ọtẹn. Egbe ma rran. Ọtẹn. Egbe ma rran. Ọmọ na wu igwe ba. Epa, wa arrest mwẹ na, wa ka mu mwẹ arrest station. Ije mwẹ nọ. Ije mwẹ nọ. Ẹmwẹ bu ni a ta, ẹmwẹ bu ni a ta gbe wọn. Ẹmwẹ bu ni a ta. Ije mwẹ nọ ta. Epa, ọ ma yi mẹ. Ọ yi mẹ. Ije mwẹ na. Yọ pepe mwẹ yọ. Yọ pẹpẹ yọ. Ẹmwẹ mwẹ na, ẹmwẹ mwẹ. Iju ọgbẹn nu kọra. Iju ọgbẹn nu kọra. Advice ọghẹ nọ, emwi sọ wa rre egbe ka egbe pa. Wẹ rre egbe ka egbe. Epa wẹ mẹ na ke. Ibi ye wẹ, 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 wẹ. Come on, ni, ige ritualist wu. Ọwọ iya, come on, wẹ mẹ wọ. Udalo, uri go si wa ni. Epa, you be Christian. Uri go si wa ni bi Canada. Udalo. Oya. Shut up. Ritualist, yahoo. Epa, ẹbọ ye mwẹ lo mẹ, mẹ, mẹ. Ẹbọ lo nuẹ. Ẹbọ lo nuẹ. Epa, Christian wẹ hin na. Ẹbọ ni a gba nọ. Ẹ Christian. Ọmọ nu wẹ gbe ni. Iṣẹ́ bí ọ. Awẹ ma rẹn. Eh? Ọmọ ne uwẹ gbe ni. Vbene a biẹ uwẹ, a biẹ uwẹ. Ọtẹn mwẹ nọ. Ẹ mọ gbẹ. Epa wa la. Ọtẹn nọ. Wa la o. Ẹ a mẹ mẹ. Ẹ mẹ wẹ. Ije mẹ lu ẹbo mẹ, e o. U can sẹtin understand. Nene ebo ni ju ẹru nọ, ma gbọnọ vbe sadi ju ẹru, wẹ ọmọ khian ru ẹnọ. Epa, wa mudia, wa wa arrest mwẹ nẹ na, wa gbe mwẹ. Wa wa arrest mwẹ, wa gbe mwẹ. Okay. You need match, you need match. Hey, Ije, Erhagbọnita, Erhagbọnita, Erhagbọnita o, Erhagbọnita. Wa o, vbọ sunu da wẹ? Dagbọnta. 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 Hello, hello. Dagbọnta. Eh? Vigilante, vbọ sunu? Hey! Iwiwa! Iwiwa! Dagbọnta, Dagbọnta, Dagbọnta. Gbagbe, gbagbe ghe mẹ, ghe mẹ. Ma miẹn ẹsọhẹ, ma miẹn ẹsọhẹ. Baby, baby. Baby, what's wrong? Hello. What's wrong? Brother, kunu sa uwa. Iya. Vbe I miẹn uwa yi? Ẹmwata nọ, I gele miẹn wẹ emwa na. Ẹ do a rhie igho gie erha. Erha? Erha Abies? Te gbogbo ya rhie igho gie nian, I miẹn wẹ emwa na. Abies? Mẹ rhie igho gie erha uwẹ? Ao, emwi na nọ a? Ọ ru rre ba. Wẹ sunu, mẹ ma ji winna ẹre. Brother, la wo wo, ẹ sẹ a ni ya. Wo wi ye, wi. Ọmọ, I ma miẹn ọtẹn wa ye owa wia, wẹ ke do a dee. Wa lẹ si ẹ. Ni miẹn iru vbe mama na. Ah, why na? Ah. What's wrong? What's wrong? What's happening? Okay, ijere, ijere, ijere. Oh, sister. Me wa rhie wan na. Wa rhie igho ni ra. Hey, te. Igho ni winna since 4 months. Imẹ ya ru. Baby, okay, me go rhie emwa every day. Ure nian. Abies. Yo, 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 igho ni do a rhie ne ra. What money is that? Eh? What? Every day. Ita, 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 ita. Ita, iwinna ni wa winna since 4 months ya dee, I ma mwẹ ne I ya ru, I ma mwẹ ne I ya ru. Hey! Abies, what happened? Iyabọ wẹ de ni, iyabọ wẹ na, vbọ sunu? Erha o, erha o. Ah! Ita! Ita na! Ita na. For over 4 months, imoto ya miẹn mwẹ even sef. I wa fian rrie. I waka lost. Kabiyesi, wẹ ghi vbene wẹ mẹ wẹ sẹ. I te vba wẹ vbe ọmwa ni mwẹ nuẹn ya wẹ na ya imẹ. Kabiyesi, wa ru mwẹ vberriọ na. You know I love you so much. I wẹ mwẹ wẹ. I tie oya ivbo na, erha ivbo, iye, ọ tie ẹvbo. Mami, erha, ọ tie wa ye owa wia, wẹ ka do a dee. Oh, yes. Yes, come. Iye ba sẹ wẹ a vberriọ na. I can't leave you like this. Osanobua vbe na ya beg me. I wẹ mwẹ wẹ, truly, I wẹ mwẹ wẹ. I ya bọ wẹ. Vbene ọ i dee na, wa gualọ church yo. Ẹ worry, emwi ya change. Mona ni ẹdẹ, Mona ni ẹdẹ, dey observe. Mona ni ẹdẹ, enter, enter. Whether inside or not. Inna line, inna line. Ọsẹ mwẹ do kie boot. Iye rẹ ya rhie igho ni mama. The boot ni mama winna. Yẹn wa khian, yẹn wa khian. Ọ gẹgẹ. Wẹ wa khian, wa khian. Yẹn wa khian. Do kie e. Ọsẹ mwẹ do kie boot. Aragbọn, aro ọse, ẹgbẹgbẹ ni a ya ni. Agbọn mwẹ, ene ye na yan. Ọ ne ọ gu esu rri evbare, ene miẹn vbọ na. Osanobua, la oyokhuo mwẹ ya bọ mwẹ. Ikpa rẹn ya ru ye mẹ rhie agbọn khian ye. Vbọ na khuẹn, ekene mẹ tota ye, uwẹ tota ya. Ha? Uwẹ ne uwa gbe mwẹ ne u mu eke na, ne uwa na sẹ obọ a? Landlord. Ilẹ kpaegbe, ya landlord. Vbọ si egbe nọ ye emwi na? A lere ne a ye eghan ba mwẹ rẹ. Wẹ te a rhie eghan, ọni ma kan mẹ. Ẹ ma mu egbe. Landlord, wẹ to wan. Wẹ to. La kpavbare, ẹghẹ ya wan talọ. Landlord, a lere ne ọmwa ru ye ọmwa wa. Vbọ khuẹn mwẹ ne uwẹ ta na? Wa miẹn eghan ye ẹdẹ a rhie ban. Mẹ. Wa wu. I ma rẹn, Osanobua ye oghọ mwẹ bọ mwẹ. Ma rẹn yeye. Deghẹ mwẹ a ru mwẹ, deghẹ erriọ khian ye gha rre ku ne a gu mwẹ guan ne iran, ikoko emọ rhia. Koko iran rhia, landlord. Uwẹ ne tu koko uwẹ rhia. Koko iran rhia. Uwẹ tu koko iran rhia. Ẹ la wo. Kpa vbe kene tota yi rre. Ya. Gure wẹ ka. Landlord. Vbọ sunu? Vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin, vbọ khin? Vbọ sunu yi? Ah, ah. Gure wẹ ka. Ah! Tama mwẹ. Iye, de vbe a ke nọ ma. Vbọ khin na? Da wẹ gu mwẹ guan, a wọ guan ban. Vbọ sunu? Gbe wẹ ka. Well. Gure wẹ ka. Eye. Ogie na khian ra vbọ nọ. Nneka. Nneka. Hey! Wa bu mwẹ rre o! Nneka. Nneka, ọna khin. Nneka. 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 Iye mwẹ. Nneka la wo, la, la, la. Ẹvbo! Ẹvbo! Iye mwẹ, ma miẹn ne ọ bu mwẹ rre. Ma miẹn ne ọ bu mwẹ rre, Osanobua. Ovbi iye mwẹ, Osa wẹ sẹ vbe egbe ima. A gele wa miẹn emwi ne Osa ẹre tie uwa agbọn na. Mẹ wa yọ uwẹ wa ni, te ghẹ Osanobua. Mẹ ma sure te uwẹ a gha rre agbọn vbe ẹdẹ vbene condition wẹ gha ye. Osasi, Osanobua khian fian gbe Osas. Vbene ima vbe lu Osas sẹ, ọ ma vbe ghi ima vberriọ, ọ na ye ghi ye obọ ne ima, ọ na mu ẹ arriọghe pastor. Osanobua wẹ sẹ, imẹ wa tama, ẹ te gbe gbigbi a gia, I ghi gia. Mẹ repent nẹ, odẹ Osa imẹ khian gha lele khian. Tẹmwẹ, mẹ ọghọghọ sẹ, mẹ ma te mu emwi ya ye mẹ a ẹtin tota vbe zẹ vbene condition mwẹ gha ye. Vbene I lu Osa sẹ, vbene I wẹ sẹ, I tie ẹbọ ne erha, tie ne iye, tie ne eya. Evba sẹ evba vbe rhie ẹbọ muẹn. I na vbe rhie ẹbọ muẹn. A rhie igho ne baba everyday. But okiekie i sẹ ẹvbo na, te wọ rẹn, ọ i do a rẹn. Ọ do rhie obọ. Ọ do rhie obọ. O, mẹ fi werriẹ nẹ, mẹ a go Osasu fo mwẹ. Kakabọ, oya gha ru mẹ, I mu bu Jesu, and ọ vbe ru ẹmwẹ. Osa wẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, I danmwẹ wẹ baba ẹre gha gbọn. Ọ gha do kpe die fe agbọn vberriọ. Ẹmwẹ na họ baba la. Osanobua, I mean, Osanobua, ẹ i te nọ ta. Ọ vbe rẹn ne ọ si ne ọ na rhie ye vberriọ. Egbe ẹbọ na wẹ baba ma wu. Maybe wẹ vbe a rre agbọn dẹlẹ. So, vbe vbene Osanobua vbe ya wẹ, ẹ i ru ọnii gbe otẹn mwẹ. Osa wẹ sẹ, baba ma wu, ọ ye rre agbọn. Osa wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Ibaba, ibaba te wa si ima fi ne wa yi. A te de igho. Avbe emwi igho, emwi igho. Musa, erha nọ ghi rhie quick notice vbe emwa na. Emwi rre ya ghọghọ, Osasi vbe iran rhie obọ ne ima. Ọ wẹ, Osasi ye vberriọ, ọ wẹ ọ kere rhie obọ ne ima. Ẹyọn ka rhie obọ ne ima ke ẹdẹ rhia dee. Ọ wẹ, sa wẹ sẹ, sa ne u gie Osasi bu ima rre. Wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ, wa wẹ sẹ. Vbene I ka ta, erha I ghi ta, I degbe ghi gia ẹre. Oh, my sister. In fact, mẹ a change life, mẹ ghi gia anybody nọ call me, I degbe ghi gia. Sa wẹ sẹ, ọtẹn mwẹ, sa wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ọmọ, ọmọ na yi ma ni kue ni.